Það er smá kjóraðinu fyrir hann. Oh my god, holy shit. Þetta er sæls. Það eru bygglega steindur. Nei, ha? Oh my god, þurrið disengage, ok. Lalli er komin inn. Fire in the hole! Það er gott, þvílík pilsins. Lekkir og fættur. Jóla! Oh my god! Holy shit, minn glúfur. Tími er bort. Drepa Týra. Týra stoppa. Men nu kunde jag veta, guys, att Týri är att kukka. Sterilvarari, who is it? Týri, það er bunnan. Finnski völlur. Týri, gerði komast undan, Sigursteinn törnar. Þannig er í klandri, hann er í miðinni, ná að drepa tómsvöldland. Í er að stunda swatch motion. Þannig kemur átti double kill, triple kill fyrir hamsturinn. Þeir eru gjörsamlega að klína upp. Ultra kill á hamsturinn hérna, 11 mínúturinn. Þeir completely bambúslað sér og eitthvað. Production, býttur og vekk. Hvað er að gera hérna? Þannig er hann eldrauður í framann. Hvað er liðið mig? Cutie er bara komið hérna í beigluna lengst í fokkin burtu. Og meðan er Arena. Ég veit ekki hvort ég að horfa. Cutie er búinn með bíkabíði sitt. Lappa beitin inn í snákana. Þið Svenni er mann, halló? Náðu einhverjum. Já, spyr tilbaka, Cutie er... Heyrðu, hann er silenced en það er bara ekki nóg. Og býttu, það er nóg! Það er von! Og Nakata með stund inn í double edge. Og Nakata! En Axarinn, hann er galinn! Hann er helst skautum og svona. Queen of off fyrir vandbröð. Hoppin er döð, og Dassolinn. Ok. No escape. Geta B og Eikir. Holy! Fuck you, maður. Guðminn alvottu. Alright. Hinn. Ofið í hjúls, hérna, fucking öndi í framspröfni. Fucking combo, hérna. Please, holy, ég drepa alla. Þannig er hérna bara næstur á listanum. Það verður spónað aftur með Ílú. Það er ekki að bytt. Spilja á, sko. Já, hann er döður. Ákvör döður líka. Þetta er Luna falli ekki bara líka. Og SG-in líka. Það er bara rampage þetta. Ok. Ok. Osso Makro, stel þessu af honum! Hann er döður! Ói, byrð, takk í tónleitur! Er það hægt? Smokey er komin! Já, Smokey er komin! Smokey góða pings! Þetta er ekki gott, ég er aðeins! Nei, ég er aðeins! Þetta getur ekki verið gott! Þetta er búið. Við lost. Býttur og við. Fáum á niður út! Holy Smokey! Hann er svo góður í þessum töluleik. Ég veist ekki. Ég veist að einn Axel er betri. Einhver að lyfjaprófa manninn. Finna höndar því. Ói, hann festist inn í arínaðunum maður. Þetta var eitthvað sköft. Hann spjeraði fyrir utan arenaði. Ástur er allar að væpa á. Það búið að áfjöra mann á. Let's go. Það er alltaf að lemja hann í klessu, ok, ná að drepa hann. Dolling. Já, 40 út á aftur innan því. Ok, þessi Sigursteinn, það er engin stönn á móti honum. Það er alltaf bara að skjúa öll dauða. Þið er ekki að fara að drepa hann, sko. Byrjuðu söpturinn. Hann er komið staðið aftur. Gott dónað því að 3. Og svo ultið. Og IT ultið líka. Wow, ok. Þetta var nú meira sefnum skillsetning af mig hjá TSS, sko. Með hendu upp á haugrandi. Halló? LOL! Rosa með grípa maður. Nei.
susla sig, please. Þetta er tæft, þetta er svo nóg. Hann bjargar hann okkur góði burtu. Já. Þetta er eitthvað. Hvað á þessi gæi? Hann er ekki búinn að fá item sko í 20 mínútur. Ok, Giga Makro, Giga Ravage, Giga allt. Það er refresher Ravage. Lýsi er að deyja, hann verður að deyja, ok. Og það er með mega onni. Öndust. Holy. Yes. Oh my god, so what the? Var hann ekki með ekko? Hann er bara uppur, hann er saman með. Kingu sko, fór hann, nörd. Hann er nörd. Já, það er ekki þess. Hörðu, Týri fokkin hratt höndubandið bara á 0-1 maður. Oh my god. Og Arína, Spjót. Það er samt ekkert. Er follow. Já, Arína. Oh my god, Ursa mín. Holy damage. Það er bæði allir bak. Týri er djúpur sko. Og hann á ekki með, hann dör. Nei, hann er með söguna. Geta hann eitthvað. Oh my god, hann er að sýsta satt. Fleiri sögur. Gaur. Hann er lifandi. Livja prófa sigurstið sko. Holy. Ná tepja. Tjöggin út af rosin. Hvernig er þetta svona Týri? Týri meitir sig. Ekki spýr. Oh my god. Hann er á Það er spjótum sko. Herðu, sérðu, afturinn. Þetta er svo tæp. Ursan er svo lág. Gaur, ert að grínast eða? Góðan daginn, dömur mínir og herrar, verðið velkomin hérna í úrslitakvöld litlu kraftveldeildarinnar. Það er ég, Fjörulali, sem ætla að vera með ykkur í kvöld og með mér er Moisla og minn ástkæri og allra besti Alli Ö. Góðan daginn. Við ætlum að fylgja ykkur í kvöld þegar að TSR er að fara að kljást við óhreiðunakkana í þessu úrslita innvíi litlu deildarinnar. Hvað segir strákar, hvernig líst þessi seríu ykkur? Ég er mjög spenntur. Já, ég held að það sé bara spennandi stöf sem er í gangi. einmitt. Ég held að bæjarliðin sé rosa sterk Já, og það verður svolítið svona draftleikur, finnst mér. Það verður mikið mind games, Einmitt. spá ég allavega. einmitt. Já, þetta er áttalega klárlega, þú veist, á pappír 2 sterkustu liðin. Ég meina, þau droppuðu hvorug leik í fyrir mótið og síðan í playoffs hafa TSR ekki droppað einu leik og óhreiðunakkarnir hafa einungis droppað einni séri og það var á móti TSR. Já. Þannig að þetta eru svona 2 sterk járn að mæta sérna. Já, þannig að hafa þeir spilað einn leik og það fóru 1-1. Já, það voru, þú veist, þeir spilaði einu séri í playoffs, bara upper bracket finals. Já, var best á 3. Já, og þá fóru það sko 2-0 fyrir TSR en óhreiðunakkarnir voru líka með 2 standins. Voru eitthvað í smá vesinni og vantaði 1 korinn og Túra sem spilar offline hefði var að spila carry og held að hann hafi first pickað Abbott báða leikina þannig að spila greinilega ekki carry. Ok, þannig að svona lítið eftir að marka. Já, þeir eru eiginlega ekki búinir að spila við hvern annan sko. Já. Og í lower bracket finals sem móti Snorra Dvergunum þá var bara held ég besti leikir sem ég hef síðan óhreiðunakkarnir að spila í þessari deild sko. Þeir eru alveg bara, þú veist, spiluðu fullkomlega, þessi þróuðu ekki einu sinni sem er ótrúlegt. Og þá voru þeir 5 eða ekki? Jú, nei, þá voru þeir 4 sko, já. Það vantar alltaf 1 standinn. Já, ok. Eru þeir erlendis eða er þetta bara Nei, ég held að það er menn? fæst barn í vikunni, Já. skilst mér sko. Já, ok. Sem er löggild afsökun. Það er valid langt sko. inn í vikuna sko. Já. Barnið er orðið næstu því viku gamalt. Ok, já, þá getur alveg Ég hefði spilað. að spila. Ég hefði spilað. Já, ég veit. Já, geggja. Ég er samt sko, núna eru 5 saman, eða ekki, þeir eru mættir þetta 5. Jó, þeir eru 5, já. Hvernig haldið það þá, þú veist, synergy þeirra verði svona, þú veist, þegar þeir eru á stóra sviðinu að spila actually 5 saman? Ég get alveg trúa að þetta lið spili mjög vel í einmitt svona kringumstæðum. Það er smá pressa og þú veist, þeir eru allir saman. Þetta er sko gamall vinahópur og 2 bræður. Þú veist, þetta eru sko mjög nánir menn. Já. Þannig að ég geti vel trúið þeir espi hvernig hann upp og jákvæðan hátt. Já. Frekar en í hináttina að verða eitthvað stressaðir eitthvað svolítið að vera komnir í finals. Já. En þegar þú talar þetta, finnst mér líka sko, ég fæ sama svona væpi úr TSR. Já. Þetta eru menn sem eru æskuvinni sem eru búin að spila endalaust saman og þeir hafa nú verið í þessari stöðu áður sko. Já. En óhreiðunakkarnir hafa ekki
að mér vitandi allavega spilað, þú veist, á LAN-i, Já. eins og við erum að gera núna, Já. og live, þú veist, í finals. En TSR náttúrulega spiluðu þetta finals í fyrra á móti Kuta. Já. Poachuðu síðan langt besta spilarunum úr Kuta, yfir til sín, offlinið, Biggs. Já. Biggs er minn, sko. Já, Biggs er Biggs er minn. Já. Hver haldið að sé svona standout playerinn þá í báðum liðum? Ég er lítið búinn að fylgjast með. Eitthvað, Sko, en ekki mikið því miður. Það er bara brjálega að gera í vinnunni. það hefur verið í óhriðunökunum, hefur það nú verið Cromwell sem er svona mest flashy. Maður samt getur ekki sagt að hann sé eitthvað, þú veist, hardkarjað því að þú veist, það er líka Túra búin að eiga geggjaða leiki, Kuti búin að eiga geggjaða leiki. Já. Supportarnir, þú veist, Kidlini sem að er vantar núna er búin að eiga mjög flotta leiki og með ógeðslega pirrandi hero pool. Þú veist, þeir eiga að geta drafta vel í kringu þá. Arneus líka bara mjög flottur. Og í sko TSR er náttúrulega bara, þú veist, það er þeir spila svo mikið sem ein heild. Það er eiginlega bara einn leikmaður í því liði, sko, þú veist, sem eru þeir 5. Já, einmitt. Það er ekki hægt að pikka standout, sko. Já, þetta er svona eins og Hydra með 5 haus. Já, það er TSR er pínu svoleiðis, sko. Vá. Ok, ég er spenntur að sjá þessa leiki allavega til að byrja með. Ég því mér verð ekki með ykkur allt kvöldið, en... Nei, við notum þau á meðan við getum. Já, endilega, bara ósmurt, takk fyrir. Já, en hérna, í hvaða sæti þá lentu þið? Hvernig gekk ykkur síðan? Við endum í upper bracket og vorum slegnir niður í lower bracket af óhrifðunökunum, töpuðum mótið þeim 2-1. Síðan, ég veit nú ekki hvað, ætlum við lendið í 7. sæti. Tókum eina sýru þar og töpuðum síðan aftur á mótið Snorradörgunum. Ok. 7. top 6. Já. Sem við lendið í líki fyrra og árað undan því. Já. Við munum ná því næst. Nákvæmlega. En hvernig finnst ykkur persónulega að spila á LAN-i? Þú veist, mér finnst menn spila, ég myndi segja alveg svona 1000 er upp fyrir sig. Já, ég held að við höfum bara einu sinni spila, það var heldur seinast, þá tókum við leik hér, sem fór 2-1 reynda líka. Já. Eima rétt. Það fór 2-1, já, en þú veist, einmitt þá státtu við mjög góða leiki. En draftið hérna er byrjað það er first pick Ursa hjá óhrifðunökunum og first pick Litz. Mér finnst menn pínu kaldir að first picka Ursu. Já. Já, það er svolítið auðvelt svona að díla við Ursu þegar þú færð hann svona snemma, þú veist, Já, þeir geta lagt mikið upp, en þeir eru náttúrulega búin að banna samt eins og svo Viper og Venno er eitthvað sem þeir eru búin að vera að spila og geta að spila vel inn í þessu hetju. Já. En sko nú náttúrulega pollurinn er Litz bara guðinn í þessari deild og örugglega öllum deildum sem hann spilar í. Væri ekki skynsamlegt að banna hann út? Mér finnst sko 2 svona standout hetjur hjá honum er Shadow Demon Litz. Já, einmitt. Litz er mest bannaða hetjana móti TSR. Já. Svona er eiginlega alltaf bannað móti þeim. En þeir greinilega vilja banna, þú veist, banna einhverja Ursu-countera til að geta first pickað Ursu. Sem er mjög köld ákvörðun, sko. Já, það getur verið mjög riski. En maður sér samt að, þú veist, Biggs er eiginlega bara búinn að vera spila einhverjum strengt bolta, sko. Hann er búinn að spila hann með 5 eða 6 tæt leiki. Já, bassan bara, ára og bassin. Já, þetta er eitthvað sem að fílar alveg alls ekki að leina inn í Ursuna. Já, það væri svolítið... Og þeir taka bara Dawn. Þeir hafa spilað 1 mid-Dawn leik held ég líka. Axelin er búinn að spila held ég einu sinni mid-Dawn. Já, smá svona flex á potensial. Smá flex, já. Dawn er nú örugglega með þeim skárri bassa strengþhetjum inn í Ursu, sko. Já, ég er sammála. Líka gott heal. Sko það eina sem að Dawn, svona vandamál með Dawn er að, þú veist, þetta er offlaner sem initiator ekki. Þannig að ef þú pikkar ekki playmaker á mid, eða fjarkan, eða fimmuna, eða supportinu geta ekki spilað saman og gert eitthvað, þá er Dawn alltaf, þú veist, einhvers þar að farma. Já. Og svo náttúrulega ertu með carryin sem er líka einhvers þar að farma. Þá ertu alltaf inn að nota 3 hetjur til þess að taka yfir mappið. Og það er ekki alveg nógu gott, sko. Út af því þá byrjar að tapa líka svo mikið map presence á því að 2 að farma og 3 eru kannski að reyna að berjast á móti einhverjum turnum og eitthvað. Og svo er þetta líka bara, getur verið hit and miss með Dawn, þú veist. Hún er náttúrulega bara með þetta 1 ulti. Ef að með bara bakka þess, ekki overcommitta. Maður sé líka að það eru 3 hetjur sko bannaðar sem Axelin hefur verið að spila mitt hjá TSR sem eru, þú veist, uppfylla þetta ról, þú veist, það er Timber er bannaður sem Axelin hefur verið að taka, Sand King og DK líka. Já.
Þannig að þú veist, það eru svona 3 sem að hetjur sem hann fíla mest sem að geta uppfyllt þetta initiator role eru út, þannig að það er spurning hvað þeir gera. Disruptor. Jakiro. Já. Líklegast þetta support duo en ég persónulega hefur að sjá meira á Jakiro sérstaklega með á The Witchblade build á þristinum. Já, ég meina að DBK var að spila þetta mitt bara í gær, sko. Já, eða mitt. En spyrja mig hvernig leikurinn fór samt af því að hann, sko, alveg upp á bak, en... Já, en þetta early push, sko, er alveg galið. Ég hef þetta getur verið sterkt, sko. Já, það er nefnilega það, sko, og sérstaklega líka á 5-unni, það gefið svo mikið push. Ég bara hef áhyggjur að, þú veist, þeir verði að byrja að dressa örsuna, einhvern veginn. Já, það vantaði mitt, þú veist, það komið núna 2 pick og það er eiginlega hvoru þeir að díla sérstaklega vel við örsu. Hoodwink, þú veist, já. Allt í lagi. Ég held að ef hann fer einmitt í Júls, þá er þetta alveg eitthvað svar á mótunum. Já, þetta er bara svona, þú veist, líka bara svona lala, bara Hoodwink eitthvað, þú veist. Já, hún er alltaf bakkandi en... Sko. Já. Hvaða draft líst ykkur betur á so far? Ég myndi halda TSR, sko. Já, so far. Ok. Ég held að þetta er sennilega Hoodwink fjarki að öllum líkutum með Dawn. Ég held að það lane sé allt í lagi inn í örsu. Já. Það er náttúrulega alltaf þetta... Það er sterkt, sko. Hoodwink er bara baggan allan tíman. Það er einmitt sterkt. Ég held líka bara... Þetta gæti verið svolítið viðkvæmt að því leiti að, þú veist... Svona ef að menn er að gefa kills svo mikið á einu eða hinnu, þú veist... safe lane eða off lane að fýta, þá getur þetta snowballa mikið. Ég held að þetta sé rosalega viðkvæmt lane alveg fram að svona 70 mínútu. Það sem að menn er ennþá að byggja upp levels og er að fá, þú veist, sín power spikes. Og ég held að ef að eitt lið á skilri á þessu safe lane deyr, þá er þetta alveg frekar búið eins, sko. Já. Þú veist, ef Ursa fótt 2 double kill eða Dawn fær double, þetta er alveg... Pínu volatile, sko. Já. Ok, sjá hérna Kvop mitt hjá TSR og þeir taka Axe, alltaf býða. Er það ekki Axaran Classic, Kvopin hans? Jú. Hún fræg. Þetta er eiginlega eina mid-hetjan sem hann spilar, sko. Já, svona proper. Já, svona, þú veist, bara old school genuine mid-lane hetja. Já. Hann er búinn að vera að spila mitt mikið, þú veist, DK Viper, þú veist, Sun King, Pudge, eitthvað svona... Þannig type beat hetjur. Já. Ok, Kvop er líka alveg ákveðin playmaker, sérstaklega með Dawn, þú veist, þegar hún tekur fast þetta svo healar. Já, þú getur alveg góða svolítið crazy á Kvop og þú veist, vita að Dawn sé standandi við bakið á þér, sko. Þú getur alveg gert það. Svo er hann ennþá alveg öflug sem carry, sko. Ég var bara að tapa á þann í morgun, bara Kvop carry-leik, sko. Hann var alveg... Gott að byrja daginn. Smurf, en, Gott að byrja daginn svoleiðis. Já, glæslegt. Ég fór alveg glaður í daginn. Já, ég horfi oft á King Chris sem Smurf hvort sem er, sko. Já. En það er líka þessi Axe, þú veist, það er líka ákveðið, þú veist, næs fyrir þess að Dawn, þú veist, nú getur hún bara að spila counter initiate, þú veist, þarf ekkert endilega að fá eitthvað hard initiate fyrir liðið sitt, þegar hún getur bara bjargað úr kollinu. Já, einmitt. Banna Puckin. Puck og ES, já. Núna á Cromwell ekkert svaðalega mikið að hetjum eftir sem hann hefur búinn að vera að pikka í mótinu hingað til, þannig að kannski Batrider hefur hann verið að spila og Lesrak. Já. Eru svona 2 sem hann hefur spilað mest. Lína kannski, en ég held að hún sé ekkert á frábærum staði lífinu greið. Hvað, þeir bönnuðu Shaker og Puck? Já. Þeir eru kannski að, já, prioritæsa þá frekar, sérstaklega líka að þetta er svona klömp, þannig að skiljanlega er Shaker banni alveg gott, sko. Ég er samt sko að fíla þetta Disruptor á móti Dawn. Já, einmitt. Þetta með eiginlega forsa hana til að þurfa að nota BKB bara strax og hún sé ekki bara að senda í burtu. Já, aðrir sko samt svona high level gæjar stundum beila á BKB og rauðsa sjardin. Getur náttúrulega búið. Þá notaði bara hamarinn á réttið tímasetningu og verið inn í fætnum, en þá, þú veist, þetta er samt eitthvað sem að menn verða að æfa, sko. Já. Þú þarfst alveg að spila eins Dawn til þess að vita nákvæmlega þetta timing. Einmitt. Ég er nefnilega svo hrættur með sérstaklega þetta early game með þessum 2 supportum. Þetta eru alveg, þú veist, og Kvop og náttúrulega Dawn. Já. Í rauninni geta þér allir mætt 5 saman,
bara á no time. Já, ef að supportarnir verða að gera eitthvað plays með þessari kvop, þú veist, og Don klára últíðinu í baka til, þá ekki, þú veist, það engin hetja sem að lifi svoleiðis ganga af, sko. Nei, ég held líka, sko, að Disruptor líka svona hetja sem að, þú veist, hún betri þegar þú ert að vinna leik, fattiði mig. Þegar þú ert svona aðeins að bolta í gang og, þú veist, ert að grípa hetjur og svona. Hann ekki jafn góður þegar hann smá behind og þá þarf eitthvað counter decision og eiginlega nákvæmlega sama með Axe, sko. Já. Hann líka svolítið setja. En taka OD. Óhröðun okkunum. Já. Ok. Já. OD. OD inn í kvop. Ok, ég svona, ég skil alveg einhverja pælingu á baku þetta, þú veist, þetta þú ert með safe. Þú ert, þessi Axe rosa sterkur, hann líka að gera mjög mikið pure damage. Já. Þannig ég held að þetta OD pick sé svolítið svona að undirbúa eitthvað carry pick, eitthvað sérstakt carry pick sem að þeir kannski eru með í huga. Já, eitthvað sem sjá fyrir sér. Já, þú veist, líka bara OD gefur alveg lúmst mikið, þú veist, hann gefur mikið damage, þú veist, hann með þetta safe, hann líka rosalega tanki þegar hann fær þetta Axe og hann snjóboltar alveg vel, sko. Það eina sem kannski vantar kannski... Nei, þeir eru með Tower Push með Jakiro. Já. Þannig kemur Lifestealer. Lifestealer á móti Ursa. Lifestealer sinni Ursa, já. Það mér finnst það... Það verður einhver carry play, mér finnst það mjög jaft, þannig sé matchup, sko. Já. Kannski aðeins Lifestealer favorite ef hann fer í einhvern Axe eða eitthvað. Já, ég held að hann gerir það alltaf. Já, það sem hann getur, en ég veit ekki hvort hann fær held ég status resistance líka á því, eða ekki á Axe'in, ef hann ultar. Þá þetta bara í 0,5 sekundur eitthvað. En þú ert gáfaði gæðin hérna, sko. Ég held... Þú átt að vita þetta. Já, stjöðlinn, herri, takk fyrir mig, ég fari. Ég held það, sko. Ég held að þetta sé líka eitthvað í honum í 5 sekundur eða þegar hann status resistance þá að minna, sko. En kannski þetta meira Ursa favorite, en það þetta spá fyrir því svona... Já, ég held þetta sé nokkuð 50-50, þú veist, carry matchup. Mér finnst, sko, já, mér finnst samt einhvern veginn svona... Þeir eru samt ekkert eitthvað með sjúklega gott kontról á móti Ursu. Nei, þetta mjög ósvarað Ursa pick fyrir að vera bara absolute first pick. Já. Já. En sömuleiðis, þú veist, finnst mér þeir ekki vera með rosalega gott kontról á móti, sko, Lifestealer heldur. Það kannski þessi Axe sem eina svona virkilega lockdown, sko, heavy hetja á móti Lifestealer. Það mitt. Hann búinn að vera líka mjög flottur á þessum Axe. Þetta búið að vera mikið, þú veist, first face bannað á móti óhröðun okkunum. Já. Ég held líka að hann veitir svo mikið svona, þú veist, þú getur alltaf farið í junglið. Já. Getur alltaf farið í junglið, þú veist, chillað, farma þar. Ef að leikurinn gengur ógeðslega vel, þá, þú veist, geturðu bara að fara að stakka með supportinum. Já. Hvor liðið myndirðu telja að vera meira late game dependent? Sko, ef ég ætti að ranka þetta, þú veist, ég held að Disruptor late game sé mjög gott. Sömuleiðis samt pollurinn á late game, það sem getur bara solo killa fólk. Já. Ég held að Axe skeilar aðeins betur heldur en Dawn. Já, ég gerði það. Og þannig hann bara með aðeins meira damage. Og ég hef áhyggjur á þessum OD. Ég held að þetta sé alveg sterkt pick. Líka einhvern veginn finnst mér þetta að vera fínt svar á móti kvop. Gerir svo ógeðslega mikið af pure damage. Já. Hvernig fílar hann svo OD að spila inn í Blade Mail? Hún alveg saman með það, eða? Já, kannski trikki þegar þú notar þetta forstafinn til þess að fá þessi auka attacks. Já. En ég held, sko, þú getur náttúrulega stjórnað því núna. Það líka ef þú right-klikkar hann, fattiði mig. Arni hefði spaced ykkur aðeins, tekur stöðun á TSL-liðinu og fellur fyrir vikið. First blood á Axaran. Já, það enda fjúts að fá það á kvopin. Úff. En hvað keypti hann? Hann fór ekki í bottul. Nei, hann var ekki í bottul, hann búinn að kaupa út. Takk fyrir mig. Hörðu, já, bara takk fyrir panelið í draftinu. Gaman að fá þig. Við munum sakna þín.
The battle begins. Ok, þeir fara ekkert meira eftir að þetta first blood fellur. Það er bara Nei. Burons og mann. Skipta þessu bróðurlega á milli sín. Ok, sjáum hérna Resident Standing Chaco Manjaro. Hann átti rosa leik á sem Kiro á móti Snorri Dvergunum í Lower Bracket Finals. Já. Hann er að koma eldheitur inn í þessa seríu að því að sko leikirnir á móti Snorri Dvergunum voru fyrstu 2 leikirnir í mánuðinum hjá honum. Já. Þannig að hann var að svona blása á sér ryki þá eitthvað svona. Hann er ekki búinn að brenna þessu út. Nei, hann er að þetta verið alveg eldheitur núna. Gott að fá að kalla það inn sem standinn bara hérna á Elimination Lower Bracket Finals og síðan bara í Finals. Herri, Axarinn keypti bara nöll fyrir first blood pinningin. Já. Brúin í Hamburg á honum. Alltaf eins og þetta Odin að vera duglegur í lagsettunum. Já, svona fyrstu 2 veifunum, það er hann náði betur. Hann líka getur alltaf skemmt fyrir koppunum með astralinu. Já. Kollurinn er lár. Já, hann þarf að spila þetta lane með Battlehungar á sér. Örugglega mest allt laneið, sko. Óþolandi spila mótið sem eitthvað svona lit support. Já, bara hver sem er. Já. Þetta er til að fá að kúa eitt last hit bara til að losna við þetta af sér, sko. Engin Chris, hann tímið því ekki. Svona er þessi carry spilarar. Óþolandi þetta lið, sko. Já. Þarna sér maður. Það passa. Hörðu, Reason. Hotkey vesen. Hvað er hann að setja upp control grúpur á litsinum? Já. Bara beint í helm. Þetta er einhvern veginn alltaf þegar maður svissar yfir, það er sum settings sem að fylgja accountinu í Dota og sum sem að fylgja tölvunum. Maður er með tekið eftir, maður er að spila hérna Arena, það er maður alltaf að reka að sjá eitthvað einn og einn hotkey sem datt út. Bara öll settings í rugli. Já, þú veist, samt eitthvað skrítið að detti þá ekki bara allt út eða fylgi allt yfir. Já, þeir mættu nú endilega að fara að bæta því inn, sko. Já, þeir bæta því við bara næsta patchi 2040. Þetta ætti nú að vera í gang. Og þeir náttúrulega bara mjútað á alla, veit ekkert hvað þeir að segja. Go, please you server muted. Já, spurning hvað komskorið er hjá þeim. Það þarf alltaf að vera einn toxic í leiknum. Hvað eru fleiri serverum? Já, hvað ætlaði bara að prófa að unpása þá? Cromwell resumed the game, ok, flott. Já. Pollur með Battlehungar, nema Battle Combo. Nei, heyrðu, hann náði. Hann er að leika sér að eldunum hérna. Örðuleikar. Herru, Cromwell fellur hérna. Hann blinkar undir turnin og skrýmar hann. Hann var ekki að respekta Axarn hann, hann steppaði aðeins upp til að reyna að gráta út einhver smá lasthits á móti koppinum.
Þannig að við kannski fáum last hits niður aftur, hvernig væri það? Já, hvernig væri það? Bang. Þannig að Örsan að standa sig. Já. Bara ágætlega. Lanes að fara bara þokkalega jafnt fyrir utan hérna að Axtarinn að baða mann og annan á mittinu með 2 kill. Ennþá jafnir í lastitnum sann. Axtarinn er alltaf stór vanur að baka mann á lani sko. Sammála. Hann er klárlega ekki alveg að respekta samt damage frá Kvop. Já, Kvop getur búlið hann helviti hart út sko. Hann er líka, hann er að maxa mitt, hann er með 3 point í daggernum. Já. Það getur verið mjög gott, en getur líka verið svona pínu win lane, lose game dæmi. Já. En kannski er það sem þeir þurfa, það er að reyna að ná bara... Já, passa snjóboltingin rúli ekki á stað, þeir náttúrulega eru með svoleiðist lið hjá rauðunökkunum. Þeir gætu snowballað svolítið hratt ef það fer eitthvað á böndunum. Við fyrir vagnin borða 3. First pick Örsan er eiga fínt lane hérna sko. Það var bara geggja first pick. Já, ég meina þeir hafa bara lesið í hetjurna sem þeir spila og séð það að þeir ættu ekkert sérstaklega gott lag þessu. Já. Helviti getur orðið, þetta er svolítið strempil einn fyrir hann Litz. Krónís með eitthvað dotta með sull á sér. Komið level 6 og Kvop. Spurning hvort hann geti meikað eitthvað play hérna. Og er hann dauður? Já, hann er dauður. Hann er ásvart á astralinn. Bittu. Ég held að dauði samt ekki til. Eitt ekki viðbót. Axarinn er svona killing spree. Og Þeir getur náðu Örsunni hérna. Já, þeir eru samt ekki bara góða. Já, hann sleppur. En þetta er ekki að líta vel út fyrir greið ODI-in sko. Nei, þetta er að byrja mjög vel fyrir TSR hérna. Já, 2 levelum yfir líka. Já, og fær rúnið hérna. Arnus er að reyna getur... að koma til aðstofar. Hann er samt bara level 3 sko. Já, og blinka bara. Blinka bara út, já. Það er enda... Vísi með sóning. Túra, hún getur nú verið í vestinni. Hann er dauður hérna á axinum. Young Potter hefni sín. Ætli þið ná jakkanum líka? Já, ég held að lifestylinn... Nei, hann á kannski ekki mana fyrir kúin og Litz. Þessi ODI þarf að fara að komast til level 6. Þeir hefur líklegast ná koppin ef hann væri komin í 6 þarna sko. Já. Það er samt alveg bara slatt af XP í það meira að segja. Hann bakkar í junglinn. Já, þetta er svo röff að vera eitthvað að fucking lemja neutral camp á level 5 ODI á 7 mínútum sko. Það er bara... Það er ekki í lagi. Svo bara spurning hvenær koppin byrjar að mæta með gleði bremsuna í önnu lane. Já. Hann fær sennilega rúnið hérna 8 myndum. Hann ætla með Örsan svolítið lág, Bix líka lág. Sleppur. Arni þessi samt hérna núna 1 á móti 2 hetjum. Ok, það slepp allir með skrekkinn einhvern veginn. Ég held að þetta Axarinn taki núna á 8 mínútur rúnu, þá þurfum við að áhrifa nækvæmt með puttun og púlsinum varðandi eitthvað rotation frá honum sko. Það væri svona óskandi, hann fær ekkert að fá eitthvað double kill á okkur sætinum ofan á það. Hörðu, Örsan og þetta er double kill fyrir Bix. Þetta er ekki að líta vel út fyrir... Nei, 8-1 eftir 8 mínútur. Krakkana. Já. Þetta er nú ekki eins og þeir sáu þetta fyrir sig fara held ég. Og það er komin í 6. Og að reka Cromwell af hann getur ekki verið að nýta þetta. Hann getur últið þetta neutral campið hann vill. Já. Hann er komin í 6 og Axarinn er level 8 sko. Hörðu, Potter. Potter. Potterinn er bráðinn.
Axlarinn er mættur með heistrún. Hann er með ulti. Hann hittir ekki Axinn. Þetta er 1 kill. Já. Hún er langað að fá, hann á ekkert Hann ætla bara að fara. Hann er með bottur. Já. Hann hefði hvort hefur verið að glimpsa tilbaka ef hann hefði haldið eitthvað fram hana. Þetta er samt ógeðslega mikið harass á Axinn og hún finnst þetta ekkert skemmtilegt, sko. Nei. Ógeðslega gaman í honum að drepa Litz og eitthvað, síðan mæti bara level 8 3-0 kvopp á linnið hans. Flott. Strax komið 2K gold lead. Já, Djöfullur tæpir alltaf á þetta bot. Þannig þið gett, nei. Já, hann getur náttúrulega fallið þetta. Hirðu. Geggjað Ice-Path maður. Cromwell fær hérna í fyrsta skipti í leiknum eitthvað fyrir sinn snúð. Fær að berja Litz í hausinn. Ég held að þetta nú verið fínt fyrir orðiðan okkar. Já, hann komið 3 kill. Þetta er desperately þurftu. Disruptorinn gæti fallið. Já, hann ætti nú að vera góðu greið, er það ekki? Jú. Ég veit það ekki, BC er náttúrulega eins og óður hundur á eftir honum hérna, sko. Og hamarinn, rétt slepp. Já, BC næður honum, ok. Sé hútving, sko. Já, hann er búinn að vera mjög flottur á þessari hetju sem móti. Hvað ætlaði bara að elda Biggs í fountain eða? Hitta kollin á hann. Það er nú að choppa! Nei, hann er ekki choppinu. Næja. Ok. Vilja þeir fæta þetta? Þetta gæti verið gott. Ef þeir ná að drepa Axel en það Það er því stórt. Hann fellur. Hann brennur niður af Jakiro spelum. Hvernig hefur það glimpsað hérna? Það er hérna í Bleezy. Hann er mættur samt á Dawn. Hann er náttúrulega komið level 6. Og það er að passa þessu. Núna getur Dawn en jafnvel... Nei, hann er ultiðið búið Örsunni. Fallinn. Fennilega fallinn hérna. Cromwell maður. Hann bjargar vinni sínum. Hann getur verið að fá. Bara lemja hann. Er ekki chop í bóðið eða? Já, svona, varstu hann? Vá, Kutja triple kill. Hvernig náðu þeir að törna þessu svona? Ég held að þessu Örsa væri steindauð fyrir svona 30 sekund. Sterkur björn og fær, sko. Já, Björn og létt sleppa við. Þetta er alveg gigachat behavior að first picka Örsu og vera síðan bara 100 HP triple kill. Svo spurningu, Örsa fer líklegast að detta í Battlefury. Já. Það gæti komið honum mjög hratt inn í þetta aftur. Einmitt. Líka Cromwell er búinn að ná að pikka upp, sko, þú veist, fullt af killum og assistum án þess að deyja. Hann er aldrei dáið, sko. Hann er samt 1000 gulli undir offlaneinu sínum sem er efstur í augnablikinu. Já, það er bara stemming maður. Hann er búinn að fá fullt af XP, ég held að nú hefði vantað það aðalega. Örsan hún er reyndar alveg ennþá smá off. Já. Það er samt bara, þú veist, 200 gulli, 150 gulli og eftir live-tilhörnum. Og öll pressan er búinn að vera upp á síkastíð á leinunni hjá Örsunni og live-tilhör er búinn að vera bara muted og hlusta á Spotify að farma botið við. Live playlistan hans annars. Já. Kvoppa verður að koma með blade mill. Byrjun sem að Kvoppin fekk er galið, hann sé ekki herra networth. Já, það er eiginlega bara ótrúlegt. Já, en þetta er að þú veist, hann maxaði daggarinn. Þú hægir rosalega mikið á farming early með að gera það. En það borgaði sér klálega að hann slökkti alveg í þessum OD. Ok, þeir eru að smóka hérna TSR á supportunum. Vilja spila eitthvað mitt hérna með Kvoppinum og Dawnbreakerinn er þá með puttan og púlsundum varðandi mætingu ef þess þarf. Það er búið að pinga Örsun á bot. Já.
Herru, þeir fara inn. Dawn ulti. Þessi Axe Það þarf fellur. ekki einu sinni Dawn ultið maður. Hann deyr bara. Herru, Arnius. Fellur. Nei, Núna mætir Dawnin maður, finnur báða supportana og axlar inn. Ekki dobla. Jú, hann er að öskra á báða. Vá. Djúvel var þetta vel executað hjá þeim maður. Dire's middle tower is under attack. Þetta setur mikla pressu á Örsuna og Ódíinn líka. Já, einmitt. Það þarf einhver að halda á þessum leik fyrir þá. Radiant's courier has been killed. Það var líka mjög gott fyrir þá að ná þessum Axe. Hann var orðinn helviti stór, sko. Þetta hægir vel á honum. Man sér þetta núna allir kórarnir hjá TSR komnir skipa hérna efstu 3 sæti inn í netúrlistanum. Axe. Já, með Ylvisrún, spurning hvort hann geti meikað eitthvað play með því. Það bara... Örsandi er nú að fá... Hann er samt alveg mínútu frá. Já, ég veit Axe vantar eitthvað svona hetju til að spila með sér, sko. Það er ekkert rosalega mikið follow-up á kollið hjá honum eins og staðan er núna, sérstaklega ekki með makro og cooldown og eitthvað annað. Þeir vilja senda Gerir Örsan ekkert fyrir hann að fæ blinki líka. Já, ég meina þess að hann þarf vel að geta blinkað inn með Axinum ef þeir ætla að reyna að bursta eitthvað niður. Já. Og það er nú smá í það, hann er ennþá að vinna í Battlefield-inu sínu. Witchblade er á leiðinni. Já. Það er nú ágætis damage boost á hann. Eða ekki. Eitthvað að gleyma sér. Jú, nei, hann var að bíða eftir einu yfir. Dawn er að vera að koma með Axe líka strax. Já, einmitt, hann bara fer ekkert í blade meðlega neitt, við bara beint í hennan Axe. Er það ekki líka bildið, bara að rössa Axe? Jú. Það er svona það sem að flestir gera allavega. 1000 gull í Axin hjá honum, 800 gull. Með þetta farm, hann ætla klálega að fara að snemma svo. Hann þarf að líka vera duglegur að glimpsa hann tilbaka núna. Allavega áður en að hann er komið með eitthvað spell-immunity á Dawn. Hvort hann sem hann fer í BKB eða Shard. Það er bara fínt að fer í BKB sem leik á móti OD, Disruptor, Jakiro og eitthvað. Það vil ég fara í BKB hvort sem er. Ok, komið Radiance og Lifestealerinn og Battlefield og Örsuna bara sama tíma. Þannig að þeir eru búin að klára farmingæti með sín. Þeir finna stakkana en að þetta er ekki það sem þeir vildu. Nei, maður samt ofmetur oft hvað það er slæmt að missa eitthvað double engine stack, sko. Þú veist, ef maður getur ekki committað í að fæta það, er það nú oftast bara allt í lagi, sko. Já. Þannig að þeir ákvæða nú bara að leyfa þeim að fá hann að stack. Það sem þeir eru ekki nefnir stuðu til að contesta hann, sko. Sem er nú skömminni skárinn að fara að hlaupa þetta inn og deyja líka í þokkabót. Það áttu búin að gefa miklu meira en einhvern eitt stakk. Já. En þá bara 2k gold lead, samt. Já. Þannig þeir eru ekki að hrynja í stuðu. Þeir eru alveg að halda sér inni á hreðnökkunum. Blink fer að detta á Axin, það geti verið playmaker þeirra. Það fer hann væntanlega í Blink á Örsu og Ódi líka. Það eru 3 korar sem að vilja kaupa Blink. Og þegar það er komið, sko, já, þá geta þeir alveg farið, þú veist, þá þarf að menna að passa sig að standa þetta á réttum stað á mappinu og svona hjá TSR. Þetta er í Sansin Yasa á vesturinn. Já, það er gott á móti Axe. Og hérna Ódi svo sem líka, já, alltaf stytti kollið aðeins. Já. Það er einmitt voða lítið sem að drepur hérna Lifestealer annar en Axe-koll inn í ykkur að spella, sko. Já, sérstaklega þegar hann kom að Axin þá... Já, akkurat. Það held ég að vera hann ansi sleipur. Ódi er alveg farin að lemja svolítið fast. Já, hann getur alveg farið að gera svolítið skada. 500 í blink hjá honum, þú veist. Hann er nú búinn að koma sér þokkalega inn í leikinn. Ódi er nú ekkert frábær hitja. Það er mæting hérna. Axlarinn er alltaf bara á réttum staði með þessi screen, sko.
Ax er fallin líka. Herðu, þetta var ekki málið. Og Arnius líka, Axel hann blinkar inn á eftir honum. Það er alltaf hann takk í... Hvert er Axel hann að fara núna? Hann er með rún, double damage rún. Ætla er að... Jæja, eitt blinki viðbót. Hann þorir ekki. Mar. Ok, 3 hetjur falla hérna. Nú er þetta orðið erfitt, þetta var alveg ekki... Nú er... Þarna kom 4K upp strax í Já, þetta var ekki það sem mátti gerast. Nú er Axlarinn aðeins farin að hlaupa í burtu með hennar leik fyrir TSR. Dire's structures are fortified. Það er líka að vera komin svona á undan og kopp og það er, þú veist, það er engin hetja sem að dílar við þig nema þetta Axe-kóla. Þessi Axe þarf einhvern veginn að kolla bara alla og Cromwell er fallin hérna á toppinu líka. Létt molnun í gangi hjá óruðunokkunum. Ok. En við ætlum ekki að counta það út. Nei, alls ekki. Hefur, veist til með stæla. Já, hann þarf ekkert að vera hræddur inn í þessum hugli, sko. Poturinn alltaf bara að fá sér bjór. Var slagur? Já, Geiri sér eitt kaldan á litsinu. Það er eitthvað ógeðslega gaman hjá hann. Þetta er eitthvað fyrst sem hann fær að spila lit í svona 3 ári official. Það er rétt. Ágætis limit testing að hleypa honum í gegn. Nei. Nei, hann geti lifað þetta af. Já, gott glimmer frá Æspa, þið rétt missaði. Sá er tæpur. Var þetta Illusion rúnið? Hell yeah, free dispel. Takk Ben. Þetta var ekki eins og tæft maður. Axe beitaði á alla. Free space fyrir OD að farma jungle camps. Let's go. Allt space er gott space, sko. Ég held ég hef aldrei séð OD lemja svona mikið að neutral creeps á 20 mínútum, sko. Elsku kallinn. Sko það er... Ég hef margoft séð OD í svipaðri stöðu enda samt á því að hardcarrya leikinn seinna. Já. Maður á aldrei að krossa hann út, en það er orðið helvíti strempið upp á þessu. Var ekki ennþá, er það Axan að segja að tala þetta sem að fær 2 astral? Nei, það Axin hans er hérna skjöldurinn. Það var gamli, voru 2 astral. Það er spurning hvort þeir vilja halda með draftið síðan í gametöku, hvort þeir pikki ekki bara hetjun hans Cromwell fyrr. Já. Áður hann að vera bannaður út. Já, hann var settur svolítið út í hot með þetta OD pikkaldi og banna bara, þú veist, 6 hetjur sem hann spilar og búið að pikka kvopp. Ég meina, maður sá það eins og móti Snorra dvergunum, hann pikkaði Pango inn í kvopp sem er mjög erfitt matchup fyrir Pango síðan hann bara... Rúlar á hana. Kveikt á nofnunum og bakaði alla á þessum Pango. Þannig bara, svona svo góður á sínum hetjum. Já. Erfitt þegar maður er ekki að pikka heiðarlega. Já, menn náttúrulega mega ekki gleyma því að það þarf að pikka heiðarlega. Þeir finna hérna Biggs og Skanni eru smókaðir bak við hann. Gæti verið stórt hann á hann. Ætti nú að ná að drepa hann, sko. Já. Ok, þetta er nú gott Bigg. Bara passa hann ekki últ. Ok, hann náði hann með banið síð. Hann var hérna bara að fara að últa á þá. Já. Hann er örugglega misklikkað. En þetta er það sem þeir þurfa að vera að gera á móti Zero Dawn, er að fara að finna hann. Hann er alltaf eitthvað staðar einn út í horni að gúna og meðan að liðið hans er að make a plays. Því eftir að geta komið inn. Smoke aftur. Já, núna smóka TSR. Vita þið síðan ennþá að hover á topside. Það er að beita með hútring eða datt hún út. Nei, hana. Ok, smoke versus smoke. Á þessa 4, þeir geti fundið lifestealer. Hann TP bara út, Örsan byrjar aðeins og snemma. Ok. Já, hann TP-aði náttúrulega bara topp og síðan geta hann tekið tormentum með liðinu sínu. Já. Smá fail smoke hana, já. Reyla bara ókipis tormentur. Já. Og... BC, hann var bara það bara að deyja samt. Það er bara báðir, hann og Pollur. Hvað er sjart í vikið? Ógeðslega næst að fá þennan sjart frítt, hann vill alltaf kaupa hann helst. Þannig að hann getur sett skildingin einhvert annað en í sjartinn.
BKB á leiðin á Axe. Bútving að vera komið í Júls líka. Já, svolítið í hennar BKB sko. En Örsan núna aðeins að byrja að klóra upp í networkið. Já, hann búinn að vera segur að finna value á mappinu og Örsunni. Einn á botninu líka eins og þannig að hann safe. Já, hann búinn að vera nokkuð uncontested svona allan að síðastinu svona 5-6-7 mínúturnar. Þetta hrikalega slóa á þessum dagger. Já, gaur, þú veist, þegar ég spila kvop þá slóar sér dagger ekki svona mikið sko. Nei, það aldrei hann sko. Nei, þetta alltaf bara eitthvað skrítið. Holy Axari maður. Hann að fara sífas. Síðan verður hann líka svo tanki sko. Akkur Dawn bara aðnapir hún á hreyfingu. Stendur átt og flexar. Bara standa vaktina, horfið við borgina. Þarf ekkert að farma og bara flex. Hann alltaf bara að teikna á mínumappi, þess vegna að standa þarna. Hverjum hérna stokkar? Maður sé samt að hann orðin aðeins óöryggur ef maður spila svona djúpt út á mappin á Dawn og splitta mappið og svona eftir að þeir smóka einhverjan á hann. Mér finnst eins og hann ætti samt ekki að vera... Já, ég meina þú veist, Kuti alveg uncontested bara að lemja niður turna og enginn að spá í honum. Nú skrítið að ég ekki búinn að reyna að stoppa hann sko, því þetta ekkert... Já, allan að vera með... vilja sko, hann að fá bara... Já, allan að vera með Dawn að íta leinin út á þessum tower en að halda honum lifandi. Hann að vera að koma með BKB á Örsa. Já, Dawn líka fyrir BKB. Dawn komið með Shardis? Nei, hann bara fyrir BKB. Hann Það maður, hann fór í Shardin, ok. Moisla veit. Nú ekki sjens að vera glimpsaður sko. Sá ætlar að vera spellimann, ég reynda að grenja ef hann samt glimpsaður út einhvern tímann sko. Það þetta fallegt sko. Glimps og til. Akkur ég gerði hans þetta ekki eitthvað nett, nei, Júls virkar ekki á móti Glimps. Hann hefði ekki getað verið nettur ekki eins og Júls. Eitthvað sem virkar á móti annað en BKB? Ég held að Júls hafi gert það sko. En við prófum það en daginn, það virkar ekki. Man ekki hvort ég búinn að prófa á tricks á Rikki. Já, það spurning. Ég þekki ekki því eins og nátt. Þetta kemur kannski í quizinu á eftir. Já. Hvað veit maður? Örsan heldur áfram að farma bara í friði. Já, hann að TP út núna á hann smeykur sér engan. Þeir vilja smóka hérna, skanna á engan. Heldur kannski Biggs verður bara ennþá í einsettkampur andir yfir síðan á hann. Þeir voru að pinga Dawn. TSR skannar þá hérna uppi, þeir vita að þeir eru að smóka. Já, þeir lesa þetta fullkomlega á TSR. Lesnir greiðin. Já, spurning hvað ég vilja hlaupa djúpt núna eftir hann að smók. Ég er ekki vissum að það sé frábær hugmynda. Hann líka að renna út, ekki nema... Já, Axel sér það á veifinu núna. En hann með allt liðið bak við sig. Þeir eru að fara... Hörðu, wow. Fast fingers. Hann lætur ekki ná sig núna en kannski eftir. Já, kannski eftir. En Óriðin akkur nú aðeins múin að hægja á þessum leik. Hann að fara í Axe á Odin. Þeir eru svo sem búin að missa alla tier 2 turnina sína. En það var óvart sko. Gold lítið heldur áfram að hækka líka. Já, ég veit ekki hvort ég geti kontestað hann Roshan heldur. Nei, Axen náttúrulega þurft að blíkinn og... Já, þú veist, ég gæti alveg með Call, Static Storm, eitthvað Örsa lemja, OD lemja, gaman. En supportarnir náttúrulega hjá TSR eru að fara að gera það erfitt og komast upp með að ná góða Collin í hennar pitt. Þannig að þeir ætla bara að reyna að halda áfram að dodsa og farma. Þessi var gefins. Já. Þessi var gefins fyrir King Chris. BKB kom inn. Hann að fara að koma með Basser. Já, fínt fyrir hann að fá hann Basser held ég. Geti mögulega, þú veist, gert að klefum að Kvop geti mögulega dáið eða eitthvað svoleiðis. Hann
Össan er komin í XP-lít allavega við lifestealinu. Já. Það er samt eiginlega bara Örsan sem að er með einhvað í óhriðunarkaliðinu. Muna 5k gull á Örsa og Ax. Já, hann er aðeins hérna búinn að stinga vinni sína af. Hann er að fara hérna í Butter á lifestealir líka. Já, það er eiginlega forsar Örsan að fara í MGB líka. Já, vera með Butterfly og Radiance. Það var fínt að geta hitt hann á og til, sko. Já. Þetta er líka, þú veist, eins og móti OD, þú veist, OD verður að lemja hann líka. Það er í raun og veru mjög gott Butterfly pickup. Þannig að þeir eru með 2 right click cores. Það getur reist ansi strempið að drepa hann að lifestealer og við tala hann ekki núna þegar þeir þurfa að gera það tvisvar. Lifestealer er ekki hræddur. Nei. Þannig að hefur hann enga ástæðu til þess. Þeir eru líka bara ekki með henni til að... Það er mitt, það er bara... Glimt hérna upp, hann alltaf reytjar það bara fyrir. Óþúland að spila Disruptor inn í svona hetjur. Örsan er líka komin í base. Þeir eru smóka. Já, þeir ætla kannski að reyna að smóka hérna út í eitthvað rapparound. Þeir ætla að taka bógan. Getur ekki fundið supportana hérna. Það væri hjút að ná þeim báðum hérna í eitt koll kannski. Kemur þetta. Ok, finna allan á Hoodwing. En það er Donald í boði. Hann missaði últinu. Hann er ekki ennþá dauður á Hoodwing sko. Ok, Cromwell nær honum. Túra er komin helviti djúpt og ekkert mikið HP eftir. 1 lemji viðbót. Ax fellur. Buyback. Hann fyrir bara inn í hann. Sko, hann er bara að fara með lifestealerinn í fountain. Ok, þetta var nú heiðuleg tilraun hjá þeim, en gekk kannski ekki alveg. Hann fellur á Örsu. Hann kannski sleppur með skrækinn. Já, Ótti bjargar honum. Heyrðu, Óttiinn er alveg... Óttiinn er ennþá hann að veiða supporta, sko. Ok. Það ná samt ekki ulti í Örsu, hann verður að passa sig. Hann er að fá... TP, hann vil kannski aðeins... Hörru, hvað er Cromwell núna? Á hann TP eða? Já, hann á TP. Hann er ekki hræddur. Nei. Hann veit eitthvað sem við vitum ekki. Ok, þeir ná að halda allavega Rökksonum lifandi. Þeir þurfa að eyða einu buybacki á Disruptornum í það. Þeir er náttúrulega eiga enda 80, þannig að þeir vilja sennilega bara keyra aftur þegar Lich Sin kemur. Þeir eru að fara að fá spellana sína aftur. Þetta er smá. Hörru, gott call. Er follow up á þessu. Og hann er svona svo tanky. Hörru, já, hann á að geggja call maður. Stendur á vorti hérna sem að Arnius hefur pleysað á hann þegar það fór í þetta wraparound smokeplay. Herðu, lifestealerinn er... Ok, og Axel upp staðar. Þeir ná hérna fellur á Jakiro. Þá er að lemja. Örsan brotinn og brömluð með lifestealer inn í sér. Ok, hann átti últið eftir inni. Við getum að drepa lifestealerinn. Nei, Axlarinn. Axlarinn don't miss með þessi últið, sko. Og lemja bara Cromwell. Lifestealer er alveg sama. Dieback á Chaco. Er það staðan? Nei, það er ekki með neitt vision, maður. Og, wow. Þetta verður ekki mikið tæpara. Ná ekki einu sinni aegisnum af King Chris. Herru hvað, hann er komið með Hyperstone, hvað er hann að fara? Á lifestealer? Já. Hyperstone. Já, kannski AC eða eitthvað, Já, hann er að fara AC, þetta sést það, já. Hann hætti við Butterflyið. Já, honum finnst þeim vantar eitthvað bara til að lemja byggingar. Já. Það er náttúrulega, þeir eru ekkert með frábært lið til að go á high ground. Örsa ætlar í MGB. Já. Hann hefur fengið hugskeiti Butterfly Q-ið. Síðan hefur King Chris fengið hugskeiti hugskeitið tekið á Q-inu.
nú er óhriðanakvæmdur orðinir ansi heimakærir í beysinu sínu. Og getur þið riski að mitt að fara svona út og farma waves. Þeir ætla bara að halda þeim inn í lokuðum hérna. 19k gold lead. Já, þetta er orðin helvítis brekka sko. Axel með kjóaði pípu. Askoti seint að fara í 30, já, einmitt, þannig á eftir að byggja hana sko. Já. Hörru, hvað gengur á? Dawn ulti hérna. Æ, Vá, það er og Cromwell. Og báða supportana í hrúkur. Einhver er að senda Axlarinn í lyfjapróf með... Ég held að það er búin að gera svona 8000 damage í hvert skipti sem hann nýtur á R. Flott. Herru, þetta var ekki playið að fara með Triangle. Þetta var... Dire's middle tower is under attack. Þetta fer að styttast í soundboard sko. Já. Hvað, er Axar bara að deyja eitthvað? Hann dó nú einu sinni. Hann dó einu sinni, þú veist, á hvað, 12 mínútum eða eitthvað. Og það náði einu glimpsa á hann. Annars er hann bara búinn að vera... Já, herrbyrðu var... Ég lifestyle búinn að hætta við... Nei, hann er komið í sí. Komið í sí, já. Þetta er fyrir að drepa byggingar. Þetta er risky business sko. Þetta er svolítið desperate. Já, smá. En maður verður að reyna eitthvað. Maður verður að reyna. Ég held að Axlarinn sé búinn að láta renna í baði bara alltaf vikuna sko. Já. Sá er til í þetta. Sjá hann kjól. Komin í kjólinn og... Hann er fínn og flottur. Vantar á hann samt Arcana svipuna sko. Radiant are scanning. Hvað keypti... Er ég eitthvað ruglaður eða var ekki Disruptor með fullt af gulli á hann? Disruptor? Ég held að Disruptorinn hafi bara aldrei átt fullt af gulli. Já. Já, bæjaði back, já. Hann bæjaði á það. Það væri að safna fyrir nefnilega Axe. Já, það væri rosa gaman að fá Axe á Disruptor sko, en ég hugsa að við þurfum að sjá það bara einhvern tímann í einhverjum öðrum leik. Maður veit aldrei. Já, getur fengið að sjá Axe á Litchi í staðinn. Getur Blink Ravage sogið alla. Komið Hex á Dawn, gott. Ég er að fíla það pick-up sko. Já. Það er annar ókvöpis Tormentor. Tormentor hérna líka. Tommi dáinn. Hvað er Shardinn á lifestealer? Áhugavert. Ekki allir aðri konum með Shard? Greindilega. Wow. Ég bara veit ekki eins og hvort þetta sé góðu Shard eða ekki sko. Ekki allt í lagi? Jú, þetta Fín. var næs að fá þetta frýtt. Opel Mons og liðið og þetta dansandi. Ursan er... Það er ennþá smá í MGB húnni, greinu. Já, já. Hann er ekki að eiga 7 dagan að sæla frekar en einhver annar í liðinu sínu. Dire's bottom tower is under attack. Dire Menn að slást eitt neutral camp hérna. Eins og það sé ekki 25k netto hlýtt. Þeir ætla að spila þetta safe, ætla að bíða bara eftir næsta Aegis. Já, hann er 10-1. Já, hann er að óna á þessari kvop, sko. Sjá líka þetta GPM 661, ODM 398. Já, ok, sko núna er tíminn til að drepa ekki kvop, hún er full HP og út að báða, Jesus, Axlarinn. Hann er alltaf með báða supportana bara í óli í þessum tímfætum. ODM verður. Já. Og Ursan næra að síkja út, sleppa með skrekkinn. Axen... Lifði af.
Já, núna hlaupaði bara upp hægróntið, skelli hlægjandi. Hann svo tanki á þessari kvopp sko, það bara, þú veist, þeir náðu honum niður þú veist, hann var kannski komin í 80% HP áður en að Dawnbreaker gulti kom og þá var hann bara full HP á. Hún ekki einu svona með Júls. Það lendur oft í og hún slippur í óþólandi og hann þarf ekki einu svona pæli í. Þetta þú voru bara bráðurnar í sínu eigins kolli. Ég held að þetta geti verið búið. Já, ég vil ekki vera leiðilegur en þessi leikur búinn. Ég held að það fór mér núna. Nú þeirra strákarnir að fara að baða og skóla sig þessi framann. Það verður ekki stíð aftur úr þessu. Ég heimildi aldrei mitt að það gæti reynst þeim vel að pikka bara, þú veist, hetjun hans Cromwell allavega í second phase. Já. Pikka bara eitthvað heiðalegt komfort á hann. Þetta Ursa pick, first pick, var ekki einu svona hræðilegt sko. Nei, þú veist, hann átti ágætis lane hérna. Það var aðeins baðaður en fekk síðan triple kill á 12 mínútu eða svo. Þetta mid var bara... Já, þetta var... ansi súrt. Axareng var með skýningu í hennan. Það þarf bara að segja. Þessi lifestealer svo... Já, hann ekkert að fara að deyja neitt á næstunni, hann á enda innfestið. Alveg sama. Já. Getur innfestið Ursana núna. Sko, Ursan getur farið með henni í fountain kannski. Og verður svona líklegast. Hann deyji bara með henni, já. Hanna, ekki kvarta. TSR taka leik 1. 41k gold lead. Já, frekar sannfærandi sigur á þeim. Ekki vel spilað eftir að hafa sko gjörsamlega baðað á. Þetta er eiginlega lúms toxic sko. Já, þetta er svona passive-aggressive, ekki vel spilað. Svo fór hún sjóferð þá. Já. Fáum kannski einna upp tölur. En ég held að þurfa ekki að rífast mikið um það að fara að grína einhvern MVP í þessum leik. Það var náttúrulega bara... Það var þetta. Það var Axarinn. Sá var með sýningu. Já, einmitt og þú veist, hann fekk pikkið, þú veist, var pikkaðar á undan þessi kvopp sko og fekk, þú veist, þeir völdu að spila úti inn í hann. Það fór nú bara því miður ekki betur en þetta fyrir orðinakkana að hann bara valtaði þá. Og rosalegt skor hérna hjá honum. Og sló eiginlega, hann gerði eiginlega ekki mistök sko. Steinist sem dó og bara eitthvað unlucky glimpse þegar hann átti ekki blink og eitthvað, þú veist, bla. Þú gerir langmest damage í lobbyinu. Það voru bara 4 teamfights í röð þegar að það voru bara báðir supportarnir voru bara með sprungnar hljóðhimnur í einhverju kvoppulti. Þetta er súrt. Já, þetta er súrt, þetta er sant. Þetta er eitthvað sem að þeir geta lært að fyrir Game 2. 20 deny á lifestealer, sá var leiðilegur. Já, eða hvort ég var bara að deny creeps hérna einn út í hotni á 50 mínútum til að statbústa sig sko, maður veit aldrei hvort hvað. Young Podlur ríkalegur sko. Já, þetta eru merkilega tölur sem eru búið hérna. Young Podlur var með meiri lastið heldur en báðir hinn í supportarnir saman sko. Já. Það er... Herðu, við ætlum að fara að undirbúa okkur fyrir leik 2 og skella okkur auglýsingar og meðan að strákarnir taka sér smá síkopásu þá ætlum við að spila hérna Ertu klárar en Herald spilari sem við erum ekki. Nei, klárlega ekki, við ætlum að fá einhvern annan til að spila þetta því annars verður auglýsútkomu á því. Við bara komum aftur að verðum spori. Já, takk fyrir okkur. Þannig að skiptum akrein.
it before. Já, komið sæl, herðu, ég er hann að koma með mér, Ægir, Dubious, innan sanna. Sælir. Til þess að taka þátt í Ertu klárari en Herald-spilari? Ég ætla að vona það. Já, ég ætla að spyrja nokkar svona Dota-spurningar svona Dota Mechanics. Ok. Sjá hvernig þið gengur. Og ef það gengur vel, þá kannski verður einhverja velun í búði. Eins og við sjáum hér. Pringul staðatalið, þú fær kannski, jólinn byrja kannski snemmi á þér í ár. Það var bara ekkert annað. En ok. Við kýlum bara á þetta. Spurning nummer 1. Hvaða galdur hættir strax leið og tréð sem hann festu við eyðilagt? Það er Bushwhack. Byrja sterkt. Þetta byrja líka einfalt, svo þetta að vera erfiðara. Ok. Það komið 1 rétt. Númer 2. Hvaða galdur virkar Global Silence í gegnum? Ég ætla að segja Waveform. Lokasvar? Nei, út af Switcheroo. Lokasvar? Það er lokasvar. Ég plataði annars, sko. Það er Waveform. Ansans. Þú verður að standa með sjálf við betur, sko. Já. Ok, en þú ert alltaf 1 fyrir 2. Ekki slæmt. Spurning nummer 3. Hvaða hetja með mesta HP-legu leit? Það er ekki með Medusa. Það er alveg klart mál. Centaur verður náttúrulega ógeðslega sterkur, en ég held að það sé ekki hann af því að hann fær svo passively mikið HP. Og ég ætla að segja Tiny af því að hann fær ekkert agi, þannig að hann þarf að bæta upp fyrir það með strength. Það er lokasvar. Skarplega gert hjá þér. Það er alveg laukrétt. Þannig að þú 2 fyrir 3. Spurning nummer 4. Hvaða galdur er ekki hægt að setja á lane creeps? Astral Imprisonment. Lokasvar? Lokasvar. Í miður. Það er Bodyguard. Er það Bodyguard? Já. Ég eiginlega bara útilokaði það í hausnum mínum. Þú getur greinilega ekki sett það til þess að lægstila. Þú er alltaf... Nei, maður getur náttúrulega notað til að secura creeps. Já, þú getur náttúrulega notað með Helm of Dominator, sko. Já. Sett það hann held ég nokkuð þessum, sko. Já, ok. Það er þú þá hvað? 2 fyrir 2? 2 fyrir 4 það ekki? 2 fyrir 4 segi ég, já, mitt. Það er spurning 5. Hvaða unit getur lægstilar ekki notað en festa? Undying Zombie. Ekki lengi að þessu. Þú greinlega mikill lægstilar spilari, þekkir þetta? Ég var það allavega, ég hef ekki spilað mikið upp þykast þið. Hefur einhvern tímann innfesta fálkan hjá Beastmaster? Nei, en ég sé það gert. Já, það, ok. Ég var svona kannski með minor-impin, en samt, ég bara vissi að það var ekki hægt með Undying Zombie. Ok. Þá höndum við okkur í spurningu 6. Hvaða galdur getur Rubik stólið? Það er góð spurning. Ok. Hvað er þetta að hugsa núna? Ok. Hvað er þetta að pæli? Nú veit ég ekki nóg mikið með þetta Electromagnetic Repulsion. Er ekki active component á því? Ef þú tekur Facet View, þá getur þú kveikt á því. Þá ætla ég að segja að sé Electromagnetic Repulsion. TSR. Ætlar að segja það þá? Lokasvar? Já, það er alltaf ekki Mischief og mér finnst það ólíklegt að það sé Megamiibo af því að þú veist hvað er Rubik að fara að gera með Megamiibo. Já, kannski notar hann að það bara gerist ekki neitt. Já, ég ætla að segja Electromagnetic Repulsion. Þú er naskur maður? Já. Veit ég er búinn að missa töluna, ertu ekki núna bara hvað 4 fyrir 6? Jú. Ok. Það lítur mjög vel út. Þú ert að fara að næla þér alls marga vinninga hennar síðan fyrir. Það er ok, spurning 7. Hvaða galdur er ekki að nota couriers? Wow. Núna er ég alveg lost. Þetta
Þetta þýðir kannski ekki að þið virki, en... Já, en þú getur ekki targeta þá. Það gefur bara hana... Ég er svona á milli... Hefur aldrei séð Moisla nota Finscript á Courier, eða? Mér langar eitthvað með að segja að Finscript virki. Mér líður líka eins og Doom virki. Doom er bara með svona mjög venjulegt interaction. Það er alltaf að finna að sjá Doom eitthvað, Doom að creep óvart eða eitthvað þannig. Já, einmitt. Ég ætla að segja Rupture. Rupture? Lokasvar? Já, það er lokasvar. Í miður, sko. Það er Corrosive Haze. Er það Corrosive Haze? Já. Ég var á milli þeirra tveggja. Þetta er náttúrulega, það gerir ekki neitt á móti Couriers. Nei. En þú getur kastað þess. Já. Það er ok. 3 spurningar eftir. Spurning 8. Hvaða buff getur nullifæðir til spell? Ok. Það er ekki Shadow Walk. Það er hitt sem ég er alveg... Þetta er náttúrulega ekki sem maður kannski sér mjög oft. Nei, sérstaklega ekki Blood Pact og ef ég er að nullify eitthvað þá er ég ekki að fara að nullify að hugsa Face Boots. Nei, maður countar ekki oft Face Boots með nullifæðir, sko. Nei. Ég ætla að segja Swift Blink. Djöfull ertu öflugur, maður. Þú ert alveg bara með nánast alla dótumenn kennsingur hinni, maður. Já, ég var bara að hugsa, það væri svolítið eitthvað brútal, það sem að Blood Pact eða bara Bloodstone yfir höfuð bara, maður sér það næst í aldrei, það var svolítið brútal bara, já, nullifæðir, það virkar líka á það. Já, það væri ansi, vont. Já, líka, Bloodstone hetja, sko. Það er alveg til nóg margir hlutir til að counter það eins og bara, þú veist, Eye of Skadi, Vessel, Shivas, þannig að. Ok, spurning 9. Hvaða galdur er þetta að nota Townporter Skull á meðan maður er að nota galdurinn? Ok. Þegar ég sá spurningunni, ég er vonast til að slæta á fyrst væri þarna. Já, við erum með Huskar Lifebreak, Magnus Brewer, Jugger Omni og Tekis Blastoff. Er eitthvað sem þú veist 100% virkar ekki? Mér langar að segja Skewer, af því ég held að Magnus er svona stönnaður í því. Þú veist, getur ekki gert neitt þannig sér, bara ef þú skjúrar þá ertu að skjúra. Mér langar að segja það, en ég er ekki mikill Magnus maður. Svo þegar ég omnislassa á Omni, nei á Juggernaut segja ég, þá er ég ekki að hugsa ég ætla að teleporta út. Nei, þetta er ekki svona pælingar í hausnum mínum. Já. Það er yfirleitt að spinn-tipja, ekki omni-tipja. Emitt. Ég ætla samt að segja Omni slash. Já, ég fast á milli þá Blastoff en ég ætla að segja Omni slash. Í miður, sko. Það er Lifebreak. Er það Lifebreak? Ok. Það er ok, þá eru komin hérna í síðustu spurninguna. Ég er enda alveg búin að missa hvað þú búin að fá mörg rétt. Já. En ok, það er hvað reynstatak virkar ekki gegnum vegginn hjá Mars Arena. Deathward. Og endar þetta stert. Já. Endar þetta mjög stert. Ég held að þú fengið 6 rétt. Sem er nú bara helviti stert. Þú ert kannski... Já. Ég myndi alveg segja að þú sést klálega snjallari en heraldspilari. Og fyrir velum fyrir það, þá máttu hérna opna 2 box. 2 box? Já, nummer 1 og 2. Nummer 1 og 2? Síðast 1 er hérna. Er 1 hérna? Já. Já, hérna er það. Ok. Sjá hvað leynist hérna. Annars heyrist mér draftið að fara í gang, þannig að við ætlum bara að hendi það elst. Það er Pringles Original. Nei! Og svo nummer 2. 2 er hérna hinum einn. Nummer 2 er hérna hinum einn. Já, hérna er það. Hvað er í boði þar? Eitthvað spicy. Ég trúi þess ekki. Það er Pringles. Ok, bara klassisk. Sour Cream and Onion. Bara klassisk bröðina. Já. Ljómandi. Herðu, þá vil ég bara þakka að kjallaði fyrir að taka þátt. Yes, og bara takk fyrir að bjóða mér í þetta skemmtilega quiz. Yes, en annars þá ætlum við bara að henda á paneli, Fjórlali og Jinger ætla að taka að lýsa leik 2. Þannig skulum bara henda okkur í það. Þá höfum við það. Dubious er klárari en heraldspilari. Það er eitt að vona. Já, hann er bara jafnvel klárari en Crusader líka, sko. Helviti sleipu kallinn.
Wow. Við erum að detta hérna í draftið í Game 2 og það strax búið að setja respekt á Axtaran Kvokk sem að ég held að sé nú bara nokkuð fínt. Góð hugmynd. Já, ég var að kalla hann flæðið. Já. Inn í herbygginu Já. og var bara mættur í flowstig. Já. Það var svolítið þannig, sko. Mér finnst þetta, ég held að þetta var að kasta svona oftar. Já, mér finnst það. Að svona vera bara með að deila hérna einu mæk. Það við þurfum að vera Mér finnst þetta svo fallegt. Mjög gott setup. Mér finnst þetta svo að vera, Veistu hvað Baldur öfundsjúkur núna? Nei. Ég held að hann sé að rífa úr sér hárið. Ég held að hann myndi aldrei viðurkenna það, sko. Hann myndi ekki viðurkenna það. Sko, já, Baldur náttúrulega heima að sigla í RuneScape, sko, hann veit ekki eins og þetta sé í gangi að hann svo forheldur. Það var að koma seiling. Hann ætlaði að vera fyrstur á maxa. Það búið að koma að vera í tísa seiling aftur síðan 2005, sko, truflar hann ekki núna. Já. Ok. Það eru strax 2 hetjur hendi undir rútuna sem voru spilaðar í game 1. Það Litz og Kvokk. Já, sko, ég held að það sé bara flott við þeim að banna þær 2 hetjur. Já, einmitt. En það eina sem ég að svona pæla þetta lifestealer bann. Þeir eru svona að augra því að Dawnbreakerinn gæti komið í gegn aftur. Já, einmitt. Þarna kom það. Þetta er sniðið. Holy! Já, sko Túra búinn að vera mjög flottur á Dawn líka og það í raun og veru helviti margar hetjur sem að þessi lið að kontesta á milli sín. Já, ok. Eins og Timber, Jug, SK. Já, og síðan náttúrulega drama í herbúðum TSR-manna því að glöggir geta að sé að það er búið að skipta út leikmanni hjá þeim. Heyrðu! King Chris út og Kaffihaus inn. Hver Kaffihaus? Hver Kaffihaus? Leynimaður. Nú erum við að fara að sjá hver Kaffihaus Nei, Er það Víl eða? Það Kaffihaus Pastry Wheel. Nei, Kaffihaus búinn að spila eina seríu fyrir þá og ætlar að spila allavega hana Game 2 núna í Finals. Ég vona að þetta sé Jóalda. Já. Það væri stórt. Þá hefði verið komið Lundrúið, sko. 5 seconds Hann remaining. náttúrulega Grandmaster Lundrúið, sko. Það landstækt, sko. Já, það má ekki gleyma því, já. En það ekkert víst að þeir viti, sko. Ok, ég held að ég sé pínu bara Matza, Prophet, þetta búin að vera metta hitja, það getur verið carry, það getur verið mid. Og ég held að þeir eru að value þetta global presence, held ég. Já, þeir eru að því, sko. Kannski bara Matza það, það geta alltaf bring the numbers. Þótt að Dawn ultar inn, þá bara kemur Prophet líka og eitthvað. Já, ég ekki alveg klár á því hvað þessi Prophet sé að fara að spila þar sem að King Chris úti, sko. Hann hefði verið helvíti góða kandidat í að spila þessi hetju. En ég hef nú ekki trú að öðru og Axarinn geti spilað hana heldur flott og síðan veit ég ekki hvernig roles eru nákvæmlega hjá þeim með þetta line-up því að sko Kaffihaus supportspilari. Er það rétt? Það er rétt, sko. Þannig að það er spurning hver að fara að taka á sig núna. Shoutout á Snorra fyrir að redda þessu headseti, bara out of nowhere. Það birtist bara hérna hjá mér. Spónaði. Bara fagmennskan í þessum klefa þarna, hittaklefanum. Upp á topp. Upp á topp, sko. Og þetta var þægilegt rétt á hann, sko. Já. Ég ætla að vera samt svona eitthvað nálægtir. Já, mér finnst það þægilegt, sko. Sko ég held, sko, það pínu bara trikki að spila, í kringum Dawn. Það bara, maður þarf svo mikið aga, maður þarf svo mikið svona, koordinasjón, eins og það sagt á hönsku. Eins og menn segja, já. Afturhútving. Já, líka, Það er leynimæðin sem að fara að spila það, eða Bleezy, Ali. Bleezy spilaði nú á hann litur góðan útving. Já. Hann var frekar pirrandi á hann. Þetta líka fínt að spila þetta með þessum Prophet, sko. Já. Það getur sett upp tréferri stunnið. Já. On demand. Já. Þetta reyndar rosalega gott synergy, ég sammála því. Prophet og Hoodwink. Kannski þetta eitthvað sem þeir eru búin að stratta nú þegar. Já, þeir hafa pikkað þetta einu snáður, sko. Þetta þær hetjur saman. Hvað var Prophet á mid? Já, þá var hann held ég mid á Axaranum. Þá var líka, sko, það var einhvað roll swap hjá þeim að því að vorum í standinn. Já. Hvort Axaran hafi verið að spila mid í þeim leik. Ég þori ekki alveg að fara með það. Já. Það er Dreikinn aftur. Já, einmitt. Menn eru að pikka heiðarlega hérna hjá rauðunökkunum hingað til. Ég finnst það bara flott.
Já, þetta er góð hetja. Góð, ógeðslega sterk hetja og Þeir greinilega eru mikið samt komfort fyrir aftur það. að láta banna Cromwell út svolítið. Já, það er búið að banna allavega 3 hetjur á hann hingað til og þeir banna sjálfur en þessa kvop sem að hann spila líka, sko. Já. En ég meina, hann veit hvernig þeir bönnuðu hann út seinast og getur bara búist við því að þeir gera það aftur, en hann hlýtur að vera með eitthvað í pókahotninu. Getur pikkað eitthvað á hann 18. Já. Því miður var last pickið bara því miður ekki að matcha koppinn síðan. Nei, það gerði það ekki, sko. Þú veist, það er bara svo... Stela Axe núna. Það er svissa bara offline hitjum. Ok, bara mjög svipar hitjur og í leik 1. Já. Ég væri til að segja það bara svissa Karrium líka. Já. Já, bara örstulega eftir þér. Já. Þannig að sjá Axaran Ódi. Getur náttúrulega ekki svið að búið að skemma Mittusið, það er búið að banna kvop. Já. Einmitt. Ég fíla meira sko Jakiro á 5-unni fyrir ekki hann á fjarkanum, skiljið. Já. Hann farmar ekkert það vel. En það er bara svo næs að hafa svona eins og, þú veist, shamaninn sem bara þarf bara blink og hann bara getur disabla fullt af hetjum, sko. Ég held þetta geti verið mjög bakandi. 10 seconds remaining. Já. Já, Elder Titan og Axe, það er alveg geðið kombo það sem að, þú veist, þú blink-callar og svo, þú veist, þeir follow-up með sleep eða ulti, sko. Gætu þeir ekki, en hvernig er eins og að spila með Dúsu núna fyrir orðiðun okkar? Mjög lélegt. Mjög lélegt. Út af því að Elder Titan eitthvað rugl. Hann vaknar ekki með Dúsan. Já, hann tekur ekki damage. Og þannig að þetta er svona eitt af mestu counterum er Elder Titan. Já. Bæði á Illu og á hetjuna sjálfa. Sömulegis Morphling, þetta blokkar svolítið Morphling líka. Okay, þetta er Cromwell. Við pikka upp hetjuna hans hérna. Shaker. Þetta gæti reynda verið flott. Já. Hann er einmitt, þeir eru með þess að 2 playmakera eins og við talaðum með sérstaklega Dawnbreaker. Þú verður að vera með playmakera. Já. Þeir eru með Shaker og hérna þennan Shaman. Þannig að líka bara gott early game finnst mér, þú veist. Þeir eru með allt push, þeir eru með gott control, þeir eru með heal, þeir eru með sterkt ulti. Já, þeir eru búin að covera öll fieldin sín svolítið vel með þessum 4 hetjum sem eru komnar á þegar. Er eitthvað pick sem að þið langar að sjá, Malli? Sem væri eitthvað svona legendary hérna í lastvíkinu? Þetta er alltaf carry hetjur, sko. Það er Meepo. Meepo. Er einhverjum sem spila með það? Það er gali, ég verður bara, wow, ok. Það senast ég baði Meepo, hann var að reynda að pikka þér. Já, allir hefur einu sinni kollað Meepo pick og hann er búinn að reyna því hvern einasta leik sem hann kastar aftur, sko. Já. Hann er 100 for 1 í... Já, ég veina broken clock is right twice a day. Já, þetta er svolítið þannig, sko. Þannig að Meepo kom. Þetta var bara mikið moment. Ég var alltaf að sjá Meepo. Pikkar Meepo. Dr. Vestin, kongur. Þetta er bara smá svona feeling eins og ég callaði Dawnbreakerinn, sko. Já, nákvæmlega. Þeir eru að skjóta á þetta að sé hérna Carry Prophet. Já. Ég er svo forröndin hverju sé að fara að spila Carry fyrir þá, sko. Hvort að Kaffið sé bara að fara, sé bara secret Carry spilari, búinn að vera að æfa sig hérna bak við tjöldin. Banna Medusu. Það er áhugavert. Já, einmitt, það er svolítið spes. Allavega, ég væri, eins og segi, ég hef spilað mikið Elder Titan, mér finnst þetta bara flott matchup, sko. Já. Eina sem er svolítið pirrandi er bara, þú veist, þetta flexi sem þeir eru með, sem er einmitt þetta sem eru spá með Prophetin, þú veist, bæði ás og twist. Já. Þess vegna eru þeir svolítið ennþá svona pínu dubious, pun intended. Sjáttu þetta dubious. Góður. Takk fyrir. Hann dótt það eftir hérna líka. Ég tók bara eftir, ég var að skoða að renna yfir þessi lið, sko. Þá er þú veist mest bannaði hetjan hjá TSR af öllum hetjum er Medusa og mest pikkaði hetjan hjá QT er Medusa. Þannig að það er greinilega að þeir bara, þú veist, þóttir séu með góðan leik á móti Medusinu, þá finnst þeim þessi hetja bara áþolandi eða eitthvað. Já, það er bara fíla hann ekki. Já, ok. Þetta er alvöru tempo draft hjá þeim hérna á orðinökkunum. Mér líst mjög vel á þetta draftuna hérna. Já, þetta er mjög gott draft. Þú veist, 2 svolítið stórir, út með góða supporta sem gera mjög mikið. Svo ertu með Donin sem er bara pirrandi að spila í kringum. Spurning hvort að Axaran vilja pikka eitthvað Necro eða eitthvað svoleið, sko. Það verður DK-in líka super tanky, sko. Sko það er samt að miklu auðveldar að spila, þú veist, range carry inn í
Dawnbreaker, frekar en, þú veist, Ursu. Já. Fattiði mig, þannig að það strax svona, þú veist, þeir hafa það advantage finnst mér ef þeir sitja Prophet carry. Akkurat. Svo þeir líka með tempo, þú veist, með Prophetinum. Það svolítið scary, sérstaklega, þú veist, þegar hann byrjar að tipja og skoða all laneið, þú veist, öll laneið, það alveg... Það kom Necron hérna. Þetta Prophetin. Já, þetta líka mjög... Ekki nema þessi eldir Titaninn. Maður hefur séð þá. Það crazy. Það crazy, sko. Þú færið hérna fjarkæðins að stakka hérna bæði kampinn og svo setur þú Astralinn í gegn. Já, og svo þegar hann kemur tilbaka þá er þetta 400 damage og er BANG! Skarlataskan beint í ennið. Já, þetta er mjög næs Necro last pick held ég. Mér finnst þessi hetja samt frekar volatile sko. Þetta er svona Feast or Famine hetja. Já. Hann gæti alveg poppað off samt hérna, maður vitum Axel er í stuði í dag. Já. Það eina sem er samt alveg alltaf live við þetta, þú veist, það er engin hetja sem fer eitthvað í nullifier. Nei, það er engin sem vill kaupa hann hérna. Nei, þú veist, líklegasta hetjan er DK, en þú veist, þú hefur alveg önnur items til að kaupa. Enn og aftur ætla ég að kóla þetta verður mjög svona tempo-based leikur. Svo ég sá á hann í síðasta leik, þú veist, TSR byrjaði að taka yfir, þeir þróið aðeins, en svo náðu þessu aftur á strik og þetta var pínu bara svona snjóbolti sem að hélt áfram að keyra, þannig að, en ég held að það sé meira núna vægi í þessu Earthshaker pikki og líka bara með þetta DK, ég held að þetta sé alveg... Já, ég held að það sé líka bara meiri komfort hetja fyrir Cromwell, sko. Ég er búinn að sjá hann spila mjög flott á Earthshaker leiki, ég er búinn að sjá hann líka alveg pikka hann út í... En þú veist, það hefur þá líka verið að móti liðum sem hann hefur átt auðveldur að spila á móti, sko. Þetta skegg á Titan, maður. God damn! Herðu, ég kóla 1-1. Kóla 1-1, já. Mér líst betur að drafti á rauðnökkunum í þetta skiptið. Prepare for battle. I said good day, sir! Forvitnilegt hvernig millinni fer núna. Þetta er aftur svolítið favorable matchup fyrir Axaran. En Shaker er líka hetja sem á svolítið auðveldra með að koma sér aftur inn í leikinn heldur en Ódí, sko. Sleppur Ódí í leini, þá er leikurinn svona vorðið mjög erfiður fyrir Ódíinn. En Shaker er góður á mega rotations, góður á push out waves, fær gull þannig. Herru, núna sjá þeir drauginn, geta hlupið í burtu. Ég held að þeir bakki bara, þeir hafa ekkert að gera þarna, sko. Já, þeir vilja ekkert spila mótið þessu level 1 hjá þeim. Einmitt. Hvað fekk Titan mikið damage hana? Nú reyndir ekki tekur mikið það. Og þeir eru líka búin að vera mjög segir á óhröðanakkunum að spila í kringum hennar Shaman. Þetta er mest pikkaði hetjan þeirra í mótinu og þetta er lið sem að fílar mjög mikið að bolta sig upp bara eftir lanes mjög snemma og move í ykkur objective. Og Shaman þú veist, getur opnað bara vel á það með þeim stóra. Já, tók hann þann stóra? Það hlýtur að vera, ég held að Shaman taki alltaf þann facet. The battle begins. Setja svo stóra niður hvert einasta tækifæri. Já, bara kasta honum út maður. Ok, hérna, þeir eru á axinum, vilja blokka veifið, þannig að hann fari til turnin. En ég held að Kurtis er búinn að lesa það og blokka bara þeirra ef við erum á móti, er það ekki? Jú. Þetta geti nú bara verið... Já, Arnius þurfti kannski eiginlega ekkert að fara að tala við þá, sko. Það sem að DK-in var með hitt veifið alveg á lás. Það er orðin svona óþarfa lón núna, þetta er... Já, smá. Þetta þarna, hann er dáið þarna, sko. Herðu, ég glemdi alveg að spá í hver er að spila þarna Prophet. Það er Biggs. Það er Biggs. Já, hann er náttúrulega helvítið sleipur karrispilari. Herðu, hænan er ekki nóg maður. Hann hefur verið búinn að stakka upp einhverju damage á Titanum. Já. Kaffuhaus er hútving. Já, hann er hútving. Blísi offlane, já, Blísi var þristurinn í þessu liði fyrra líka, sko. Þannig að þótt að þeir séu aðeins að róteta rólum, þá eru allir í rólum sem að þeim finnst þægileg, held ég. Ég held að þetta er ekkert að hjá þá mikið.
Radiant's courier has been killed. Nei. Búið að lóa einum strax. Já. Einn asni fallinn. Þetta virðist nú vera að fara tölvöld betur fyrir Cromwell svona í fyrstu sín allavega. Já. Hann er vígalegur á svona hetjum, þú veist eins og þessi Shaker. Eitthvað svona blink hlaupa í liðið eitthvað sem að liðið hans getur followed upp á eftir honum. En líka DK er með bláa facetin. Það er, menn taka eiginlega alltaf græna. Hvað er bláu eftir? Ég hef aldrei séð hann. Það er slow auto-attacks. Það er samt, hann er svona að færast í aukana í próleikjum og svona. Menn taka hann alveg á móti græna líka. Þótt hann sé ekki jafn vinsæll. Sér þess að kaffeðis, hann er bara, þetta er svo að það sé bara einhver með skati á 3 mínútum að lemja hann. Þetta er helviti mikið slow. Já. Það gæti eitthvað gæst hérna í Lotus. Já, Arneus á ekki mikið HP sko. Nei. Stundin á hann. Veitum við að það ætlaði að gera. Já, hann getur kætað þetta aðeins út. Kútið samt. Þetta er að... Hann stendur vaktina, hann fær Lotusinn og Blísi geti nú bara fallið hérna. Þetta er... Blóðmörinn fer í hann og tvinnbretti líka. Fallið bara? Já. Segir strákarnir maður, báður að spó eldi. Hörðu, túra á móti. Já, Pierre Dole. Bixi minn. Já, komur fyrir aftan turnina, þau típiðaði fyrir aftan hann til að geta sprátað hann. Sér hérna Shakerinn er efstur í lastitum. Hann ætla að byrja þar í seinasta líka og svo var hann... Síðan var hann baðaður. Svo var hann baðaður. Elsku kallinn. Já, þetta er nú svona... Það er nú ekki mikið kill potential hjá hvorum þeirra á þessum millinni. Það er enginn að fara að solo killa neitt fyrir en eftir level 6 sko. Hörðu, hvað? En það breytir því samt ekki þið getur drepið á sætlið honum sko. Túra hefni sín á pollinum. Hann gerði ábygglega mjög fallega líka, við bara minnstum að því. Já. Maður getur ekki verið með í öllu, það er bara þannig. Maður sé líka að, sko, hann er með settið á, sko, DK sem að breytir lit eftir hvert facet þú ert með. Ég var að spá í hvað sett hann væri með, ég hef aldrei séð þetta aður, en það er náttúrulega því að maður sér aldrei bláa facet. Ég er bara vanur að sjá það grænt. Já, einmitt. Ælu grænt alltaf, miklu flottar og svona. Þeir eru nú bara bulli en hann Axolti. Já, þeir eru alltaf bara að spila leina móti Jakiro og er Gulag sko, sem einhver meilekall. Og þetta er einmitt eins og Moisla var að segja þannig, núna er Jakiro að spila 5. Já. Það kemur oft svolítið betur út fyrir þessa hetju. Þetta er að... Og þeir drepa Braxinn. Já. Það er ekkert að skipa sér upp við þetta. Spúa bara elda á hann báði félagarnir og hann fellur. Anskot, ég jafnir líka á middunni í lastitum. Já, einmitt. Þetta eru stálinn stinna að mætast á þessu millinni maður, Axarinn og Cromwell. Það eru hvað, hann dettur í, þeir detti 6 og svipu tíma. Já, einmitt, náttúrulega bara mjög even lane, þannig að Bollurinn að banka mann og annan. Hann er að detti 5 og hann er ennþá 3 á Dawn. Hann er level 3 á Dawn? Já, hann er með 12 lastit á Dawn. Það er ekki frábært. Ekki alveg jafn gaman í honum. Nei, það er ekki gaman á Dawn. Sko, hvað flex er þetta? Titaninn verður ekki bara að ná honum í creepskori, sko. Æja, hann TPR heim bara og jakka. Gengur ekki að vera í þessu. Solo-XP líka á tímparinn. Hann fellur aftur. Túra er í gúlaginn á þessu Dawnbreaker, sko. Vá, hvað hann lemur fast maður. Já, einmitt. Hann er pínu að óna á þessum Titan, bollurinn.
Þetta er engin pollu lengur, þetta eru lækur. Já, þetta er bara Young stöðuvatn. Radiant's courier has been killed. Það er sikkert eitthvað pull up skoðum. Já, hann er eitthvað aðeins að færa sig på skaftið. Are fortified. Með Invisrún, kannski geta hann komið með Axelunum í opna skjöldu hérna á þessu veifi. Já, flókaðan inni. Já, er þetta ekki bara efnilegt eða? Njá, hann er því eftir +1, vill fá +1 með sér. Go, go, go. Bang. Heyrðu! Sko, þarna. Líkur snillingur. Já, vel spilað. Hefnýttjun á Axelunum. Það er bara að gera það 12 sinnum við upp og þá er hann orðin jafn eftir sinna leik. Já. Ég er full að trú. Þessi early game er að fara töluvert betur fyrir Cromwell en hann er eiginlega að fara jafn verð fyrir túruna og hann er að fara betur fyrir Cromwell. Hann átti fínt lein á þann á þessu max sko. Já, DK-an er nú samt líka í flottri stöðu. Já, DK-an er fínt sko. En það er nú bara þannig að það þarf alltaf einhver að vera hann. Já. Það er enginn á sætlinunum með eitthvað last hits. Og 27 á 8 mínútum. Á báða karriana. Dawn er bara með jafn mikið farm núna á þessu Axe. Þetta er eitthvað gúla key á off-lanerunum. Já, ég meina þú sætleinin 27 á 8 er ekki neitt til að hrópa hurra yfir sko. Biggs er alltaf upptökin að drepa anstæðinginn heldur en að bara halda áfram viðrinni. Hvað er Prophet komið með? Ég held að styttist í að hann fari nú bara að pull upp. Já, hann er ekki mikið búið að vera að ganga neitt. Það er svo sem ekki mikið búið að vera að gerast nema bara að botlina sér er aðeins að deyja á móti Jakiro. Það vantar að TP eitthvað þangað inn. Það var nú eitthvað að hóta með þetta DT á Necronum. Já, ok. Arnefisfellur. Komin í level 6 á sem DK. Það eru flott að fá kannski rotation á hann áður en að hinar hetjurnar fá ultís. Hálft level í 6 á Dawn. Þá getur hún kannski farið að gera eitthvað skemmtilegt. Já, þá getur hann staðið vaktina ef eitthvað er að fara úrskeiðis annars þar á mapinu. Hann er að vera komið blink á Shakerinn. Já, hún veit alltaf bara að farma það upp áður en að vera að róta þetta eitthvað mikið held ég. Hann er að fara í Mom og Dragan. Já, ég held að það sé bara bildið. Það fara alltaf í þetta Mom. Ég skil ekki af hverju fólk er ekki að nota persónað á DK. Það er ekkert smá flott. Það er náttúrulega bara því þú elskar anime sko. Þetta anime var náttúrulega geðveikt sko. Það er nokkuð að sull í gangi mitt. Tvær heitur þarna eitthvað. Eitthvað að leika sér? Nei, það er nefnir bara að taka stöðuna. Það var Necron var heistaður þarna eitthvað að hóta á dillu. Hvað farið? Shaker, TPR. Geggjað ekkoslammaður. Þannig er Cromwellin sem maður þekkir. Getur hann að drepa bara 3 hetjur hérna. Þetta þurftu. Bittu. Hæ? Ég tók... Hvar var Prophet? Já, heyrðu, ég mista því. Ég held ég væri bara 3 þarna, það er sett á 4. Hann hefði TP'ið inn og lent hann ekki últínu bara. Nú, bara skal ég ekki segja. Ég er þetta búinn að taka gleðrúin að mér, ég er nú ekki það fjársýtni eða ekki sé Prophet var það ekkoslammaðan fyrir fram að nefið að mér. Nei. Heyrðu, mid-tower fellur. Já, fá... Hérna kemur þetta. Já, instant replay. Já. Og svo 1, 2 og bang. Bara slöggerinn gerði bara skrilljón, billjón damage við hann. Flott. Það er bara út af tower. Já. Þegar fekk bara 2 hetjur í slöggerinnum bara í ennið.
Óheppilegt positioning. Já, smá. Það gerist. Skellur að deyja þegar það er ekki eins og verið að reyna að drepa þig, sko. Nei. Bara... Það eru verstu döðarnir, sko. Drive-byðaður óvart, Radiant's sko. top tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Fer ekki að slíta síðan stóra eða? Það er nú fínt að fá Erum við búin að sjá einn? Nei, hann er ekki komin í level 6 kallir. Það verður nú fínt að fá, sko, þú veist, supportarnir ættu bara að planta fá 6 og planta sér mitt og taka hann turn, sko. Þeir eru að pinga þetta eitthvað bot. Þeir vilja gera eitthvað gaman. Já, en þeir eru allir að mæta á móti orðið. Hvað er í gangi hérna aðeins neðar? Þeir eru bara að setja upp eitthvað gangi hérna. Þeir vilja dæfa DK-in. Ok, Gaffius spottar. Herru, wow, Arnius bara drepur hann. Let's go, maður. Þetta er taka botlinn líka. Það veit á honum. Já, hann er ekki með blink. Arnius bara ældi öllu spelunum sem er á húttingu, hann bara hvarf. Það er worth it, sko. Já, þessi Jakiro heita gerir líka ógeðslega mikið damage, sko. Menn respekta það ekkert oft. Þetta er bara eitthvað level 6 support, sem ég bara, ó, ég er döður. Standi í makróbæðir. Hann er að fara beint í Mjölnir. Já, einmitt. Komin með Maildorm, getur farið að bústa upp netvorið sitt svolítið rætt núna. Dire's bottom tower is under attack. Hver er staðan á, hérna, nekrónum okkar? Í items, er hann að fara bara í Radiance eða... Já, komin með Relic. Þeir eru að leita. 700 gull, Radiance. Finna líklega spawn. Nei, heyrðu. Þeir eru að finna jakka steina, maður. Íslandsdrykkin. Já, hann er samt skömminu skára, hann tankið þetta fyrir Dawnbreakerinn sinn. Já, 2 ult í nótu. Já. Það er eiga slam hérna á... Það er samt að komið með blink væntanlega á Sigurdnum. Gætu farið að reyna að make okkur moves. Og meðan að... support spellarnir hjá TSR eru á cooldown. Er hann ekki komið svo stóra núna? Jú, það var alveg eftir að droppa honum á okkur turn, sko. Núna fer eitthvað að gerast, sko. Það er þannig að nóga turnum inni til að drepa. Þeir eru nú ekki búin að snerta á mikið. Radiant's bottom tower is under attack. Það er svo safna. Já, engin stakkar fyrir Sigurinn til að slamma. Slamma bara heitt í staðinn. Miklu betra. Armlet á liðin á Dregan. Já. Mom, armlet. Þetta sé bara nokkuð standard. Þrjú 0 á Sigur. Heldur þú nokkuð að Axe vanti meiri armor eða? Já. 5 armor item, sko. Er eitthvað tíma nóg mikill armor? Nei, ekki á Axe. Ok, smóka hérna. Við finna lyktina af Biggs. Við gætum verið að sjá okkar fyrsta stóra. Já, ég geti heil ekki beðið eftir þeim stóra, sko. Hvað ætlaði þær að gera? Já, ég veit það ekki. Þeir eru mættið bot. Smókuðu þarna eitthvað út og... Þeir ætla aftur topp. Ok, menn er eitthvað voða. Núna er... Ok, nú eru menn smókaðir hlið við hlið, það hlýpinu eitthvað að gera. Þeir vilja drepa Cromwell. Ok, þeir missa bushvakkinu samt, en hitta slípinu. Nú kemur það. Og kemur Donaldið. Wow! Stóri! Og svo, já, svo stóri lemur skýtskrípið. Let's go, maður. Herru, þeir finna sennilega báða supportuna fyrir þetta gangi á þeim. Össegja þreyttur. Bara að kasta hamar í hann, maður. Új. Svona. Þetta lítur vel út. Já. Þeir glimtu aðeins Dawnbreakertum hann, held ég. Þessi tveir supportar, þeir geti gert helviti skada, en leið og mistir ykkur bushvakki og það er búið að setja Dawnbreaker út í ofan á hann, þá er þetta bara búið, sko. Óröður nakkarinn er aldeilis búið að færa sig upp á skafti hérna í þessum Game 2. Er þetta ekki að gera þetta létt þetta? Nei, og DK er búinn að eiga líka frían leik, sko. Hann
Þú veist, þeir eru búin að koma nokkru sinnum hérna bot eitthvað og aldrei náða gangan samt. Armlegt að fljúa út og curry hjá honum og hann bara fyrir blink síðan. Þannig voru komið Mjölnir á Prophet. Já. Hann alveg fann að lemja. Já, hann gerir skada á þessu Prophet sko ef hann fær að lemja óreitur en það ekkert hlupið því að móti þessu liði. Það alltaf beint í Travels og Shard. Það allar hitirnar í óriðunökunum með eitthvað lockdown. Það bara stönn eftir stönn eftir stönn eftir stönn. Radiant's bottom tower is under attack. Segi næsta slam, þeir vilja nú örugglega bara chilla þess eftir því. Með eitthvað síðan eitthvað moves út mappið. Prophetin byrjar að flash farma hérna reyndar. Já. Skotir rætt. Já. Hann fann að gera Prophet hluti. Ok, þeir smóka hérna. Það ekkert echo. Þeir finna ábygglega eldir þetta. Já, ég vil axti líka sko. Ok, já, hann stunduð maður. Dón var orðinn eitthvað einmanna þarna á topp, vildi koma líka. Þetta nú að, vildi bara ná þessum tower. Já, það ekkert tápi eftir þessum tower, það bara ulta DK-in og lemja næs. Fara núna mitt og setja hann stóra á turnin, það svo gaman. Ef við værim í þessum leik þá væri búið að gaslýsa okkur eitthvað bara til Pakistan með hennar stóra til að lemja eitthvað turn sko, sem það myndu allir deyja. Það verður nú að sjá það gerast einu sinni samt, bara svo stóra bara hent undir táur og bara maður fer. Já, það enginn sem getur lamið hann nema Prophet sko, þá þarf Prophetin að sína sig. Hann bara gerði þetta. Þá fær hann bara eitthvað slam í ennið. Eins og núna. Já, þeir geta ekki drepið hann, þessi supportar sko. Turnin bara döður. Gerir ekkert að móti þessu. Þú getur þetta næja turnum, já. Smá flex þarna. Sigur. Young lækur að standa við sitt. Já. Spurning hvað hann að skeila á þessum E.T. hvort hann verður bara Young Hafsjór á eftir sko. Young Svartahafið. Hann að fara í Atos. Ok, þeir smóka hérna triangle, þeir geti fundið Axaran. Þetta nú helvitis kall, sko. Já, hann stinduð maður. Ákis sjens. Bara sett 84 stönn í ennið á honum og lemja honum með hann. Axaran nú ekki búinn að eiga sama impact hann átti í seinasta leika á þessum Necro, sko. Nei. Þeir eru líka bara með svo mikið lockdown og jökk og dót til að halda þessum Necro niðri sko. Það ekkert just að hann ná henni þetta ít á Ghost Route í þessum leik. Ætlar að finna næsta. Þeir ætla að stoppa Axinn. Blinka hérna eitthvað upp fram á sjámannum, finna Ax. Og svæfa. Æ, heyrðu þetta. Samt það Dawnbreaker, hún gæti nú snúið þessu eitthvað. Hvar liðið? Chrome komin inn. Ax, hann byggst bara að fá að lemja for free. Þetta var ekki gott. Nei, þetta var ekki frábært. Þessi Prophet var alveg óreittur allan þennan fight sko. Það að klína upp á DK. Vá, þessi þetta slow maður. Gauður, holy slow, djöður þetta ógeðslega mikið. Lendi í þessu. Já, búið svæfan. Og núna kemur Axel og drefur hann. Sættar hann bara. Eða ekki. Þarf ekki einu sinni, ok, flott. Herru, ok. Þeir voru bara teamvæpaðir randomly á einhverjum tier 1 turni. Byggað. Það er líka það þarf, þú veist, þeir eru með svo mikið jump og dót, það þarf einhver allavega að hoppa á Prophetin, sko, hann má ekki fá að lemja bara óreitur. Það er ekki mannlegt yfinnings að gera það. Nei. Kannski eru þið líka bara pínu fljótir á sér hérna á supportunum, það er engin nálægti til að bakka þá upp. Það leit samt vel út í smá stund. Já, já, en þú sér þetta eins og bara Prophetin, skilur, hann er bara, þú veist, hann tók ekki damage í þessum fight, sko. Fyrir hann að DK-in kemur okkur og lemur hann aðeins og síðan deyr hann bara.
Ég held samt að þeir ættu nú bara að halda áfram að keyra þegar þeir fá spella aftur. Þeir eru með mjög gott tempo og eru ennþá mjög sterkir. En maður er búinn að sjá að Prophetinn, hann grætti svolítið á þessum seinasta fight. Nú er Doninn alveg stinduð, hann er rosa framalega. Setti ultið á Kuldón líka. Ja, Pierre Dole, maður. Smá facepalm hann á túrunni. Hún langaði bara í eitt veifi viðbóðsflokkur. Radiant's bottom tower is under attack. Þetta easy tower. Já, nú komið smá Prophet vandamál, en þeir eru nú samt með fullt af leiðum til að díla við þessa hetju. Hann þarf ekki nema að positiona sig illa bara í halva sekundu, þá er bara búið að stunlokka hann á hvernig hann er döður. Já. Það er fara topp. Þeir vita af tík. Nei, ég ætla að taka Tomma. Já. Þeir vilja kontesta þetta, þeir eiga Slam. Það er ljótt Slam hann að Já, Chromwell hleyptur hraðar, hann kemst ekki það, hann er samt með heist. Þeir sjá þá. Ok, geggja Slam hérna, en samt. Ok, Jagiro er hann að bakka hann upp. Nei, vá. Hann notaði essence ring á pollinum og sleppið með skrækinn, er þetta grín? Shaman nær honum. Ok, finna Prophetinn, þeir verða ná að drepa hann, Nei, hann er bara glimmer keipaður. Diego fallinn. Já. Þetta var ekki eins frábært þetta hefði ekkert orðið. Axtarinn triple kill, einmitt. Ég held að 2 sekundum fyrr þá hefði Örsíkinni náðu öllum líka í últi. Já, þeir voru bara aðeins og seinir. Þetta var allt snilld ef þetta hefði ekki gerst bara svona 5 sekundum fyrr. Nú er þetta orðið brekka. Prophet byrjar að stinga af með Goldíti líka. Já, einmitt og ná honum í Shackles combo, samt einhvern veginn ekki með neitt follow up á það. Ekki með neitt fyrir glimmerið heldur. Dawn er reyndar svolítið hættuleg núna. Ef Prophet ákveður að pulla upp þá... Já, akkurat. Það er í drægjúlinn. Ég nefnilega held að þeir takja hann bara. Já, Prophet hefði getað tipið á hann þarna, en... Þú voru að heppinn. Þeir vita náttúrulega ekki hvort að liðið standi fyrir aftan hann eða ekki. Nei. Ok, pinga hérna eitthvað á Axaran. Hann er nú... í hættu staddur hérna. Stendur... pínu göllum staðar. En þeir verða að vera snöggir að... aðstofa... Nei, hann bara... lappar í burtu. En það er nú stunnaður aftur. Núna, ok, hann fellur. Já. Þetta er nú fínt. Ok, þið taka túra á meðan bot, en þú tekur þessi treyti allan dag vikunar, sko. Fá gott kassa á Chaco Manjero á Shadow Shamanum. Nú getur hann keypt Axisinn. Já, auki kastri eins og flera. Þessi slíp eru hrikaleg, sko. Já, hann getur náttúrulega bara sett upp svo í svo langan tíma fyrir Prophetinn að mæta. Já. Take note, segi ég bara, sko. Já, pollur aðeins að baka hérna á þessum E.T. Gangandi airfryer. Já, gangandi airfryer, já. Hann er líka með ógeðslega mikið gull á Titan. Hann er bara... hann er Young stöðuva. Já. Þetta var ekkert grín. 1000 gulli undir Dawnbreakernum. Það er smá despair. Já, ok, það er búið að skanna á það samt. Þið vita að þeir séu Rós. Það er að gera eitthvað í því. Hann er ekkert rosa fljótur að deyja. Þeir gætu nú alveg gert eitthvað í held ég. En það er sann sá stóri, sko. Já, Prophet er að típja hérna botti í eitthvað kill. Einmitt. Þetta er... Hörðu, Blíski fyrir bara einn inn. Þetta er fucking galið. Já, ok. Pick up Aegis and please. Aegis! Nei! Oh my god! Ok, hann á honum. Gauður. Wow, Axarinn að pulla upp með double damage. Skellir hlægjandi, sko. Það er ennþá að renna í baðið. Það fyrir að flæða upp úr, sko. Þetta var mjög röft. Þeir múfa bot, drepa túru, þeir halda að þeir ætlaðu að treyta Aegisnum, síðan bara koma þeir samt bara 2.
og skemma rósplayið. Hörðu, vá. Boltinn er komin á stað og hann ætlar ekkert að stoppa sko. Nei, hann fór líka bara, hann er í alveg omega greedy buildinu á þessum Necro og er að sleppa með skrekkin sko, hann er bara Radiance Axe. Þannig með, já, maður hefði haldið að hann kannski vildi fara í einhver defensive item á móti þessu liði en hann bara er svo góður að hann þarf þess ekki. Nei, óþarfi. Axar er alltaf jafn slagur. Já, sá er poddslagur sko. Þetta er líka oft erfitt með þessi tempodrift, það er ógeðslega gaman og þú ert að gera ógeðslega góð move og það er allir að deyja og síðan bara misstígur þau einu sinni. Þá er svo erfitt að komast aftur inn í leikinn sko. Það er, DK, hann er, þetta er alveg góður late game carry, þetta er ekki jafn mikill, tempo carry og hann var, en þetta er samt ekki svona hyper carry gæði sko. Já. Heyrðu þeir finna DK-inn. Já. Hann blinkar út, hann fann eitthvað á sig kallinn. Hann hefur fengið hérna DK debuff á sig eða eitthvað örgulega. Þeir dodsa þetta gank hjá þeim. Kominn Gleipnir og Titaninn sko. Já, flott. Þau reynir að sleppa áttu samsvæður. Alvöru svæfingalæknir á þessum Titan sko. Sprauta mann og annan niður. Radiant's bottom tower is under attack. Þessi Titan er búinn að vera að gera líka bara brutal play hérna sko. Já, hann er búinn að vera ógeðslega flottur á þessum Titan. Pinga Prophetinn. Já. Viljan. Þeir vilja hann en þeir fá hann ekki sko, þeir geta bara allir mætt held ég. Já, þeir gætu reyndar. Smók reyndar. Gætu ná hoppa á hann. Já. Má sjá, þeir eru að byrja við, sjá þeir hann ekki? Jú, þeir eru að flanka hérna í baki á hann held ég. Gætu spottað hann á toppinu. Þeir eru að breyka smókurinn. Topp. Þeir finna hann. Þeir vilja að deyja. Koma aðstofan. Það er náttúrulega sér. Hann þurfti að stæla þetta. Já, það var ekki alveg. Það var ekki málið. Hörðu, hann spæðar bara BKB en Axarinn er steinddauður. Nei, þetta getur verið hann er að refsa þessu bildi núna og Potter kemur inn og hleypur í opinn dauðan á þeim líka. Ok, ég held að þeir væri að fara að refsa þessu gangi hart en það var þvert öfugt. Þeir tóku bara 2 viðbót eftir að hafa drippið Biggs. Þetta var mjög nýtið fæti á þeim. Já, þetta lúkkaði pínu röff eða þurfti að eyða Echo'n og BKB á snemma og Shaker og eitthvað. Prophet er að fara í Butterfly, það getur eins líka vandamál. Já, einmitt. Hann er samt, getur bilda bara, MKB hann er að fara í Daedalus. En þeir eru samt svo mikið með líka rosa mikið spell damage sko. Þeir eru held ég ekki að treysta á right-clicking til að ná hennu niður, það er allt annað. Þeir ætla ekki að kontesta þetta eins og þeir, jú, Axe geti... Nei, Glyph líka. Það er svona nóg til að halda þeim í skefjum á meðan að liðfélagarnir respawna. Ok, spurning hvað ég gera núna, hvort ég vilja make eitthvað move út á mappið og reyna að finna eitthvað, náttúrulega notuðu Scythe-inn á hann líka. Vilja sennilega eiga hann fyrir eitthvað play. Er Rós komin upp aftur? Nei, en Tormentorinn geti fyrir að koma. Þeir tóku hann á hvað, 22 eitthvað svoleiðis held ég. Já. Ok, þeir smóka hérna út. Þeir gæði fara djúpt að finna þeir Cromwell sko, en supportarnir standa fyrir bakvið hann. Já, Cromwell ætlar að lappa á veifið. Óöppileg. Nei, heyrðu! What? Livia prófaði hennar mann, Livia prófaði hennar mann. Chat blink á hann. Þetta var náttúrulega inhumane reaction sko.
Mjög gott að hann hafi dodgað þetta gang. Ef hann hefði verið kollaður að hann drepist þarna kallinn. Hvað Prophet komin í last hitum? Hann alveg... Það svona skriljón, biljón, milljón hugsaði ég. Ok, svona aðeins farnir að hægja á sér. Bara í Shivas, Necro. Já, einmitt. Það nú fínt pick-up inn í þetta leið hjá þeim. Já, Donna skellir Shardi sinn, það gott. Ég væri bara alltaf að sjá held ég honestly bara að refreshera á þessa Dawn sko. Já, eiga bara 2 BKB piercing ulti og reyna að drepa þennan Prophet sko. Taka towerinn. Já, hann fellur lítið fljótt. Svara þessu. Hann að lemja ansi fast á þessum Prophet. Já, hvað hann að koma með butterflyin? Það er spurning. Það er spurning. Hann er annarkvæmt komið með hann að rétt og komið. Þeir ætla Tormendur ekki topp. Það verður að skanna hana. Þeir eru nú... Þeir eru að move í hann sko. Þeir eru hana líka. Já, þeir eru ansi nálægt. Núna getur þið gert Tormentor playið sem er reynd að gera áðan nema á réttum tíma. Það verður gott stöf. Fá Echo Slam í Tormentor. Þeir voru að áta sig smá þarna á Necro. Þeir eru búin að smóka einhver að fara þarna upp og gefa vision fyrir Cromwell. Herðu, kaffihaus. Ok. Ætlaðu þær að taka repeat eða? Það er round 2. We go again. Axin er... Já, og þeir tepja hérna út í 2. Axarinn og Potter eru steindauðir maður. Þetta var helviti riski held ég að fara inn að Tormentor. Já. Hann er komið með butterfly. Hann er farin að lemja sko. Já. Þetta er svona pingu orðið The Big Show, hann er svolítið, þóttið séu með 6k lead, þá er allt lítið á hún. Já. Hann er bara 6k undan bara næsta manni, sko. Hann er bara... Ef hann er caught out eða eitthvað, eða fær ekki lemji fight eða eitthvað, þá eru þeir ekkert á undan þeim, sko. En hann er búinn að vera að spila þetta mjög vel, þeir eru ekkert að finna hann. En þeir eru svolítið búin að finna alla aðra. Og Biggs fær ekki að lemja með hann. Komur í 430 núna eftir smá last hit. Já. Þetta er náttúrulega ekki lægi sko. Hann er búin að vera að horfa á einhverju RTC farming patterns hérna fyrir þessa serju. Það fer að vera 6 slottar, það er bara spurning hvort það verði nóg. Já. Mér finnst þessi hetja skeila bara mjög fínt sko. Já. Mér finnst ekkert hægjast á honum þótt að hann sé búinn að kaupa út slottið sín. Já, hann þarf bara að vera kott einu sinni og þá er hann fallinn. Já, þú veist, en þegar DK er komið með eins og Satanic og svona þá, þú veist, fætar hann alveg inn í hann, sko. Já. En hann er bara 10 skulli og eftir Prophetnum, þannig að það er nú bara hansi langt í að hann sé að fara að vera með eitthvað item til að fæta inn í hann að lega. Þegar ef þeir vinna annan góðan fight á óhrjáðunum þá væri gott ef DK eða Örsegurinn fá killni líka. Já, einmitt. Það mun muna miklu. Hann er að fá MKB á courier. Ok, þannig að það er búið að svara butterflyinu bara hæl. Var hann komið með eitthvað krytt á DK? Fór hann ekki bara MKB þá í staðinn fyrir Daedalus sem hann ætlaði að kaupa sér? Jú, var það ekki? Ég held að, jú. Ég held að þessi hitti þurfi að fara í einhvað krytt til að gera bara nógu mikið damage sko. Já, hann lemur nú samt alveg, þú veist líka með MKB-num, hann er að lemja alveg. Já, hann er alveg að hamrað sko, hann bara, hann eru pínu tanki, hérna, hitjur. Komið með þetta, hann er bara 6 slottaður. Já. Þannig að hann fyrir bara, hvað, í Axis næst og Moonshard og kannski eitthvað í staði fyrir skó. Já, það sé ekki bara... Hugsa sér Satanic í staði fyrir skó, þá ætti hann að vera mjög. Ok, þeir eru eitthvað að bugga Roshan. Þeir eru náttúrulega að heyra rórið. Þeir settu bara svo stóri. Hann bara hendar þessu. Það er alveg fucking anime boss fight hérna í þessum pit. Það búið að víla þetta. Hvað ætlaði þeir að drepa hann bara og blinka inn? Ok, Roshan er orðin hálfur sko. En svo stóri er að falla.
Já, spurning hvort þið vilja eitthvað, þú veist að hvorugt liðið að fara inn í pittin held ég. Það getur alltaf skátað út endalaust með þessum spirit sko. Þetta er orðið helviti erfiður rós fyrir þá. Og meðan þeir eru að spögleira þá heldur Prophet áfram að éta upp allt sem til er á mappinu. Já, Túra er líka því en hann er meira svona lepið döðin og skel heldur hann að éta allt upp sem er á mappinu greiði kallinn. Prophet fer líka dett í 25, þá verður hann stórhættulegur með þetta endalausa tippi sko. Já, einmitt. Smóka hérna út. Það er Heistrún að finna Nekróinn. Sko þessi Nekró gæti alveg dáið bara í einu stönnlöki. Wow, þeir hoppa yfir hann á axi. Ok, hann er búinn að ghostfráta samt og það kemur Dónin inn og stönnar Nekróinn beint í ennið. Hann er steindauður. En Bygg fyrir að fá að lemja, hann er með BKB og þeir komast ekkert í gegnum hann. Oh my god, þessi Prophet er að turbo-karja þennan fight. Shit maður, þetta leit svo vel út fyrir orðiðun okkar. En þeir expanda samt út bæbakki á axin. Nú var ég til að sjá fight recap og damage tölur á Byggsa minn. Hann bara soloaði þetta? Já, einmitt. Já, þú veist, hvaða rugl. Bara 10.000 damage bara í einhverjum right-klikkum. Ég veit ekki alveg hvað... Ég held að þeir væru með á inn að headlocka. Hann er líka að fara í Satanicin, þannig að þetta verður bara... Ég veit ekki hvað... Þú skiljar þetta bannerinn eftir. Ég bara held að það þurfa hann ekki sko. Úff. Þeir verða eiginlega að eiga Dawn-ultið fyrir BKB en já, ég held að Dawnbreaker þurfi bara að kaupa refresher og stönna BKB Prophetin tvisvar. Já. Annars gera þeir ekkert við hann. Hann er bara untouchable núna sko. Ég held að, ef þótti myndi vilja gera það, þá verður eitthvað mjög langt í einhvern refresher á Dawn sko. Hann er að fá bara Satanic til sín líka eftir smá sko. Einmitt. Ok, fá meili raksana. Fór ekki meir í bili. Súrt líka Earthshakerinn últar og gerði 0 damage við hann. Já, þetta er náttúrulega bara BKB good item sko. En þeir samt, þú veist, þeir hendi í bæbakka á Blísi, þeir eru allavega þurftu að eyða því til að kompakka hann að fight svona hart. Já, Pollur er með sko Gleipni og Bloodright á alvöru eigi og í á slípinu. Síðan náttúrulega er þetta, þú veist, hann er að lemja inn í þetta ET passive sko. Já. Þetta er ekkert eðlilega mikið damage sem hann er að henda út. Hann ætlar í Hex á ET. Já, og hann á líka bara fullt af gulli sko, það er ekki eins og langt í þetta Hex. Nei, ég tók við bannerinn maður. Titan henni sótan. Duglegur. Ég held að þetta verður bara uncontested, ekki nema... Þetta er mjög erfitt inn í hann Aegis sko. Shit, hvað þetta er stórt Echo-storm maður. Þeir þóra líka bara ekkert inn. Jú, eru... Famous last word þarna. Já. Nei, ég er bara ekkert viss hvernig þeir taka svona fight með Aegisinn sko. Þetta eru heldur bara ókipir rakk sko. Já. Ég er hræddur það. Ok, Shackles notað. Þú veist, nei, Axtarinn maður, wow, flott. Hörðu, ok. Hann deyr einu sinni, Axtarinn fellur á móti, Blísi gæti dæbakkað hérna, hann þarf að passa sig. Gott icepath sem pikkar upp Prophetin þegar hann er með BKB, hann er náttúrulega ekki... Hann er komið með Satanic, hann getur glamið á alla til dauða. Oh my god, hann er að berja á til óbóta hérna upp þetta high ground. Byggði minn sko, oh my god. Ég held að þetta sé bara GG. Og hvað gerir þú?
Hann bara með skriljón, biljón, miljón netvar. Hann með öll item sem hún langar í. 14K networthi yfir næsta manni. Einmitt. Og það liðsfélagið hans sko. Hörðu, já, einmitt. Þetta bara svona. Hann bara með liðið á herðum sínum í þessum fætum sko. Og við erum kallað þetta GG. Það 2-0 fyrir TSR-mönnum. Ég ætlaði að segja að Eldrittettan hafi verið MVP þennan en það var bara profitinn sko. Já, ég meina Eldrittettan setti þetta samt upp, skilur við. Já, hann setti þetta upp. Já, en það alltaf auðvelt að krýna karrispilanum sem að gerði allan skaðan og með allt gullið. En þú veist, Biggs samt eiginlega sló ekki feilspor í þessum leik sko. Nei. Þú veist, í fætum og svona, ég sá hann ekki gera nein mistök nema hann TP-aði bot og fekk 2 slugger gæja í ennið á sko 10 mínútum, en það var bara frekar unlucky sko. Þetta var hrikalegt. Já, þetta var samt töluvert betri framistæða hjá óreiðan okkur heldur en í Game 1. Þeir voru alveg með hennan leik í greipunum á tímabili. Þeir hefðu alveg léttilega ekkert unnið hennan leik. Þeir hefðu fundið hennan profit meira í fætum og svona. Hann bara svo sleipur sko. Já, og þú veist, Biggs var bara með positioning bara alveg upp á 10 sko. Þessi fáskipti sem komist eitthvað nálægt honum, þá var líka bara í tíðin hann að kæta fyrir hann. Sjáum við bara GPM, XPM. Já. Það var engin nálægt. Líka að spila sko PvE 90% leiknum og enda síðan með 40 damage. Crazy sko. Já, þetta örugglega pínu erfitt fyrir orðin okkana, en þeir geta hugað sér við það að við erum að fara í smá pási núna fyrir þá spilara því að við ætlum að taka smá auglýsingar og síðan ætlum við að horfa á All-Stars-leikinn þar sem að áhorfendur og kraftfélagdeildarna fengu að velja í leikmenn sem að þeim finnst skemmtilegastir. Já. Gaman að fylgjast með því. Ég held að það sé æsi spennandi leikur. Já, ég eiginlega spenntastur fyrir því hérna í kvöld sko. Já, þetta verður eitthvað skröllett. Já, ég hugsa það. Býttu hann að skipta akrein? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brookie getting ready. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Herru, það allir hinnir. Herru, fókus að hérna. Já. Það er súpan. Nei! Æj, það er betur. Þetta er skerpi, what the fuck? Sheesh. Já. Já, sjúð hann! Nóri, þetta er svo fucking góður, sko! Fuck, hvað er það? Hlaðbugur. Nei, ég átti stík. Nei, höngdað inn. Já, sæll. Nett. Það er eitthvað crazy shit í gangina. Ég hef það réttið. Getið á bara staðinn að þú sleppur. Stíkir því hvað ég ætla að fjöla með. Já, go. Ég er að... Já. Nýju sögum golum góður, smakkin. Það blinkar sér að fanga í mér. Drefið helvits. Nei, ég dó á vortinu, maður. Vel gert. Hvernig er level 10? Ég skil ekki. Kemst út orðið. Já, leið og landsleikurinn er búinn, þá pakkuðu það samt. Við erum krónist teamfight á top. What the hell? Já, þetta er mjög gott fyrir mig, strákar. Ég er alveg á X. Það var hann. Ú, hann er þetta. Nei. Þetta er rúnið. Þetta er Óli, ekki mikið, læra að hætta. Ég var að reyna að ná. Ég leik bara inn og fýta maður. Þetta er skerpi, what the fuck? Akkur var lifið til fýta. Þessi er so fucking epic! Vil ég fara í það? Það er líka á trén. Jöfnlega henni. Já, gólum. Þetta er ekki gott. Þá var næst ég búinn að skora. Þeir eru flinkur. Já, ég var pæpar. Þeir verða ógeðslega kokki núna og munu dæfa og tappa lengur. Tröst. Illa. Þeir eru konar hægt. Þetta er næst að þetta hérna bara. Við getum fæta þetta sko, sjáu þið. Ég hef alltaf ekki að vera þetta. Það er landstegi, gerir ekki neitt. Það er smókið annars, ég veit ekki að. Það mun vera að vera. Þetta er smá. Ég get hoppað inn núna. Fuck it, go. Let's go. Það er eitthvað að gera Við erum tvo í bakinu. Ekki reyna. Gæti verið alltaf lega. Sanking er að komin. Næs, hann beila. Ég var á stoppan á búna. Ég hafði ekki fucking. Nei. Já, Anna. Þetta veit. Nei, pitt. Já. Ég er sátt. Það er að dansa það. Nei. Ekki fyrir þetta inn og ég spenna. Ég sit svo í súpunni, strákar. Jesus Christ. Þetta er alveg damage búið hérna. Hvað er að ske? Ég er fucking dauður á sem fór! Alla! Shucky! What? Já!
þegar hann nennir að Aðeins inn í bak, sko. Já. Já. Sjá hvað súpan gerir. Ég það ekki. Það ekki hluti að því, maður. 我有自己的原则，我不想因为他让人踩了脚下。不比我是臭氧饭。Actually fucking shit, maður. Það eitthvað, en við hefum ekki að taka Það gekk ekki alveg upp hjá þeim, sjáðu þið, þeir eru bara að vinna hann leik. Hvað er fyrir klæmur? Það góða, byrja. Max, Dröfbögg. Ekki inn bara. Já, þú fannst það. Það er að taka hækkarandi. Ok, stopp, sjá aftur inn með þig. Já, byrja. Þetta er nöðs. Það bjargaði mig neitt. Þeir eru fastir í súpunni. Nei, fucking... Þetta er súpa? Súpumaðurinn er bæbækt. Ó nei. Það er svo hexunni bara. Já. Wow, discoordination. Æj. Já, hvað er það? Fíli í leiknum. Ég hef aldrei verið og hækrandi áður sem pöllum, sko, þetta er crazy, sko. Ætli þið fari ekki í rostnum með 33? Þetta er bara svo allir leiknum minni í deildinni, sko. Þetta er ykkur. Það er búið að finna okkur. Ég er fokkt því mann. Já, ég ætla að grafa hún í þann. Hugsa málið. Hjálpa mér. Þú erum bæta, ok? Við erum ekki bara að fara í beint í þróni, strákar, sko. Það er að leta. Já. Let's win. Já. Go. Hvað eru strengir? Já, bóknar. Ég veit ekki hvað við erum að fæta, sko. Það er alltaf nú. Nei, þetta er svo lítið. Herru, förum bara púsum á móti. Við foknaðum með. Við klárum leikinn. Bara eitt pús. Go. Það er ígjur á pökk. Nálem. What a player! Með reynirinn! Við erum ekki óla að vinna svona, sko. Djúvillega að keyra, maður. Þetta er bara power og klára það. Já, go. Þetta fæði bara lengst á fucking hérna... Það er ekki bara að letsa þetta. Súpan gefur eftir dagspil, klárum við þetta. Ignorum allt annað. Þeir eru að klára þetta, sko. Já, það var. Náðu við. Upp á pökk. Oh my god, fugglundur. Takk inn. Eru við útið inn? Oh my god, no. Divine minn er á gólfinu. Lítist Divine. Já. Já, bæta. Ég er skjótið. Hvað var það hérna? Ég er að koma. Act like an angel, just like crazy. Hvað var þetta? Shit, hvað báða það? Stýri út. Já, bæta. Hefði mér sem ekki til að drepa þessu fugglar, sko. Sangtíma hérna á okkur. Þetta. Æj,
Við erum alveg að fá refresher og ulti á Warlock sko. Spinn á left á. Fatalus bonus! Oh fuck. Þetta hafast boys. Oi! Hann skot. Það er skemmtilegt. Meiri leikurinn. Þetta er mjög smá leik allavega. Já. 51 mínúta. Þurfum við ekki eitthvað að slandera jökli í þessari upptöku okkar, Baldur, eða? Jú, er það ekki? Ef við ekki bara hafa þetta Victory til óheiðurs jökuls, eða hvað? Ef við töpum þá er það til heiðurs jökuls. Hann elskar að tapa. Já, hann gerir ekki annað maður. Já, verið velkomin aftur. Ég er hérna með Aron með mér, eða Clarity Addict, velkomin. Já, takk. Þú ert hérna næsti keppandi okkar í Ertu klárari en Heraldspilari. Úfa mig. Og já, hvernig líst þér á? Hvernig heldur þú sért svona í Dota Mechanics? Ég held að ég verði ekkert mikið klárari út, ég er Heraldspilari. En já, í hjarta eða bara officially? Svona næstu í bæði. Ok. Nei, ég held sko, Dubious fekk á hann hvað, 6 af 10? Já, mér skilst það, já. Ég stefni á bara 5 af 10. Allt yfir það er bara prófið náð, sko. Það er yfirvinna, er það ekki? En viltu ekki reyna að toppa það? Jú, auðvitað. Sko, við erum búin að bæta við nýjum liðið við þetta, er að núna farðu eina líflínu. Já, Hringdu við inn fyrir eina spurningu. Já, bara eins og ég viltu vinna 1 milljón. Já. Ég er með vin á kantinum sem er ekki á Google og hann er vaktaður. hann Það verður í yfirunum, sem þetta er í yfirunum. Já. Hann er sér klefa. Já, einmitt. En hann er mjög sérfróður með alls konar hluti. Ok, flottir. Herru, viltu ekki bara kýla á það? Endilega. Að byrja á spurningu 1. Hvaða unit virkar Forstaff á? Það er bara eitt sem kemur til greina, það er Homing Missile. Það er laukrétt. Ok. Byrjum alltaf svona smálétt, sko. Já, ok, það er gott. Þetta er svona Herald spurningin. Já. Spurning 2. Hvaða galdur gefur minnst Magic Resistance? Rage, Rolling Thunder, Blade Fury eða er allir gefa það saman? Sko, ég hefði haldið allir gefa jafn mikið bara út frá breytingunum sem átti sér stað þegar BGB, eða þegar að þeir fóru að vera ekki fully BGB immune og mér minnir að það hafi verið málið. Ég man ekki prósentuna þannig, ég hef ekkert valið sko. Nei. Nema að gíska á bara allir gefa jafn mikið. Loka svar? Já. Það er því miður vitlaust. Er það Rolling Thunder? Það er Rolling Thunder. Fuck.
Það er eini galdurinn sem er með 60% staðin fyrir 80. 80, ok. Þannig að það er eins og BKB. Já, ok. Ok, þú ert 1 fyrir 2. Allt í góð. On we go. Spurning 3. Hvað hetja með besta vision range fyrir bæði dag og nótt? Þú myndir leggja bæði visionin saman. Ok. Sko... Hvað ert að hugsa? Hvað er bæla? Ég að hugsa, ég veit að það getur ekki verið samanlagt næst okkur. En það er það? Já, hann er með svo látt. Hann er með svo látt Division. En Bane er með minnir að Bane sé bara eins og statirnir hans, það er bara all-rounded allt. Allar tölur eins. Já, allar tölur eins. Og Vært með líflinu náttúrulega. Já, þú veist, ég held ég ætla að spara líflununa. Af þeirri ástæðu ætla ég bara að gíska á Bane. Mér finnst það bara svona típist rétt svar. Ok, lokasvar? Já, lokasvar. Þetta er miður, ekki rétt. Er það? Það er Slark. Það er Slark, ok. Hann er með... Jæks. Held ég hæsta... Hann er með eins og næstfólkar, eða jáfnvel kannski aðeins minna, en hann er með bæði mjög hátt að degi og nótt, sko. Ok. Ég hefði mögulega átt að vita þetta, sko. Ok, höldum áfram. Ok. Spurningum 4. Hvaða galdur virkar ekki að tvöfalda með Soulbind? Ulti hjá Grimstroke, sem sagt. Pulverize, Primal, Tiny Toss, Kakan hjá Ringmaster. Ég gíska á allir, sko. En sjá þetta fyrir ef þú myndir sjá þetta inn í leiknum. Ég held ég að aldrei sé netherswap, double netherswap að hann, sko. Út af því að þú þarft að replacea þína hetju, þú veist, það er þákagangurinn hjá mér, er að þú þarft að replacea þína hetju við sem vend við 2 staði og ég held að það eitt og sér sé ástæðan fyrir að ég segi netherswap. Ok, þú heldur þess að báðir hittunum geta ekki spoppað við þinn eina stað, þú veist, það fari báðar. Já, þú veist, eitthvað svoleiðis, en sko, ég sé alveg, já, ég verði eiginlega að segja netherswap, bara af þeirri ástæði, sko. Ok. Það er miður villust. Ég þarf að fara að nota líflínuna, sko. Það er samt, sko, það er mjög skrítið hvernig það virkar. Þetta er eitthvað, þú veist, sá sem þú kastar það á, hann swappast við sá sem er soulbindaður, þú ferð á einhvern annan stað, það virkar en það er mjög skrítið. Ok. Það er toss sem virkar ekki. Það er toss, ok. Ég var að hugsa, ég þarf að fara í fyrsta instinct og því ég hugsaði toss fyrst. Já. Og því já, ok. On we go. Og þetta 1 fyrir 4, þú getur alveg hægt að kompaka þarna. Já. Með líflinu líka. Ok, spurning 5. Hvaða unit er ekki hægt að setja Wolfbite á? Axi hjá Lycan. Þetta er örugglega ömurleg spurning fyrir líflínu. En ég ætla að nota líflínuna. Ég hef ekki hugmynd, sko. Ég held að ég þurfi bara það mikið á comebackinu að halda að ég þurfi líflínuna núna. Ok. Og ég ætla að hringja í Skulum sjá hvort hann svari. Atmund, þunglindamund. Halló, þú hefur 15 sekundur, ég ætla að lesa þetta upp. Hann er potið að horfa. Hæ, ertu að horfa? Já, það var ekki komið, sko. Ok, hvaða unit er ekki hægt að setja Wolfbite á? A. Familiars, Brewlings, Fort Spirits eða Summon Convert hjá Chen? Ok, það er potið Summon Convert, er hægt að Wolfbite á það? Nei, já, hvað er ekki? Við erum að spyrja það. Já, það er hægt að Wolfbite á það. Já, ok, ég er að spyrja ekki. Við erum 5 sekundur eftir. Brewlings, þú veist, það er potið að gera það á einhvern Brewling. Ok. Og hvað voru hinni 2? Familiars og Fort Spirit, þannig að, þú veist, fyrsta institið mitt var Familiars. Já, er það ekki? Það er potið að gera Fort Spirit líka, jú. Það er ekki hægt að setja Wolfbite á Familiar. Ég myndi halda að allt hitt væri hægt, sko. Ég er sko 1 af 5, ég er búinn að standa með hræðilega. Þú ert ömurlegur. Já. Herru, takk, Familiar loka svar. En ég held að þið Familiars. Ok, Familiar loka svar. Takk. Er Adam að fara að bjarga þér hérna? Ég held ekki. 2 fyrir 5. En ég hef einhverjum öðrum að kenna ef það er rangt. Já, reyndar. Við skulum sjá. Það er Brewling. Það er ekki Brewling. Er það Summon? Það er Fort Spirit.
Ha? Þetta er svo stannig held ég að út af því allir hinnir eru eitthvað svona hero units. Og Force Spirit er bara svona eitthvað svona krí. Ok. Þannig að, já. Þannig að geturðu húkkað Force Spirit? Já. Og hann one-shotar? Já. Ok. Ok. Alright. Herru, getur náð öllum síðustu 5 rétt. Skulum sjá. Og þá er ég jafn dubious. Já, einmitt. Þú ert að stefna á því. Ég stefni á... Endum okkur spurningu 6. Allavega á 4 réttum. Það kemur einn svolítið trikki. Hver af þessum göldurum hefur frumkvæði þegar allir eru notaðir samtímis? Ok. Svolítið erfitt náttúrulega, þetta er kannski eitthvað sem gerist ekki vanalega í Nei. En samt sko, ég held ég geti útilokað. Ég veit að Axkólið er, þú veist, ekki ofalega í röðinni. Ég veit að, þú veist, ef þú Axkólar og Winterscursar þá tekur Wintercursið yfir. Lifebreak með Ax sem er náttúrulega svona forsar eins og Axkólið. Ég myndi halda að sömulegis Lifebreakið með Ax takir Berserker's Call. Ég held að Winterscurs hefur frumkvæði yfir alla hina 3. Loka svar? Já, ég hef enga að tapa. Mjög nálagt. Úfa meg. Ég held að sé nummer 2 röðinni. Duel fram yfir allt. Ok. En þetta var góður hugsunarháttur hjá þér sko. Já. Sem ég held að Callið sé leggst það þessu sko. Já. Ok. Skulum halda áfram að reyna hvort að ná að bæta þetta upp inn að lokaspurningunum. Já, ég komin í svona Herald 3. Já, þú veist að ég þarf svona restina rétt til þess að ná í hvað er næsta rank, Guardian. Guardian, já. Þú ert kannski svona mjög neðarlega í Herald núna, en þú getur kannski mögulega að ná þér upp í Guardian. Ok, ég þarf restina rétt. Já, herru, spurning 7. Hvað galdur er hægt að disjointa með blinkdagger? Hvað er í gangi haustum að núna? Ég bara ímynda mér þegar ég disjointaði eitthvað með blinkdagger sko. Það er ekki... Hefur þið disjointaði eitthvað eins og göllum áður? Já, Nei, þú veist, ég hef aldrei... Já, það er spurningin, hvað ég get. Ég veit að það er sumt sem ég hef ekki náð að gera. Nei, mitt. Þú veist, það er Kaskið, Unstable og Scream Pain held ég. Ég held að það sé Dead in the Water sem er eina sem ég get disjointað. Ok, lóka svar. Nei, en já. Nei, en já. Já, vel gert, þarna. Komið eitthvað. Ok, það er 2 fyrir 7 þá. Já. Endum okkur spurning 8. Hvaða galdur gefur Magic Stick Charge af þessum 4? Og já, þetta er allt kasti hjá sjálfum tíma. Sko, þú veist, þangagangurinn hérna er... svona eins og í ability draft það sem prokkar Earthshaker passivinn þarf að vera ability, kosta mana, má ekki vera OD Orbin eða eitthvað. En byrju, má virka allir þess að Witch-Doctor heala með því? Ekki lengur, hann gerði það? Já, eitthvað svona, þú veist, ég er farin í þannig þangagang hérna sko. Langt síðan ég spilaði þetta ability draft sko. En sko, ekkert af þessu kosta mana, þannig að ég get þurrkað það út. Ég myndi segja, bara út eða ég veit þetta ekki, Katana skiptum sverð hjá Kes. Ég ætla að loka svar. Já, þetta er endur ekki sko að skipta þetta er ekki það, ok, ég kann ekki á Kes. Já, þetta er 3. spellin hans, þegar hann er með sverðisut uppi. Ok. Bara að hjálpa þér aðeins hérna, svo að... Já, ok, þannig að þetta er augljóslega ekki það, þannig að þá er ég með 33% chance. Ég ætla að segja Poison Release þá. Það er ekki það. Það er Special Delivery. Ok. Ég veit ekki alveg hvaða lógík það fylgir sko. Nei. Það er greinilega bara þannig leikurinn góða er. Já. Ég er greinilega ekki að fylgjast nógu mikið með sko. Ok. Hérna kemur einn líka svolítið tricky. Hvaða galdur hefur lengsta cast time animation?
Þetta svona milli Requiem og Echo Stomp hjá mér, sko. Ég myndi halda Puff og Rolling Thunder séu á svipu Cast-time. Erum við ekki að renna út á tíma, þar ég ekki bara að gíska. Já, ég held að. Þá fá sér kvöldmat og svona. Já, ég hvort er búinn að tapa, sko, og ég næ ekki Guardian, þannig að ég bara er stoltur Herald og ætla að gíska á Echo Stomp. Þarna? Já. Svo þú eru kannski bara að hugsa bara eins og Herald og þá farið rétt. Herald gameplay nær manni langt, sko. Einmitt. Þetta er mjög tæft á milli Requiem og Soul og Echo Stomp. Er það ekki bara 0,1 eða eitthvað? 0,03 ára. Já. Ok, loka spurningin þetta. Ok. Þessi er skemmtileg. Ok. Hvað gerist þegar Rubik og Spiritbreaker nota Charge Darkness á hvern annan? Þegar hitta hvern annan? Já. Hvað er að fara að gerast? Sko, mér minnir að ég hef séð þetta áður og það er eitthvað sem dominator hinn. Og ég mani hvort það sé sko hvort charger á undan og ég held að það skipti engu máli. Möguleikarnir eru að annarkvors alveg handhafaskjöst, það er random. Já. Það bara gerist eitthvað. Já. Eða svo sem notaði galdurinn fyrst. Já. Eða svo fyrir þetta eftir hver er með meira eða minna movement speed. En já, það er þá væntanlega sá sem er með minna movement speed stönnast. Lokasvar. Já. Er þetta að hugsa út frá Herald núna? Já, þú veist, ég er að hugsa út frá, sko, nei, ég er að hugsa út bara frá logík. Logík, ok. Já, þú veist, það sem er hraðið, hann er bara svona... Já, hann er væntanlega að fara að bomba fastar í hinn, sko. Ok. Það hlýtur bara að vera, sko. Þó þetta stundum miðað við logík, stundum eitthvað drullu steikt. Og ég held að það sé logíkin hérna, sko. Ok. Því miður. Damn, það er bara sá sem kastaði undan. Já. Ok. Það er svo logík. Það er svo sem logíst líka, sko. Við getum svo sendt kannski netpost á Gaben, spurt hann út í þetta, hvað var hans ákvörðun til þess að kóða þetta svona? En sko, animationið makar sense í því sem ég svaraði. Já. Sá sem er að fara hraðar, sko. Ég tek undir það, sko. Þeir ætti alveg að breyta þessu. Þetta ætti alveg að koma í patch note, sko, næsta patchi. Það verður reynda geðveitt. Ef þú veist að hinn er búinn að chargea þig, þá bara, ég er meira movement-speed. Ég chargea bara hann. Ég gjörsamlega klúðra þessu. Þú fekkst hvað? 2-3. 3 held ég. Já. Ekki? Jú, það er fall á prófi og með líflínu, sko. Sko, ég skal reynda að gefa þér hérna, þú fær eina gjöf í skóinn. Ok. Þannig að þú getur opnað hérna nummer 3 á þessu Pringles-staðatali. Vá. Ég held að það er þín megin, síðast mér. Já. Sjá hvað þú færð. Það sé spennandi. Það er allavega Pringles. Ok. Óvænt. Og paprika. Það eru eitt af mínum uppáhalds. Já, og bara mitt klálega uppáhalds, þannig að takk fyrir mig. Já, bara takk fyrir að spili og við skulum sjá kannski hvað næst ef þú tekur þátt. Já, ég þarf að fara að lesa heima. Fara heima að lesa. Já, ég hætti í skóla fyrir 1,5 ári síðan. Já. En það greinilega sést. Greinilega, ég þarf að fara heima að lesa. Já, það er ok. Takk fyrir mig. Takk fyrir. Við ætlum að henda bara smá pásuveldi og svo bara henda í leik 3 bara eftir nokkrar mínútur. Sjáum smá. Þetta var svo erfitt. Já, ég veit náttúrulega.
Velkomin aftur. Velkomin. Við erum að fara dætt í draftið í Game 3 bara til smá, rétt eftir að hafa hort á hérna þennan stórskemmtilega All-Stars-leik sem ég hafði mjög gaman af, þangað til að liðið mitt sem á vannan tilkynnti að sigurinn hefur í óheiðurs mér. Já, mér finnst það mjög ljótt aðeins sko. Já, ég hef ekki gert þetta. Nei mitt. Ég lappaði líka aðeins fram og Baldur Gauti sem var að spila ókarinn hann sagði að þetta verið fyrsti leikur sem hann spilað með alvöru Sand King. Ég var ekki nema svo 100 Sand King leiki með honum. Þannig að þá veitum við hvað hann stendur versus mig á móti Ice Claw sem samt sennilega hárrétt hjá honum. Með vest að veita allt saman. Já. Sannleikurinn sár og stundum er bróðþarf að heyra hann. Já. Og að senda líka Grey Clarity eftir heim í demo-mót. Já. Eftir að hann var eiginlega ekki klárari en Herald-spilari. Nei. Grey kallinn. Já, það fór ekki jafn vel fyrir honum og Dubious. Við svöruðum þessu öllu rétt sko. Já. Hann má reyndar eiga það, ég held að þetta voru tölvöld erfiðari spurningar heldur en Dubious fekk sko. En Dubious, ég satt hliðin á Dubious og hann svaraði þessum líka öllum rétt. Já. Þannig að þú veist, hann bara topp 100 Immortal klárskalanum held ég. Ekkert smá klár sá sko. Já, en við erum komnir hérna inn í draftið aftur og núna eru orðiðina hvernig second pick eins og í Game 1. King Chris er komin aftur inn. Já, King Chris komin aftur inn. Það er bara, menn fara upp í rúllettuna þegar að velja sér karrispillari TSR. Kaffi sem búin að overdósa á koffinu, þetta slaka hans á. Ok, Jug, first pick, let's go. Banna Kvop, Blitz, Dawn. Já, Ursa er opinn, hún spilar þokkalegin innan Jug, sko. Og þeir verður að vera mjög confident á þessari Ursu með að við first pickuð hana Game 1, þannig að þeir ættu nú alveg geta pikkað hana hérna. Hún verður sendilega ef ég myndi halda á allir rétt og henni verður bönnuð næst á bannface hjá TSR, en þeir taka bara tvíhöða Dragan. Já, ég ekki steina maður. Það skiptir engu máli, þú veist, hvaða pats er eða hvað er í gangi, bara Íslands Dota-mót og bara ég ekki steina 100% contest rate einhvern veginn. Hann er líka alltaf góður. Já, og hann er líka alltaf Íslands dreikinn. Já. Já, þetta er bara ógeðslega solid supported og í dag er hún bara mjög sterk, sko. Líka bara í seinasta leik, hann var að gera anskoti mikið. Mjög flottur. Hvað ætlaði að banna í dag? Já. Já, mitt, þannig kemur Ursubannið. Þannig að þeir eru búin að missa tækifærið að pikka það carry matchup sem hefði nú sannilega verið fínt fyrir þá, en þeir hefði getað svarað í harkalega á TSR. Já. Það refsaði. Það var spurning hvað er reyna í staðinn. Já, það vantar eitthvað til að díla við hennan Jug. Góð bannaði líka. Já. Kromvi fær ekki að spila, hann alltaf elskar að spila tvær hetjur sem breytast í kúlur, sko. Já. Þú veist, Pango rúlar sér upp í bolta og þegar að Timber er komið max stakkað og lokar hann, þú veist, mekkinum, þá er hann orðin kúla. Þá er hann kúla, sko. Ég veit ekki hvort það séu fleiri millinnar sem breytast í kúlur, sko. Það er náttúrulega IO, hann er kúlan. Hann er kúlan, já. Það er rétt. Já, þetta er eitthvað sem við Högg er með kúlu. Já, þetta er eitthvað sem við þurfum að pota Cromwell kannski. Já. Spila IO mitt, hann er krónist kúla. Já, við erum nú búin að lenda nýlega á móti IO Carry reyndar sem... Já, við þurfum ekki að tala um aftur. Við þurfum ekki að rifja það við. Það var ekki gaman. Ok, banna Titanum, já. Pollur áttur náttúrulega sturdaðan leika á þessum eldri Titan aðan. Ég held að það sé bara mjög fínt að henda honum undir rútuna. Ég held að það er líka bara eitt. Kort er samt að sofandi. Já, hann svæfiði mann og annan í síðasta leik. Það er Pugna. Pick me Pugna. Pick me Pugna. Sá ætlar að sjúa. Já. Shadow Demon. Ok. Stór hættulegur. Þetta er svona, þetta er signature pollur hetja líka, eins og Lich Sin. Takkaði með honum og það er Hoodwink. Third time's the charm. Hann er enda búinn að vera mjög flottur. Báður, Kaffiðs spilaði hann Game 1, Blísi í Game... Nei, Kaffiðs Game 2, Blísi Game 1. Þetta er ábygglega Blísi aftur. Já, það er allar líkur á því. Ég held líka sko að þeir eru sko 6 núna
og ég held að Kaffihaus sé, þú veist, að coacha þá þegar hann ekki að spila. Já. Ég held að hann sé núna að drafta með þeim og áðan Game 2 var held ég King Chris að drafta með þeim, sko. Kaffihaus, þið sjáu hútvingi minn á það maður, pikka hann aftur maður, frýtt hútving pick, let's go. Það var pottitt svona, sko. Já, ég finnst það bara selða mjög líklegt. Ég hefði bara gert það sama, sko. Útvingsspilarar eru oft með svona main character syndrome. Já. Ok, þeir eru nú aðeins að leggjast í reserve tíman hérna fyrir fyrsta Heyrðu, það er gyroin, þetta gyrocopter. Við höfum nú lent í þessum. Já. Það var gaman í smástund. Já, það var ógeðslega gaman í okkur að vinna leikamóti skellur hlægjandi, síðan kom bara gyrocopter með Rapier á 35 mínútur og bara... Já. Já, þurftum ekkert að hafa gaman neitt meira eftir það. Þá að pumpa ég gleðibremsuna. Já, heldur betur. Það var bara að rifin upp handbremsan og setja í park út úr bílnum. Spurning hvað ég vilja taka með honum við það. Þetta er náttúrulega næs að pikka gyro með þessari pögnu. Það er mjög mikið svo stein á heiti sem maður vill standa þarna og vera svona turret mót að lemja. Svo segna mér, Sjúa og Satanic. Já. Sjens að deyja. Hörru, þriðji Axe-leikurinn líka. Þetta er... Axe bara sennilega sjaldan fengið svona mikla athygli. Nei, menn er með honum fyrir breytingum. Já. Þannig að spila hann að TSR í Game 2. Já. Taka hann aftur óriðin okkur í Game 3. Túra hann búin að eiga bara mjög góða leiki á þessum Axe í þessu móti, sko. Þótt að Game 1 hafi svona aðeins farið á böndunum, þá átti hann fínt lane. Já. Maður sá það, hann var að halda í mjög lengi. Já, hann var að búlja pollin hérna á laneinu og náði 2-3 killum á hann og spiluði það mjög flott. Svo kom bara Axarinn með Skrillion Networth á 10. mínútu og drafði alla. Já. Það var unlucky. Gaman að sjá hvað hann ætlar að tætil. Biggs Titanhunter maður. Watermelon. Þetta verður hrikalegt, sko. Já. Sko, þeir hafa spilað Titanhunter 5 leiki hjá TSR. Þeir hafa unnið 5 leiki spilandi Titanhunter. Já. Sem væri kannski merkilegri staðrind að þeir eru ekki ennþá búin að tapa hann leiki yfir höfuð, sko. Já. Þannig að spurning hvort það sé skemmtileg staðrind lengur, sko. En áhrifðanakkaðirnir leitast til að breyta því núna. Já. Svo í Game 3, þeir vilja ekki fara að senda að sofa, þeir vilja fara seint að sofa. Við viljum fara seint að sofa líka. Já, ég Við viljum Game 5. Ég hefði ekkert á móti því að fá Game 5 og þurfa að fara seint að sofa í kjölfarið. Fá Pringles og Red Bull og við erum bara góðir alla 5 Það er leikinn. alveg trade sem ég væri til í að taka. Já. En ok, þeir eru eftir að pikka mid-hetjur. Sko, þau banna náttúrulega Viperinn. Það er náttúrulega alvöru Axarinn hetja því að Viperinn fer í bað. Hann fer í bað. Hann dævar í bað. Já, þetta er sennilega eina hetjan sem fer í bað. Banna DK. Já, þeir vilja ekki fá hún inn að nöðrur fljúandi á móti sér hérna. Taka Razor. Ok, já. Razor mitt, það Cromwell hefur aðeins verið að fikta með það. Það er nú leik kannski að spila á móti sem Jug sem Razor en... 10 seconds remaining. Það er opið hérna á Lessin kannski. Less og Batrider. Það er nú gaman að sjá Batrider og Less. Já, Batrider er skemmtileg hetja að horfa á, sko. En það er líka pínu volatile hetja. Banna Puck. Getur farið svolítið í báðar áttir. Það er búið að banna 2 kúlur á greiðikarlinn. Já, 2,5, þú veist. Sko, Timber, Pangor 100% kúlur, Puck er hálf kúla. Hann er hálf kúla. Þú getur gefa honu það. 10 seconds remaining. TSR þurfa að sína á spili sín hérna, þar sem að óreiðanakkarnir eru með absolutt lastbyggið. Og það er Shaker. Það er þjófnaður. Það eru bara sömu hetjur bak á trekk hérna. Við verðum þá að það er eins gott að hann pikki ekki óti aftur, sko. En hvað ef Cromwell pikka bara hérna núna Necroin? Það er eitthvað. Það var eitthvað. Uppið. Þetta reyndar var mjög fínt lane fyrir Cromwell á Shakertum áðan, sko. Já, hann var alveg... Og þetta er nú ekkert alveg, jú, allt er lægi kannski óti, hérna Necro-leikurinn ekki jafn góður og áðan alltaf getur hérna Shadow Demon ulti og svona er ekkert frábært að spila inn í á Necro. Nei. Spurning hvort þetta sé less pick. Þeir eiga hérna 50 sekundur til að velta sér aðeins upp úr þessu. Lína jafnvel gæti verið eitthvað, hún refsar þessum Shaker svolítið á leininu. Já, en
Hvað svo? Já, hvað svo? Einmitt, þú veist, Lína hún gott fyrir leinið en ég bara þekki ekki hversu sterk hetjan er í dag. Maður sér hann ekkert. Svona allan ekkert pikkvinn á próleikjum og ég hef ekki séð hana mikið í þessari deild, sko. Bara ekkert held ég? Nei, ég man allan ekki eftir því. Nei. Þeir þurfa nú að fara að ákveða sig. Það rétt 12 sekúndur eftir af reserve-tímanum hjá þeim. Ég þetta ekki bara lessin. Það Þeir taka Necroin. Ok. Það nú fyndið að vinna núna. Já, nú spurning hvort það sé spilarinn eða hetjan. Já. Hvort það sé Shaker sem að vinna núna eða Necroin. Þetta er, þú veist, já. Þetta er alveg góður Necro-leikur en samt á sama tíma pínu örfiður. Það sem að sport-matchupin eru ekki Axarinn frábær fyrir hann, sko. Flottra örsíkir. TSR að vinna skinnleikin, sko. Blísi á amfetamíni að hoppa. Það væri nú, hann endalast að flippa facet. Það mjög skemmtilegt að mynda Þóri Wilson, sko. Já. Það menn taka náttúrulega alltaf þennan go nuts. Já. Ok. Já, það er spurning hvort að Cromwell geti spilað þetta lane eitthvað betur sem Necro heldur en Axarinn gerði á hana því að, þú veist, ég held, þess að maður myndi halda að Necroinn tæki laneið. Hvað hann að gera? Nokkuð, þú veist, líka. En þú veist, það var samt ekki raunin í Game 2. Hann please að vilja vilja facet, sko. Það einum og gott, sko. Shakerinn líka að skipta facet. Já. Það eitthvað að vera að ruggla í mönnum. Já, ég held að nú verra ef að Shakerinn tækja óvart til þess, sko. Það væri skellur. En Necroinn var áðan hérna á Axarinn var hann með hinfasetin á Necro. Maður sér hann nú ekki mikið. Það sýning á Jug, sko. 23-3 í senasta leik. Sýning á Big Me Bugna. Já, Big Me Holy Win. Já, hann Doritos level 3 bugna. Ég hef aldrei haft jafn mikla trú á æfinni. Já. Ok, það er spurning hvort að TSR sé að fara að senda okkur heim í háttinn eða hvort að orðin hvernig getur staðið í þeim hérna í þessum Game 3. Það sjáum við Young Paul, nýbúinn að borða Pringles. Já, heldur það? Já. Sér búinn að Goofy sé henni að pakka í matabósunni. Ég held að það er að vera að klára eitt stóran grænan rétt á hann, sko. Já. Andfúll og fallegur. Já, einmitt. Sér bara svipað Andfúll og Shadow-dímoninn sem er að fara að spamma Shadow-position hérna á liðið í liðinu. Það er ekki til tampustu sem ræður við þennan kjaft. Nei, það held ég ekki. Hann þá innótt allavega ef hann verið það. Já. Blísi var hérna að lesa liðinu sem stikkið í playerkaminu, sko. Kormil alltaf jafn confused yfir öllum. Hann ennþá hann hoppandi í stólnum eftir að Hútvingin hætti að hoppa. Getur við staðfest, tók Hútving vitlaust facet. Hann með go nuts. Hann með go nuts. Já, nei, býtu. Það ekki, ég held að þetta sé go nuts. 30 seconds to battle. Þetta er go nuts. Passar. Hann hoppaði ekki yfir sig. Hvað hann að hanga hérna svolítið undir mitt-turninum. Erum við ekki áhuga að reyna að fara í first-plotið eins og þeir gerðu hérna áðan TSR menn. Ég hef mikla trú á Cromwell núna, sko. Já. Við viljum sjá. Er samt ekki Gulag að fá Shadow-dímon ulti á sig sem Necro eða? Jú. Ég held að sé ekki frábært, sko. En þeir verða þó bara að drepa hann áður en hann rúlt hann. Já, einmitt. Þar kemur Axe, sterkurinn. Já, ef hann finnur baklínu á þessum Axe, það gerir lífið svolítið öðvöldara fyrir restina liðin hans. Nú voru gaman að sjá. En maður með sér, sko, þú veist hvað þessi lið deila mikið af hetjum. Það er bara búið að rótera hetjum á milli alla leikina. Signature Bigs Doritos Tide, sko. Svo náttúrulega Gyroinn. Já. Ekkert sérstaklega sterkur early, en... Hann er mjög góður laner, sko. Já, en ef hann fær tækifæri til að... Nú öruglega bara feitur, þá... sterkasti laning karriinn í dag, held ég.
fín byrjun hjá Cromwell núna. Já. Þessir félagar á middin eru búin að vera að elda grátt silfur í allt kvöld, sko. Hann að taka mikið harassa á þessum Seeker, hann er með 3 deny fyrir vikið. Þetta byrjar svona rólega hjá þeim, eins og við máttum búast kannski. Það er hann næri level 3 á undan. Já. Hann er alveg að fara að bulli Axar út, hann er ekki með neitt regen, það er að koma bottul og courier hjá hann og sýndist mér samt. Spurning hvort að Cromwell hleypa honum í Waterrune núna. Já, hann er nú átt, farmann. Ágætlega alltaf að byrja með. Já, þetta byrja vel hjá honum. Byrjar Shadow Demon með leiðindinn. Já, og þessi Jack Hero, þetta er svo oppressive laner. You're about to take, hann geti held ég bara náð honum. Hann er með 5 stakka. Nei, hann, Hann átti ekki mana fyrir meira held ég. Nei. Hann þyrfti að ná Waterrune til að fylla á þessa flösku sína núna. Já. Cromwell er búinn að taka topprúnið og Cromwell færi sennilega bottrúnið líka. Sýnist mér. Hann þyrfti að búlli hann anskoti mikið. Sippa á sig salvi eða eitthvað ef hann færi ekki til rún, sko. Senda Asnan í leiðangur. Cromwell denier Waterrune. Axarinn fá ekki að fá súpuflöskunum meir. Byggstorn svolítið lári líka hérna. Þetta er náttúrulega mikið harass sem kemur frá þessu safe-linni hjá orðin okkunum. Titan stendur bara vaktina og securar farm þótt að það sé svona mikið harass, sko. Hann ætlar að ná bara Waterrune núna. Já, hann ætlar ekki að lenda í því aftur að missa Waterrune-in. Necron er að stinga hann af í. Já, hann er aðeins að snýta middinu núna, Cromwell. Titan og Necron reyndar jafnir. Já, Bixir hann sko til segur á þessum Titan. Ok, Young Pollur er helvíti lár. Ekkert líf, ekkert manna. Illusionin fengi alltaf að spinna, hann draf eiginlega sjálfan sig. Ef hann hefði micro illusionum í burtu og hann verður ekki dáið held ég. Kemur fyrir bestu menn. Já. Þetta gott call. Gæti verið bara... I swear to god, callið mitt er ekki svona stórt, sko. Hann á healing ward og spinnet. Það er ekki svolítið mikið. Hanna, hörðu, ok, en jakkinn fellur sennilega á móti, en það er samt trade sem þú tekur allan daginn, sko. Já. Þúra flottur í sem Game 3 á Signature Axe. Biggs þarf að passa sig. Hann er að verða að koma með bara tvöfalt lastitölur á Cromwell. Þetta var nú ekki svona auðvelt fyrir Axar náðan í þessu matchupi. Komin í 6, ég held að... Núna, já, einmitt núna þarf Axar að fara að passa sig, sko. Hann má ekkert steppa upp í eitthvað riski last-hit. Nei. Eins og stöðan er núna, sko. Hann er bara... hafa varan ákallinn. Eitt Deathseeker og Reaper Scythe og hann er bara fallinn. Ok, það spawnar Rune bot side, Illu Rune. Hann er sjálfur að fá 6. Já. Gyroinn líka. Ná, farm anskoti vel. Titan eitthvað búinn að hægja á sér. Já, einmitt sidelininn eru að
ganga bara þokkalega fyrir það á orðunarkonum og hann alveg að baka hann á mitt, þannig að þetta byrja bara, það ekkert að kvart í þessari byrjun. Axe ekki með jafn mikinn armor á þann. Nei, hann samt með hann kjúað hann upp. Battle Hunger gerir svo mikið damage bara að kaupa einhver cheapo armor item sem nýtast þér líka bara vel í leiðinu, sko. Já, en hún byrjar frekar passív þessi leikur. Býtu, núna gæti... Já, herðu, hann gæti nú... hann ekki reyns sennilega... Jú, herðu, hann honum. Cromwell solo kill. Þetta bara... Ok, og forstar TP hjá pollinum. Spurning hvort þið getur resta Jugg eitthvað með hann, það væri hjút. Já. Túra er nú að setja sig upp helviti aggressív hérna. Hann þarf bara að pulla þetta inn í... Það er ekkert kamp til að pulla inn í. Bara kvetta vefið. Plossfarma baka turnin. King Chris fær ekkert að farma með hann allavega. Hann er alveg sónaðar hérna af veifinu. Pollur sókar eitthvað XP á mitt á meðan. Það búið til að stakka? Já, hann er að stakka þarna. Þetta er náttúrulega ógeðslega næs heitið til að stakka og getur stakka bara frá Pakistan með þessu Shadow Poisoni. Ok, Cromwell, Regen. Við vorum að fá Regen og Illu, hann var ekki gott upp á einhver rotation. Hann alltaf vill svo sem ekkert rotata neitt mikið nema hann eigi sæti. Hann er komin í level 8 og hann er bara, þú veist, mitt turnin. Hann er bara alveg að deyja, sko. Ef hann heldur áfram á þessu peysi þá, heyrðu þú hvað? Jakki steina maður, Blísi mætir í gangið. Illa farið með Íslandsdregan. Þeir eru báðir komnir í 6. Já, hann vill, hann hætti við. Já, við vilja, hann geti omniðað þetta bara. Hann er samt ógeðslega mikinn armor, sko. Já. Jugg úr því er eiginlega ekki að gera neitt svona snemma, þetta bara kýtlaði hann bara, sko. Túraði bara skellil hægandi í stólum. Með Jugg undir handakrikanum. Þeir eru samt 3, hvert er Jugginn að fara? Hann er að kaupa Cornucopia. Hvað veit hann ekki hann á Asna? Þurfti ekki að labba bara ennum í Secret Shop. Já, stemming. Það er ákveðið flex líka. Það er það. Nú eru það orðið aðeins erfiðara fyrir Biggs að standa hérna á þessu leini. Hann er svolítið harassaði að bróta af þessum gyro og pögnunni. Fínustu stökkinn. Þeir ætlaði að reyna eitthvað. Já, þeir eru að sjúfa á Axaran. Heyrðu, þetta... Getur ógeðslega mikið damage, sko. Bara sætt. Þetta er ekki nógu gott. Nei, þetta er ekki, sko. Já, og þeir taka midtowerinn líka í leiðinni. Nú er búið að taka tappan úr baðinni hjá Axaranum. Já. Hann bara situr eftir kaldur og skelfur hann einn í baðkarunum. Ok, Túra samt að taka bara ógeðslega mikið damage, sko. Já, þú veist. Þessi armor skiptir einhver máli mótið spinninu. Nei. En QT er líka að, sko, frífarma og ryggsuga á þessum gyrocopter með 73 lastið á 10 mínútum. Hvað er hann komið með? Hann er bara styttist í Crystallis og svo Axinn og hann er reyndar á. Kaupir maður first setting Crystallis á þessu hitju eða? Annarkvæmt það eða Maelstrom hef ég séð menn fara í en. Maelstrom? Alltaf með multisjótuna og massfarmaru. En þegar núna er já og bumpi bremsuna. Já, bollurinn að íta þeim aðeins í burtu. Þessi Shadow-díman gæti reynst mjög leiðilegur. Bollurinn líka bara ógeðslega góður á honum. Platinum tier, það er ekkert Doritos hérna, sko. Þannig að ef að Shadow-díman getur fokkað þér eitthvað upp þá er þessi sennilega að fara að gera það. Gyro og Necro. Sko, sjáðu, kíkt á networthið því að aldrei googla Axarin networth, sko.
Holy pepeka maður. Herðu, roll swap, pollurinn mitt. Já. Bara setja hamsturinn á middið á þessum Shadow Demon. Kaupa Bloodthorn og... Herðu, það er... Ok, Omniði gerði nú eitthvað núna. En nú al. Já, og Hoodwink. Ultið secure þetta. Offlaneið er allavega ekki að eiga góðan leik, en... Sko... Pollur má ekki fara yfir Axarinn í networthið á 12 mínútum. Það er líka. Hann er bara skell í Radiance og 14, 13. Já, 13. Hann er bara, hann vantar bara 500 gull í það eða eitthvað, 550. Það er, hægur. Sko, þetta er alveg raid boss. Þessi Necro, sko. Það væri mjög sterkt ef við myndum ná að drepa hann áður en hann kaupi Radianceið, en það er nú ekki hlaupið að því að gera það. Hann fær að taka kappið eða ekki. Hann er bara að fara að kaupa Radiance. Nei, hann fekk ekki gulli. Dónaskapur. En ekki kaupa það núna. Bróður hans tímir ekki. Big junglar. Þeir eru að posta þessu upp hérna á þessu botlinni. Þeir eru með báða supportana þarna. Það er ekkert Omni. Ok, sannlega komið Radiance núna á Necron. Hann var þarna að væplast í Secret Shopinu. Biggs ekkert smá reyður tilbúin að vinna þennan. Já. Hann ætlar ekki að taka fyrsta lossið tætt í dag, sko. Hörru, úra mín. Það er... Ok, býtu. Þetta gæti útið. Já. Vá maður, geggjast hætt. Hann rétt með þér í heilan á honum. En hann er samt lár, en hann er samt með Deathspeaker og ógeðslega mikill sustain og Axarinn er í ruglunu. Axarinn er dauður. Hann ekki komið Radiance líka? Jú, hann er komið Radiance. Já, 13 minna Radiance. Já, einmitt. Djúvill er þið segið núna maður. Þetta geti verið þeirra snjóból sem þeir virkilega þurftu. Hvað ætlir það að við borðað í matapásunni? Pítsu? Pítsu? Bóði Arena, Bites. Ég hef oft borðað pítsu, ég hef aldrei orðið svona góður í Dota, sko. Já, en fegstu pítsu hér? Já, reyndar. Það er kannski mitt persónulega vandamál. Já. Ekki matarins. I usually like my trees to myself, but I'll make an exception. Ok, þeir eru búin að taka alla tier 1 hurtana þarna. Þeir voru nokkurnu að missa engan. Þeir eru nú búin að minnka mappið töluvert hjá TSR. Já. Komið líka fínasta network lead. Já, 6K á 14 mínútum. Það er ekkert til að snýta sér yfir, sko. Necron er tvöfalt meira en Earthshakerinn. Já, góður, það er crazy, sko. Líka að því að leinið hjá þeim áðan fór svo jafn. Já, með þessu áframhaldi þá er örugt að segja það var ekki hetjan. Nei, já, kannski bara Cromwell búinn að spila þetta matchup oftar eða eitthvað, veit svona, þú veist. Já. Veit sín mörk, sko. Ég veit það ekki. Heyrðu, það er mission. Þeir þurfa bara rétt missa af sigurnum. En það er náttúrulega bara svo að drepa bara post 6 support að drepa hann, sko, hann að vilja finna eitthvað betri. Finna kannski 2 support og 1 carry for free. Já, það væri nú glettilega gott. Herðu, þeir stela bara stökkum í staðinn. Já, það er nú bara fínt líka. Hvað er þetta, triple stakkaðir? Þetta eru 3 stakkar. Já, TSR vita. Nei, þeir vita. Nei, þetta er þeirra vort. Þetta er þeirra vort? Já, þetta er... Arnius er búinn að planta þessu þarna. Og herðu, núna sjáu þeir dögginn. Rændir og færi og líklega staðir að fara. Ok, út ég fellur, en þeir geta nú klínað svolítið upp hérna á raunakonum. Spinn í burtu, hvar er Necron? Hann er bara að elta Shadow Demon. Já, þetta var kannski ekki alveg besta prioritíð. Ok, gott bussfak hérna, heldur þeim í skefjum. Náðir... Sko, já, þeir treytuðu það Kútje fyrir þess að stakka. Þannig að nú vildu tækja það alveg sem TSR. Já. Kútje var orðin helviti stór. Það hægir hendur á Gyroðunum, Juggin er að ná honum. Það er nú bara, Arni er svolítið framalega hérna og Biggs kemur inn í þá og axlar inn.
Vá maður, þetta var... og Cromwell deyr, þetta náttúrulega... Þú veist... Shaker náttúrulega bara þannig hetja, hann þarf ekkert gull ef hann á blink, sko. Og núna Kúti svolítið einn í miðjunni hérna, en hann getur nú lamið á niður. King Kristur mjög lágur, hann búinn með spinnið, Axarinn kemur aftur inn í gott stönn á Kúti. Sko Gyroen sleppur með skrekkin. Spurning hvort þið ná að taka Axaran niður. Hann TP-ar út, en hann kannstilega hann með sjardinum, nei, fasetnum á Icepath. Ok, Túra finnur hann í kollinu og Axarinn fellur. Túra triple kill. Vá, þessi fight var svo mikið fram og tilbaka, sko. Ég veit ekki einu sinni, þú veist, það er náttúrulega fínt fyrir TSR. Hörru, það er bara rann. Hörru, framhald inn! Æ, þetta var ekki. Koll. Á hann ekki koll? Nei, hann á ekkert koll. Ok. Gyroen Ég líka, þeir eru með pögnavorti hérna. Hörru, ok, hann stoppa suguna, gott koll hérna, hollur fellur, en sérðu Kúti? Hann drap hann með... Vá, maður. Afi suicide, sko. Ok, sko King Chris fekk brosa mikið út úr þessu skörmessi hérna. Já, þetta var... Fær allt XP-ið og öll assistin og allt út úr þessu og lifir af. Búin að ná honum í networthi. Já, þetta er mjög gott fyrir tökinn. Dire's middle tower is under attack. Líka Necro, mér finnst Necro svona aðeins, þú veist, það er svona hetja sem að deyra þá slöknar svolítið í honum, sko. Já. Brownboots Radiance með 1700 gull. Hvað ætlar hann í næst bara Travels? Hann er komið Sjardin líka, spurning hvort hann fari í Travels hana. Það er samt alveg næs líka að fá okkur að starta, sko. Sem áður hefur séð menn taka bara threads á þessu hetju. Já. En fyrst hann er búinn að rusha Sjardin og Radiance yfir Brownbootsina, þá er hann öllum líkjum að fara í Travels. Hann hoppar. Vill eiga eitthvað presence á mappinu. Fyrsti leikurinn sem að liðin spila ekki með eitthvað global teleport, Dawnbreaker, Prophet, Juk, þannig að það er eins og einhver verið Travels. Og hvað er alltaf að leita? Já, við sjáum nú engan svona á neinu físilegum stað, við sjáum Axaran botside, sjá Titan hérna aðeins, en hann er alltaf bara undir tier 2 og er Titanhunter. Hann á Ravage, sko, þeir þurfa að ná að bursta hann á þennan liði mætir, sæði hann bara, ok. Herðu, þetta var ná gott í ertu hérna kláran Herald, hvor á priority choppið eða Reaper side. Mér sýndist þeir bræður hafa báðið ultaðan og sæðinn rappan. Snorri að taka nót núna. Skrifa niður. Hann farmar. Skanna toppið, vilja... Cromwell er að Arneður stendur fyrir bakvið hann. Hann nota Sjardin á veifið, pínu svona... Þetta gæti... Já, ég held samt að, þú veist... Það er búið að spotta check-in. Þessi Pugna er playing with fire, sko. En það sjá hann ekki. Það er ekki hræddur. Nei, maður. Aldrei hræddur. Cromwell... What? Eru menn ekki slagir, eða? Nú er að koma einhver... Sáuðu ekki hvað annað, eða? Ég held ekki, kannski voru bara TikTok eða eitthvað. Það byrju nú geta eitthvað... Það er búið besta á. Við erum að fara í eitthvað absolutt cinema Tormentor fight hérna, held ég. Þetta er nú... Gyroen er líka. Já, ok. Axinn þarf að mæta, hann TP-ar inn. Shakerinn er komin, þeir eru 5v5 hérna, sko. Þeir vilja bæði liðin, vilja hann Tormentor. Já. Það Ravage getur... Smóka út hérna. Ætti tekið á... Hörðu, hann finnur jugginn, en það er ekkert... Gott Ravage, slamm á Kúti, en er það nóg? Nei, það er ekki nóg. Það var ekkert follow-up með slamminu og hitti bara eina hitju. En gott, Omni er ekki nóg heldur. Næri spinn TP út. Ói, kollið maður! Náðu hann einhver fleira? Ok. Vá, þetta koll var svo tæft, sko. Það er ekki bara í... Jú, núna ætti þið bara að fara í Tormentor. Bara gefins Tommy. Það var bara gott fight fyrir óriðunokkana. Þeir ná góðu jumpi á Gyroen með Shakerinn, en hann bara stendur einn, þannig að Ekkustami gerir ekkert sérstaklega mikið. Núna þarf hann að passa sig á Íslandsdreganum. Þetta var ekki eins og tæft, maður. Fær Sjardin. Sjardin á dregan er mjög góður, sko. Manta dettin á jugginn. Já.
First pick Juggernaut. Eiga ágætisleik. Gyroin komin með Axe? Nei. Hann allan að koma með einhvað lifesteal með við fætin á hann. Það ekki? Ja, hann komið hann með lifesteal hérna neutralite einmitt og Axe og Crystallis. Það munar svo miklu sko. Já, það munar það. Herðu Blísi hérna aðeins. Dóa Batmaker. Ekkert Omni í 40. Nú vil ég bara aðeins farma sig upp á TSR, dodge a fight, held ég. Tekur stakka. Það er nefnilega ef að þeir ná ekki að bursta þennan gyro í Echo Slam, þú veist, Echo Slam, bara spellar og hotving ulti, þá er teamfightin mjög erfiður, sko. Þannig með svo mikið sustain og það er pögna til að heala hann og það er ekkert hlaupið að því að drepa hann ef hann deyr ekki í þessu initial jumpi, sko. Farma báðir anskutir hatt. Gyroin ætti mér eftir að farma öllítir þar. Já, hann gerir það. Spurning hvort að TSR sé með einhver gat í næst. Já, á Gyro. Nei, á Jug. Strax. Og það finnst mér mjög spes. Já, hann kannski bara statsa til að... Já, hann kannski veit eitthvað sem við vitum ekki en ég hefði haldið Butterfly eða bara Axe. Já, einmitt. Já, Blink, jafnvel. Það er svona standard, hörðu þið finna Biggs hérna, hann er ekkert á sérstöku stakkalli. Hann er skæra manna Ravage, en þú veist, það splittar ekki diff. Hann er drefinn. Þetta er bara stakk fyrir Cromwell. Kingchris er búinn að spinna hérna inn á eftir þeim. Ef þeir eiga einhvað, þeir eiga koll. Ó, hann manta dodja kollið, maður. Tippið mann, nei. Nei, hann kollaði ekki einu sinni. Vá, Túra manta dodjaði hann ekki sem með manta. Það eru slam hérna á tvo báða supportana, þeir eru fallnir. Kingchris gæti verið í vesinni. En hann er búinn að glimmerkeipa hann út, þeir eru ekki með mikið fyrir hann, þeir veit ekkert hvað hann er. Ok, en þeir eru með konu með Hívar á Cromwell. Og það væri svo næst að finna Juggin, hann típjar út, en supportarnir falla á meðan. Ó maður. Það er ómikið að gerast í einu. Einmitt, en Kingchris sleppur aftur út. Þannig að hann tapar ekki miklu en restin af liðinu kemur helviti illa út úr þessu. Og annars stakk fyrir Cromwell. Það geti komin helviti skaði á kallinn þegar hann fer í Axe á eftir, sko. Hann er komin 6 stakka strax. Sá mun regena, sko. Já, einmitt. Túra líka ókvist að segur að beita út manta þegar hann blinkaði þarna á hann, sko. Það munaði ekki miklu að myndi ná að drepa Juggin. Það var bara eitt glimmerkeip sem að björgaði honum. Ef þeir hefði verið með dust eða eitthvað, það hefði nú örugglega drepið hann. Cromwell alltaf jafn rólegur. Já, ekki lengur, hann er komið heist. Hann er komið heist. Hann drífa sig. Koffín. Þeir eiga enga spella á TSR. Þeir sjáu Earthshaker. Þeir sjáu Earthshaker. Nei, heyrðu, þeir fundu... Þeir finna... Ok. Finna pollin. Pollurinn er nú að ennþá svolítið hanga í axarnum í networði. 800 gull. Þeir finna poll, þeir finna Blísi. Pollurinn var bara disrupt eitthvað annað. Sér hann. Það er samt alveg ótrúlegt. Það munar 800 gulli á supportunum og middin. Já, sko 5-unni og middin, sko. Spurning hvort er 5-an hérna, hann er alltaf með 2-falt networð með fjarkan sinn, sko. Young stöðu vatn, mættur í game 3. Herru, þeir vita... Það er Ravage, þeir eiga alla að spella, þeir vilja kontesta þetta. Eiga slam. Og besta á, þeir ættu held ég að... Þeir mega ekki standa þarna þrír inni, sko. Þessi Jakiro þarf ekki að lemja rósinn. Mitt. Hann slapp samt. Hörðu, Pögna maður. Hann sígur vinsinn. Hörðu, og Biggs geggja Ravage. Hann stel veikistum að tætt. Ok, geta þið klínað hérna upp eða vilja þið bara fara út? Gyro lemur. Þetta er ógeðslega tanki og ógeðslega glimmerkeipaður. Hörru, DT. Ok, sko, það er ekkert Omni. Ok, Túra fer aftur inn. Kúti hleypur inn. Nær að taka Aegisinn niður.
Þeir reynist á tætinum. Ok, Túra gæti nú verið í vesinn núna. Eða King Chris, og hann bara að deyja á fucking flakkinu. Hann með double damage á gyro. Það hlaut að vera, þetta var bara að bráðuna undan honum. Vá, þetta var ógeðslega vel spilið á TSR, en bara þessi gyrocopter svo sterkur. Þeir finna pottin líka, glimmerið búið. Gyro var líka duglegur að passa sig að fara ekki á nálægt. Hann var alveg... Já, hann náði að spila þetta fram og tilbaka mjög vel. Hann líka fá held í BKB núna. Fann síðan bara double damage rún fyrir tilvílin. Núna þór ég að fara nálægt. Jöggin bara komin yfir í network og fer óblega að stinga. Ég ennþá ekki að skilja þennan Skadi. Nei, en þetta bara, þú veist, Skadi náttúrulega ógeðslega gott item. Já. Jú, það náttúrulega gott að móti nekrónum. Já, þú veist, það anti-heal, en það væri næst ef einhver annar en Karriin myndi kaupa anti-heal, en hann geti einbyttað sér að bara gera damage, sko. Já. En King Chris einmitt líka að spila þessa fæta ógeðslega vel. Þessi leikur væri í mólum ef hann væri að deyja í þessum fætum líka. Hann einhvern veginn bara næri alltaf að sneika út með 100 HP. Ef það Satanic næst, þá held ég að þetta verði mjög erfitt, sko. Já, einmitt. En þeir ná allan að dænja Aegisnum. Já. X næra að blinka hætt inn og stönna alla og stela Aegisnum á meðan. Þú veist, þeir væri nú sennilega banka á high groundi núna ef að þeir hefði fengið Aegis á gyroin. Ef þeir spotta, þeir vita á honum. Stránghegilega tilraun, skoðum ekkert að því. Radiant's bottom tower is under attack. Það líka, þeir eru ekki búinir að ná að, sko, þeir eru með fullt af spellum til að cancela þessu pögna heali. Já. En eins og í seinasta fight, þá voru þeir pína tunnelvisiona á annan, þá ógeðst þeir auðvitað að einbytta sér þegar það liggur Aegis á jörðinni eitthvað. Herðu, ógeðst að djúpt call á Axran. Hann sko slóaður svo mikið, hann hefur komið stjarnan á Ax. Já, einmitt. Hann var bara jafn stönnaður eftir að callið endaði áður, sko. Hann með 3 hérna patlangur stakka á sér. Alvöru pressa núna. Já. Axran ekki eiga góðan leik í þessum Game 3 á Shakernum. Þeir heyrðu kallið eftir Game 4 og þeir ætla að delivera. Já, Óhrðarnökkurnar eru heldur betur komnir til að spila hérna í þessum Game 3. Opið bak. Ok, Bix hérna svolítið far upp á toppinu. Pollurinn með honum, en það allir að TP hann inn. Þeir saman. Og Glimmer TP. Oi, og núna eiga þær ekki til að stoppa tætinn, maður. Þarna munaði millisekundu. Þetta nú ekki fiskir sig með þessi Ax. Þú veist, bara missir af kolli bara einhverja nanosekundur, sko. Jöggin samt að fá að stinga af. Já, sko, þú veist, það þarf ekki mikið að koma upp á hjá Óhrðarnökkurnar þannig að þessi Jögg bara hlaupi með þennan leik. Hann orðinn huge á Jögg, sko. Hann komið með Skadi og farið Ax, já. Það hlýtur þó að fara í blink eftir það. Já, veitum við. Það búið að finna... Bara að sleppa butterflyinu, eða? Já, náttúrulega, þú veist... Þegar komið með Ax, þá náttúrulega make a blink bara sense. Já. Og blink, switchless. 100% sko. Þeir finna David á QT og wow, bara steindur. Þeir nefnilega ná alveg að bursta hann með húddvingnum, sko. Já. Þetta ekki að segja vilja. Nei, nú Jöggin farin að heyra í sér. En þeir svara með tower á móti. Viss að þér 2 turnum hérna. Það samt fúlt. Húddving með stæla. Það sem þeir eru svolítið á undan, sko. Herru, þeir lýsi forsta frá eftirlunum hérna. Túra getur hoppað inn og blinkað hann. Axin ætlar að ná. Ok, hann fellur sennilega, en það Omnislas í boði hérna. Gott Júls. Heyrðu. Jackírónum. Ok, Omnislas búið, spinnið að klárast. Það sætt í boði, nú þarf hann að drepa þennan Jögg. Jöggin döður. Jöggin deyr hérna árið. Heyrðu. Ekki nógu gott, sant? Nei, ekki nógu. Hann líka, pollurinn disruptaði túruna úr ekkosláminu. Það var kannski ekki alveg frábært. Og eru það Ax lengur inn? Hell yeah! Mistu gyro en
Þið litu ekki... Nei, einmitt, þetta bara byggði upp false confidence. Síðan faraði bara high ground án gyro. Radiant's top tower is under attack. Gyro kemur hérna brjálaður. Cromwell bara me the real carry. Komið BKB á Necro. Hann kaupir BKB-in þrátt fyrir þessar breytingar sem átti sér stað núna daginn og Potter kort hérna. Þeir eru pínu á molna á TSR. Þeir eru sennilega að fara að taka Raxa þetta. Gyro er búin að labba úr Fountain alla leiðina til þeirra meðan liðið hans er bara búið að vera að pústa Raxa og drepa alla. Ok. Hvað? Rax. 2 mínútur sirki að Rósing gæti fyrir að dúkka upp. Pipe og Axe mætt. Djöfull er eitthvað steikt maður. Bara burst, drepa Gyro-inn, hann döður og þá deyr all liðið hinum einn og taka Rax og Gyro bara eitthvað göngutúr niður mittið. Jakki að fara í blín. Já. Það var líka mjög stort fyrir þá að ná að drepa þennan Jug einu sinni sko. Hann var búinn að komast upp með skrekkinn allt og oft. Ánægði með hans Kiro að stela lastitum á Cromwell, það er alveg chat move. Bara veit, út orðinu og feitur. Já, þú gerir alveg nóg mikið damage, græni kall. Hvern á Jakki að fá Axe og svona án þess að fá að stela smá farmi? Segi það. Það er ekkert langt í Axin hjá honum. Nei, núna eru þeir aðeins splittaðir hérna. Cromwell er einn í triangle. Þetta er Biggs gæti fallið. Hörðu, já, Biggs er einn þarna. Áhugavert. Hann alltaf með Ravels á þessum. Heyrðu, hvað hann bara... Þetta er spellaði nú. Sá ætlar að... Space created eða eitthvað. Radiant's bottom tower is under attack. Pinga Tormentorinn, hann er náttúrulega komin aftur. Þeir ættu nú að ná honum bara mjög léttilega, gefins. Einmitt, já. Fá okkur nice shard. Þetta er mikið pögnusjardinn, hann getur tekið Sigursteins söguna á alla anstæðingarna og alla vinnina. Nei, þetta er miklu verra. Ég hef verið til að sjá pögnusjard. Já, þessi sjard er alveg fíkn en... Þannig að það er DD. Já, þeir finna hann á pögnunni. Spurning hvort þeir lefi ekki bara Gyro að taka hann eða hvort að Cromwell taka hann. Já, Gyro greinilega á að taka hann. Það er eitthvað óvissir. Eða ekki. Miskom. Toxic. Bara denna ég þessu maður. Ég veit eitt sem hefði gert það. Já, tekum til því. Hann er alveg að fá Axe að Jug, 400 gull, spurning. Þetta er samt alveg farin að vera spurning buybacks núna. Já. Hvort hann vil eiga buy. Ég held samt hann vantið en hann Axe til að geta dreipið supportana fljótt. Jug er nefnilega alveg fljótur að taka tower en Gyro er tölvöld fljótari. Já. Sjáu hvað hann ætli að... Ok, Rose er spónaður. Þeir eru með Vision hérna upp í triangulin hjá þeim á óhröðunakonum. Nei, Rose er ekki spónaður. Ok. Takk fyrir það. Jú, hann er spónaður, hann var bara í göngutúr. Já, eins og alltaf. Það hlaut að vera það. En þá er spurning, hver drap? Senast áðan, ég held að TSR hafi plastið hann á tætt, eða það ekki? Jú, já. Þá kemur ekkert öskur, sko. Mitt. Já, það er pínu bug fyrir TSR-menn, en þeir skanna þá, þannig að þeir vita alveg. Hann er komið inn í að vera deitalaus, hann er farið. Þeir líka fatta núna að þeir eru að spila mútið Earthshaker, sko, þeir standa ekki 5 inn í pittunum með svona. En Cromwell, hann er ekki nálægt, sko. Nei, en býtu, hann er að lenda í Já, hann er að lenda í Jug og Shadow Demon og býtu, hann fellur líklega. Cromwell er sennilega dauður hérna. Herðu, já, þetta er ekki nóg. Nightfallið er ekki nógu gott núna. Herðu, Jugin er... Hvað er Jugin að fara í núna?
Einmitt, Purges líka, en þú veist, já. En síðan náttúrulega er hann með BKB og Ghost Road, hann náttúrulega virkar ekki lengur eins og það gerði. Já. Annars hefði hann alltaf getað ítt á takkana sína og tippið það bara út, en ok, þeir treyta Cromwell fyrir Aegis. Juggin er helvíti stór, en hann er þá ekki Omni í hvaða mínútu núna? 40 sek eða eitthvað? Já, en hann er alltaf með Swift, þannig að já. Hann getur samt gert mikið. Það komið að þér að koma núna. Þeir vilja sennilega bara bíða til þessu Necro og grúpa sér upp og taka eitthvað fight, sko. Já. Hann er að fara í Swift-blinki núna. Já, einmitt. Hann bara vill ekkert kaupa Butterfly á móti þessu liði. Það er alltaf bara, hérna, Gyro'n sem lemur, en það er samt ekkert bara í Gyro, sko. Já. Hann lemur of mikið. Já, hann lemur helvíti fast. Gyro'n líka að fara í Swift-blink. Já, ætla það ekki. Það gerir það alveg. Já. Já, ok, hann var að skipta yfir í Butter. Já. Maður veit aldrei með þessa carry spilara maður. Það þýðir ekkert að vera að skoða þetta quickbuy maður. Þannig að það er að fara að quickbuy svona 7 item áður hann kaupir Rapierinn bara. Heldur endur hann þurfi ekki að kaupa Rapier í þessum leik svo snemma eins og hann gerði á móti okkur, sko. Nei. Pínu krins að vera að stompa að kaupa Rapier og síðan eftir óvart eitthvað derðu og þá gaman er búið. Ætli þeir finni? Nei. Hann er að fara í Lotus næst á Necro. Já. Það er ógeðslega gott fyrir hennan Jug. Þú Shadow Demon líka allt í lagi, sko. Kannski getur sett upp eitthvað disruption kill á sjálfan sig bara. Það er náttúrulega aðalega fyrir Juggin. Þessi tower mun hrynja. Já, þetta er aðeins fyrir að brána hérna buildings. Þeir eru með Aegis í dágóða stund í viðbót. Juggin alltaf bara, nei, ok. Hann er eitthvað ögra. Já, hann er að pressa svolítið middið. Það er spurning hvort hann þurfi samt ekki að bakka bráðum og svara þessu. Þannig þessi shake er náttúrulega með svo ógeðslega gott deep-push. Þetta er ekkert hlaupið að því svo high-groundi. Ok, Cromwell TPR út. Hann er þá með 30 sek eða eitthvað svolítið í næsta travels hjá sér. Ok, þeir bakka bara. Þeir ætla ekki að góða high-ground. Vilja finna eitthvað pick fyrst. Það verður ógeðslega gáðalegt og ógeðslega leiðilegt á sama tíma. Já. Fyrri klók og Necroinn. Þetta er svona Bloodthread og Axe, það er næs, fór stort gott koll. Ok, núna fara þeir eru búin að poppa niður bannernum. Icepath, Ogrun. Upp með Gyroinn. Juggin er ennþá topp. Hann er kominn á dæluna. Já, búið að kveikja bensinstöðinni. Ekki hann á towernum. Bara einn botlane. En Juggin er að pussa hart á móti. Juggin er að pressa Raxan á topp. Þetta er ógeðslega. Hvað damage er frændi að taka hérna? Hörru, Pögnan. Sjúa. Já. Þessi Tanigar. Ok, þessi Tanigar, já, ok, og lemur byggingar. Já. Hvað er staðan á King Chris aðeins topp? Er hann að murka, hann er búinn með turnin, hann er að... Ok, taka Aegisinn. Og þá hoppa þér inn. Er það ekki crazy eða? Það er smá crazy. Jug er að tepja inn, Jug er að tepja í bakið þeim, en það er að tepja á Raxana. Ok. Hann mista svolítið slammið. Omni er á túrun, hann er bara með svo ógeðslega mikið armor. Hann gerir bara ekki nóg damage á Jug. Þessu Omni, og hann deyr bara. Wow. Juggin náði tower-toppinu. Það er bara sama, Axinn bara tók alltaf damage af þessu Omni og hann bæbakkar.
svolítið... Þið vilja bæbaka fyrir þetta necro kills, ok. Understandable. Young Potter kills the Kurt. Ættu nú bara að bakka núna. 700 kall í vasan. Púkín hjá Biggs samt farinn. Nei, Púkín farinn. Púkí farinn. Kalla þetta. Þetta er búið. Þetta er búið. Ég spil ekki án Púkí. Biggs segir GG endfast í old chat og slekkur á monitornum. Púkí er farinn. Fer Púkí ef maður drepur hvað F-ið eða F-ið? Ég held það. Ok, þannig að við veitum það að þið reytu tími að drepa F-ið þarna bot side, nice. Það er náttúrulega statement, láta Púkí fara sko. Já, einmitt. Nú er orðið value fyrst að drepa þessi F-ið eða Púkí flýr. Nú er Biggs að vera að koma í base eftir og hann hefur engan til að high-five-a. Þetta er alvöru moralbreaker, sick mind game. Vá, þetta hvað... Okay. Hann sá Courier og hann bara, þetta er mitt. Adios Courier. Ekkert strength blink á Axin. Ax á Shadow Demon. Já. Akaníms. Hvað hann gerir, segð þú mér? Það er bara eiginlega öfugt ulti sem við getum sett á alla sem cleansar þá aftur og aftur. Gott cleanse? Já, það getur nú alveg verið good shit. Bara eitt gott Ingifir og Turmeric skot og þú ert orðinn góður. Einmitt, ok, finna þarna. Ok, hægt á þetta allavega. Já, þeir þurfa að spila þetta helviti vali á TSR, hann er á bæbakki juggin sko. Já. Jakki komið með Ax. Það er... Mínúta í að Rosien fari að gefa tilefni til sín. Mögulega, hugsanlega. Juggin er líka að farma svolítið. Jórið, Jössis. Vesker og Blísímar, hann er með 3 og 6 gull. Já, safna. Hvað, þetta er hann bara insta að kaupa hex, eða? Ég held að það var alveg mjög næst fyrir hann að kaupa Shard í þessum leik. Þeir eru með þessum megið Magic Burst á þessum shaker, þú veist, ef þeir ná einhverju jumpi á core. Maður er búinn að sjá þessi eftir máli hitta, hann er ekki alveg nógu mikið damage. Það er Lotus á leiðinni á Pögna líka. Ok, ætlar að kaupa 2 Lotusa fyrir Juggin. Juggin er svo sem eina hitinn í þessu leik sem er að fara að vinna hann fyrir TSR. Já, það er náttúrulega gott að vera sikir últ í gæti. Já. En það er náttúrulega gott að investa svolítið í itemum sem að skemma fyrir honum. Juggin er komið með sýnist mér Swiftblink, það er á leiðinni. Það er að koma á Couriernum. Já. Ok. En það getur náttúrulega munið að það. Hann er með Butterfly á Gyro, þannig að... Já, ok. Og Gyro fer ábygglega að kaupa sér eitthvað skemmtilegt, þetta er smá líka. Já. Skati kannski bara líka. Skati og borðað Axin eða bara Swiftblinkið, eins og hann, ég hugsa hann farið í Swiftblinkið bara. Já. Það er ekki að fljúinni og getur blinkað. Já, ég meina, ef Axna er einhverju góðu kolli þá getur... að geta fyllt eftir á Gyro, þú veist að deyja þá bara allir, sko. Já, djúvill er þessi pollur góður. Já, líka Túran er búin svo óöfn með þessi kolsum, sko. Má ekki finna smá skítalitt og hann er búin að blinka út. Já. Hann finnur bara bad vibes, líka út. Þannig að það er í Fresser á Necro, incoming. Já, hann á efna á honum. Spurning hvort hann kaupa hann bara út. Eða vil ég að bæ. Það er annar Tommy. Ég ránaði með hennar í Fresser, sko. Það er svo næst að vera bara með 2 BKB og 2 Sæða. Já. Hver fekk? Nú fekk Pygmy Pugna Shardið sinn. Já, nú kemur sko stóra sugan. Í sveitinni. Er Gyro með pet? Nei, er hann ekki. Pet er hann ekki bara með Akanim svona fluguna. Jú, djók. Þetta tala um Arnius. Ég hef aldrei tekið eftir þessu. Arnius er nú bara spilað líka, það ert ekki að fara að víta á hann sem gæludýr. Þetta er gæludýr. Ég var reyndar ekki til að eiga Pugna sem gæludýr, sko. Það er eitthvað mjög skeri að vakna nóttinu og hleypa honum út að pissa. Svo sígur það á hótel. Nú eru menn að mæta sérna. Disruption á pollin, Cromwell er inn, BKB Blísi, en King Chris er bara að melta í kolli og hann er á dæbakki. Já, 120 sek, engin jug, ekkert BKB og Axel. Þá bránaði, heyrðu, þeir vilja setja út í mon. Heyrðu, þeir eiga nú bara að fara að lappa og lemja tier 4 núna, sko. Ekki verið alltaf einhvern fucking Shadow Demon. Raketar nærunum eftir smá. Hann er að spóna hérna Rosien. Býtu,
Kíkja það. Nei, ég ekki steina. Hvað aftur? Oh my god, gaur, ertu að grínast eða? Þetta var bara eins og öll axkólin í þessum leik sem hann spónaði sko. Þetta setur spenni leikinn fyrir okkur. Þetta væri alltaf auðvelt með refreshers, allt ages eitthvað, alls konar drasli. Herru, núna kemur Örsegir úr því. Já, ég held bara, þú veist, bara láta Kúti að standa fremst. Ax hópar inn, nei, hvert fór hann? Það voru hliðina hérna, já, ok. Wow. Hann á bæ á íkonunum. Búinn að bæja. Þarna kom það. Hörðu, wow, damage maður, what the hell? Holy damage, hvað djöfull bráðnaði hann? Ég held þér hefði ekki damage í þetta ef hann bara stæði fyrir remstur. Eins og ég sagði, það er bara eitt gott. Þannig við sáum áðan hvað gerðist það með hann að Gyroinn dó. Þá bara tók liðið hans Raxan á topp og þeir sennilega fara að gera það sama. Þeir enga að spella lengur. Þurfa ekki Gyro, þetta er bara statement. Já. Ok, þetta eru Mega Creeps. Það hefur verið gaman ef þið verið Magisinn maður. Já. Nú er hann kominn. Ég veit ekki að hann er löngu kominn. Ég hefði kíkt aftur eftir 2 sekundur. Þeir kíkja ábyggilega núna, fara í fílu. Juggin er ekki buyback. Þeir gætu kontesta Rósi núna á TSR á meðan að Gyroinn er dauður. Það væri kannski einhvað. En það eru samt Mega Giga Creeps. Já. Að herja á beysið þeirra. Kingchris, hann getur ekki high-five-a neitt, sátt hann? Hann var að reyna að high-five-a. Pookie has fled, bro. Pookie er farinn, færði ekkert 5. Guður, ég held að Pookie en hans Big sé í dægir beysinu hjá óhröðinu okkur. Já. Bara changing sides. Hörru, hvað eru Pookies? Ha? Er það ekki Fountain? Hörru, remake. Hvar eru svínin? Lobbyið er glitsað. Hörru. Þannig er effigy. Remake? Guður, I don't get it, sko. Geta ekkert sagt að Pookie sé að flýja og þeir eru ekki svona staðnut til að byrja með. Það er líka bara búið að koma eitt, sko, pingum að Biggs Pookie has fled. Kannski er Biggs eini sem á Pookie. Það er greinilega að, sko, nei. Farði hann ekki strax ef þú kaupir Expedition pakkan, en ef ekki, farði hann strax. Heldur að Biggs sé eini í lobbyinu sem er búin að kaupa Expedition pakkan? Ég ætla þetta að vona ekki, sko. Er þetta ekki alveg consumers eins og kallinn? Er það ekki bara svo snekkjur eins og Geipinu var að kaupa sér? Jú, það er út af okkur, sko. Já, það er við félagarnir eigum. Og hann er nú notið þetta til góðs. Við eigum hérna vinstri boltan í handriðin á dekkinu. Ég á $14 í þessari snekkju. Við skulum nú ekkert fara að tala hvað þú átt mikið af þessari snekkju og höfum að tellja upp hérna money spent í Counter-Strike. Það er saga fyrir annan dag. Ég veit ekki hvað þetta tala um. Hörðu, nú er komin Ægis á Refresher á Axinn og Ostur á Púknuna. Nei, byrju, hvað ætlar Ax að gera með Refresher? 2 koll, það er mjög gott. Já, það er rétt. Bang, bang. Getur bara tontað eitthvað gæi í 8 sekundur eða eitthvað. Það er low-key crazy for real. Það er crazy, sko. Þeir eru Jug og Shadow Demon eru bara... Já, þeir eru bara eitthvað að reyna að splitta mappinu, sko. Það er brekka á móti Mega Creeps. Ég er að koma Refresher á Örsegir. Ok, hann var með hann áðan líka, sko. Hann gifti Mango og hætti við. Hann er með Mango en til að geta últa tvisvar með nota allt komboðið sitt. Þessu myndi ég alltaf fokk upp, sko. Já. Maður hlæðir með Refresher og svo getur ekki gert neitt. Já, ég er CEO af klúðra Refresher kombóðum. Herru, hvað er þetta? Þeir eru náttúrulega líka með helviti spannerinn, sko. En svo var ekki nógu erfitt að drepa þessi Mega Creeps. Já. Jaki Steinar ætla að protekta hana banner með öllu. Heyrðu, Gyroinn gæti verið að... En nú er hann samt með 80, þeir eiga bara eitt svona kombo, sko. Cromwell, hann góða bara inn, kansalega öllu blinkunum. Herru, það er Jakka úr stík. Jakka úr stík. Hann reyndar... Herru, það er búið að omnistasta. Jöggin er brjálaður. Högnan er með hann bara á dælunni. Þeir nota Refresher-komboðið og þeir deyjatir. Gyroinn er skilinn eftir einni súpunni hérna með eftir 80. Ó, býttu, hann er döður tvisvar. Þeir eru að fara að væpa þá.
Það er bara staða. Bittu, nei, hann er með Satanic. Það er nýtt á hann. Hann er ekki með Satanicin. Hann er búinn með hann. Ok, pínur röf. Það ná ekki enda. Já. Hvað, þeir náðu nú eitthvað að táur hún samt, eða ekki? Jú, þeir náðu einum tier 4, skilur en þeir dóu 5 og þú veist, Aegis dó líka. Þetta Earthshaker hún er brútal, sko. Já, þetta var fucking crazy, sko. Líka bara Ravage og tvö round af hérna Sega-spelum. Þau eru öll með buyback, maður sjá hvað líka bara ógeðslega velgert á Axelum að ná að micromanagea þessum mana kostnaði með einhverjum mangum og jukki. Það er fucking nörda behavior, sko. Þannig er alltaf ógeðslega mörg creep þarna út af þessum fucking banner, sko. Oh my god, þetta damage, sko. Þeir líka megið ekkert standa svona. Bannerinn var eiginlega low-key downfallið. Heyrðu, hvað gengur á? Þeir eru bara að reyna að enda hérna. Get fixed. Sætin er döður. Já, Shadow Demon er líka döður, sko. Þeir eru bara komnir út. Sko, Tide á ekki buyback. Hún vantar 850 gull. Þetta var reynda buyback á... Þetta er buyback á alla. Alla, sko. Bara ef þeir tapa fight aftur á óhröðunökkunum, þá eru þeir búinir að tapa leiknum. Supportaður eiga buyback reyndar. Já, já, Pierre Dole, maður. Heyrðu, byrju, hvað er Gyro en... Hvað ætli óhröðunökkunni séu mig í púls núna? Ég er svona 2.30. Og meira að segja ég fekk þetta tilkynningi úri rétt á hann. Já, bara relax, bro. Já, það kom bara, are you feeling stressed? Já, reynda. Hvað er skipta þér af? Ég læti ekki neitt klankar segja mér hvort ég sé stressaður eða ekki, sko. Heyrðu, táurinn er fallinn. Það er buyback. Það er ekkert buyback á Tide. Þeir eru bara að fara að force the issue hérna. En það er ekki refresh hér. Það er ekki hvað er langt í refresh hér á Axelunum? Mínúta. Þeir vita það alltaf, sko. Hörðu, Omni, ógeggjaði Lotus-sorgur. Maður, það var enda sviftið. Þetta var sviftið. Hörðu, hann er góinn inn eitthvað. Axel með gott tónt hérna á Axel. Hann er bara að cancela blinkinu hans í 3 ár með þessum battlehungurum, sko. Hörru, Jugginn fór inn. Ok, Jugg aftur, Omni. Hörru, hann nær honum. Ok, Túra nær, hann er dieback á pollinum. King Chris er að falla hérna. Nei! Og Echoið, er það nóg? Hann hittir ekki Gyro á réttskiptið. Hann er döður. Það er ekkert Echo. Það er engin refresh hér. Það er ekkert Omni. Gyro, bara klára. Núna má bara lemja hann Ancient. Núna þarf Gyroinn að lemja buildings, man. Come on, bro. Jájá, fallinn. Herru, Jóða. Herru, óhröðunarkarnir sparka svo sannarlega tilbaka hérna í þessum Game 3. Og GSR tapa fyrsta... Erðu þú Axelinn? Hvað er holy fucking shit, maður. Ef hann hefði ekki dáið þessi Ancient og Axelinn hefði bara njúkað á, sko. Það hefði verið ljótt. Það er óskýr mynd, þeir gefa 5. Já, gaur, fucking hells. Hvernig getur Axelinn verið með svona play og svona impact með ekkert networth, ekkert lane, engan leik? Ég er með gæsóð. Maður sjá, úrið, jú. Herðu, let's go, Game 4. Já, Pierre Dole, maður. Maður er eiginlega bara að setjast niður eftir svona leik, sko. Þetta er rosalega, maður er ekki eins og að spila hann. Þetta er brúð. MVP í þessum leik, sko, það... Mér fannst Túra eiga líka alveg störtlaðan leika á þessum Axe, sko. Cromwell var líka náttúrulega ógeðslega lótur, hann alveg átti early game-in. Já, hann eiginlega bara jarða. Í einn sjálfur, sko, gerði allt space í heiminu fyrir Gyroinn. Flott assist á púkninni, söguvel. Já, Arnius líka og líka með ógeðslega góða Lotus-orba þarna late game, sko. Náðu alveg að skemma fyrir þrátt fyrir þessi brútal ulti í Earthshaker, ég hef nú búist af fleiri killum með assistum, þetta var nú ekki... Já, þetta náttúrulega kom bara nokkur í svona late game fightum sem voru svona rosaleg. Hörðu, en við ætlum að skella okkur í örstuttar auglýsingar og síðan ætlum við að taka 3. round í ertu klárar en Herald-spilari. Já. Æsir spennandi. Já. Býttu hann að skipta akrein?
Welcome everyone to the Kia Tilt Booth Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tilt Booth Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Já, við erum velkomin aftur hérna í loti 3 í Ertu klárar en Heraldsbyrjaldi. Ég kom hérna með alveg svolítið bara legend hérna í íslensku Dota-sinni, einhvern annan Pöppafey, eða Skúli, velkomin hérna. Já, takk fyrir mig. Já, skemmtilegt held ég fyrir íslenska áhörundur að loksins geta séð í persónu. Þú ert búin að mikið umfjallaðar hérna í þessu móti. Já. Gaman að sjá að þú vildi koma eitthvað og taka þátt. Hvernig heldur að þið myndi ganga í svona Dota Mechanics spurningum? Kannski ná í 2-3. 2-3, ok. Hvað er þetta margar spurningar? Þetta eru 10. 10, ég skal segja 7, sem 7. Ok, ég líst öðulega, þá ertu sko að toppa hæskorið sem er 6 í kvöld. Já, ok, það er bara akkurat toppa. Einmitt, en viltu ekki bara kýla á það? Jú. Ok, byrjum þá á spurningu 1. Þú veist að það. Hver af þessu göldurum sem hetja er undir áhrifum af er hægt að denæja frá? Það er Poison Touch. Það er nýlega breyting. Já. Lókasvar? Já. Það er rétt hjá þér. Við byrjum alltaf mjög létt, eða svona í léttara kantanum sko. Ég held að Poisonum var sé ekki lengur í leiknum, en mér fannst skemmtilegt að hafa bara Poison spila. Já. Setu kannski Mike? Reglan var oftast eitthvað sem tikkur og 3 sekúndna fresti. En þeir eru búin að breyta því svona cirka nýlega. Já, nú eru mjög mikið eitthvað svona dot sem er ekki hægt að denæja frá. En það var oftast í reglan var bara, það eru 3 sekúndna fresti þá var þetta denæja. Það er gamla reglan. Ok, byrja að vilja það. Spurning 2. Hvaða unit er gert árás á fyrst þegar force attack er notað á jörðina? Þú bara ert ekki að íta ákveðin unit, heldur bara að gera attack á jörðina. Já, allt trendir á gæðinum. Já, allt á sama tíma. 5 seconds remaining. Við erum Akiri, við erum með pöttuna frá Yver, Grimstók, Ekkjan, eða bara það gerist eitthvað. Bara hitja hann velu bara sjálf. Ég ætla að segja það að sé Bjallan af því hún er næstir. Byrja vel. Já. 2-2. Vel gert. Ok, spurning 3. Hvað galdur getur Tusk bjarga vini sinu frá með að setja hann inn í snjóboltan sín?
kannski snirra aðeins mæknum hann að við... Já. Svo ekki. Heldur góð. Hvað ertu að hugsa núna? Ég hugsa bara allir að það eins og að bjarga öllu en örugglega alls ekki Black Hole. Ég veit að Black Hole með þetta örugglega á prógrama það ekki hægt að gera neitt í sko. Pulverize örugglega ekki Lasso. Þetta swappa Lasso sko. Ég ætla bara að segja þetta bara gís sko, þetta Wheel of Wonder að Lasso, ég ætla bara að segja Wheel of Wonder. Lokasvar? Já, lokasvar. Damn sko. Já. 3 fyrir 3, ok. Þú ert nú að stefna bara núna í high score síðan mér. Já. Skulum halda áfram, spurning 4. Hvað spell getur einingur gert magical damage? Það er ekki hægt fyrir hann að galdur að gera öðruvísi tegund af skaða. Assassinate gerir bæði, Shadowrun gerir bæði. Ég trambúl lokasvar. Það er rétt. Þú er bara 4-4-4. Já. Þetta er aldrei leys. Herra, hérna kemur einn skemmtilega. Hvaða dýr er ekki hægt að breytast í þegar maður er hexaður? Já. Við erum með villisvín, fisk, körtur. Veistu hvað það er? Hefur heyrt það orðað áður? Já, og bara halakarta á. Já, veit. Eða kind. Þú þarf að fara djúpt í minnisbankan. Í sjónminnisbankan. Hvaða dýr hefur ekki séð þarna? Þú eru þetta kallað sheepstick, skilur við? Já. En þú veist, hex. Við erum þá líka að tala með allir hexi frá Setja saman og Lion og já. Ég sé að þú vilt einbyttaði vel að ná öllum spurningum réttina. Já, bara... Ekki þróa. Ég líður eins og það sé eitthvað fucking cosmetic shit, en það er eiginlega ekki það. Ég ætla bara að segja fiskur, lokasvar. Fiskur? Já. Því miður sko. Það eru, cosmetics eru talið inn í þessu. Já. Lion er með einhvern svona fiska... Já, ég veit það. En allan að, þú hefur alveg senst ennþá til þess að toppa hæskóri. Hvað var svarið? Það var villisvín. Já, var svínið? Já, þú veist, það er hægt að hexa og breyta til svín en ekki villisvín sko. Það var smá ljót spurning sko. Já, meinar það, já, ok. En ok, spurning 6. Hvað item er hægt að nota til þess að komast úr Dreamcoil? Júls lokasvar. Tala með þetta. Greinlega þekkir hérna... Já, ég þekki það. Dreamcoil kantori. Fer á edgeið sko. Já. Var það líka hægt í Dota 1, veistu það? Ég held ekki sko. Nei, ok. Ég held að það fór bara beinuðustu löðu upp sko. Já, ég veit. Ok, spurning 7. Hvaða galdur er blokkaðar af Linkensphere? Þú eru spilað okkar Cass, veistu hvað galdur þetta er hjá hann? Jú, ég veit, þetta er passu hans en þú veist það er galdur, það var sjardina sem var breytt í galdur. Einmitt. Svo erum við með eitt neutral spellana líka. Já, þetta er, já. Þetta er það ekki. Rebound er bara eitthvað. Já, ég þarf að smá að setja... Ég ætla bara að segja Weighted Pie, þetta er njútralega kjaftaði. Já, eitthvað svona souvenirs. Já. Nei, það eru þetta item. Anskuð, já, ok. Það er rebound með svart, það blokkar. Já, ha? Ef þú setur á ofinn. Ok, við þurfum að drífa okkur en aðeins. Ég finnst leikunum að vera að byrja, þannig að við skulum rappa þetta upp hérna síðustu 3 ár. Síðustu 3 ár, ok. Já. Hvað lækkar Magic Systems mest að þessu 4 hlutum hérna? Spells og itemar. Í Ethereal Blade, það er 40. Þarna. Hvað, þú ert 6 fyrir 8 eða ekki? Ég held það. Þú þarf það að svara einnig spurningum viðbútt rétt og háttu komið með hæskóri.
Hvað galdur stöðar Ægju að kasta relocate? Glimpse, Berserker's Call, Dream Coil sem sagt þegar byrjar að kasta þig. Já, Axe, já, sendur. Dream Coil að því stönn. Lókusvar. Því miður. Það var stönn. Þeir eru búin að breyta þig. Já, það ekki lengur stönn. Það lýsar núna bara. Hvað var svarið? Það hits are right. Já, ok. Það er greinilega að stoppa relocate. Já, það góð feature. Já, einmitt, getur við að grífa vinniðina þeir eru að bjarga. Ok, lókspurningin. Þetta er for all the marbles. Hvaða galdur virkar ekki í gegnum Shadowrem? Sem þetta hjá Dark Willow. Allt global spellarina. Það ég held að það sé þau skorað. Ég ætla bara að segja lokasvar. Já, þú ert komið með nýtt hæskóru en þetta er rosalegt. Ég er 26 hús, ég er mann eftir þessu. Herru, þessu vinning þá ætla ég bara að gefa þér restina af þessi Pringles-stæði. Já. Vist að þú ert komið með nýja hæskórið, sko. Já. Það er bara njóttu. Já. Þú ræði hvort þú opnir þetta fyrir eftir jól eða bara... Já, ég geimi þetta bara setja í skápinn. Ok, flottir. Já. Herru, til hamingju með þetta. Já, takk fyrir mig. Og við ætlum núna að held ég bara strax í draft, skilst rétt. Ég held að það sé komið bara vel í gang, þannig ég ætla bara að senda þetta yfir til Lalla og Alexander. Take it away. Á Axaran, áður en hann var bannaður í þessu second phase sem við gerum alltaf. Komum hérna aðeins sent inn í draftið og við fáum þessa veislu í enni. Það er þessi Viper sem er búið að banna í öllum hinnuleikjunum. Sama að hleypa litsinum í gegn. Þeir eru first pick, geta bara bannað 3 hreitur og ákvað að banna þennan Prophet sem að Kaffihaus er aftur komin inn fyrir King Chris. Það er eitthvað rosalegt að gerast inni hjá TSR þar sem að leikmöðunum er bara skipt út á milli leikja hvað er hvenna. Pikka Beast hérna. Bleezy er nú líklega verið að spila hann. Það sem hann spilaði offlane í Game 2 þar sem að Kaffihaus var inni, þá var hann í fjarkanum. Banna líka Arneus Pögnuna, það er alveg respekt á hana. Hann er þá sennilega að fara að spila hann að Shadow Shaman líkt og hann gerði í Game 2. Já. Hefur þeir taka... Cromwell er á kúlu. Þarna kom hann maður. Sko... Já, þessi sús. Mér finnst líklegt að þetta sé bara Kaffihaus fjarki, sko. Frekar en svona early mid súspick eitthvað bla. Þannig að þeir geta reynt að refsa þessum Pango. Kvop er bönnuð sem að hefði kannski verið fínt. Þeir banna hérna orðið nokkuð núna Bloodseeker. Blood? Já, alltaf Pango ler, hann alltaf fílar ekki að láta röpsura sig í kúlunni. Nei. En hefðu þeir pikkað Bloodseeker samt? Það hefði verið crazy. Það hefði verið eitthvað counter en eru þeir... Þú veist... Ég veit ekki hvort þeir hefði viljað spilað eitthvað Biggs Carry Bloodseeker sko. Nei. Þannig eftir að pikka bara Carry heituna, já. Búinn að læsa inn hinum tveimur kórnum sem er þá öllum líkjöndum með þessi Viper og... Banna Gyro. Já, banna Kuti Gyro. Vil ekki fá þetta í andlita aftur. Nei, skiljanlega. Hann var helvítið sleipur á honum. Það er ennþá opinn þessi Shaker sko, ég er ekkert viss Axel að segja piss í sig að spila náttúr, hann átti ekki frábæra leika á honum á hann. En þetta er náttúrulega miklu betra lane fyrir hann. Hann er náttúrulega ekki verið að peka Necro aftur. Nei, hann er að fara að spila hann á Pango á Cromwell, það er svolítið víst. Já. Já, það er náttúrulega búið að pikka hann að Viper, maður er svo vanur að sé vera last pick Axel, hann er bara að spila Viper. Það er reyndar örugglega ekkert sérstakt lane fyrir Pango sko, ef að Viperinn tekur 1-2 point í Q-inu. Sem maður hefur séð menn sleppa því alveg, taka bara passiv og neðartóksinn, bara í bað. En síðan í réttum laneum hef ég séð líka þess að prógæja að vera að taka 1-2 point í poison attack, bara til að secura laneið almennlega. Þeir eru nú bara alveg að klára tíma sinn
Já, reserve time bara búinn sko. Hvað verður það að hugsa? Live stealer bann, ok. Já, þeir eiga eitt bann ennþá inni hérna. Þú veist, veit ekki hvað Bixi minn vildi spila hérna, kannski Drá opinn, Morfling, það svona heitið fyrir hann. En það taka með dús? Pick Medusuna, eigin bann Medusa pick. Já, mér finnst þetta draft hjá óriðunokkunum hafa helviti mikið potential. Já. Við erum búin að pikka Pangoinn sem ógeðslega góður með Medusu, banna eigin sem að getur spila carry. Og spurning hvað er? Jugg bannaður sem líka kýtna móti Medusu. Bix góður að dráðu það ekki? Jú, hann góður að dráðu, hann taka Faceless Void, ok. Vá, þetta eru 2 alvöru fokkin sleggju kanónu hypercarry hetjur. Já. Sem að fara að mætast hérna í Game 4. Þessi gæti verið langur. Já, það hætt við því sko. Það ekki stress þar við erum með fulltan. Getur verið víraðir hérna langt fram á nótt. Já. Já, þeir eru ekkert með rosalega mikið, þú veist, mikil svör við Medusunni sko, en hún deyr samt alveg seinna meir í Krónói og einhverju refresher rórum og einhverju svona jökki. Lits getur sogi mana hennar, lits gonna have your mana. Já. Það samt ekkert óbúslega mikið sem hann sígur sko. Já, munar allt. Munar allt, já. Ok, þetta eru 2 bara mjög solid dröft. Þú veist, TSR reyndar að vinna skin game-in sko. Já, heldur betur. Það munar sko. Arnius og Jakka, Jakko og Shaman. Þetta svól Beastmaster. Já, hann með alvöru kamp þessi sko. Holy. Hell yeah. Þessi drekkur bjór. Þessi drekkur bjór sko. Já, það mitt, þú veist. Nú erum líka búin að stýra þessi burtu frá þessum að þú veist, þau voru alltaf að pikka mikið sömu hetjurnar. Já. Alltaf að TSR eru með svolítið fresh draft sko. Þeir eru með Litzin, það er eina heitan sem eru búin að vera að spila hérna í þessari serju. 2 nýjar hetjur á óriðunokkunum. Metan og beltistýrið. Sýningu Litz. Holy! Gaur. Það er alvöru. Já, þetta er alvöru Windred og Litz, hvað meinar þú? Pollur hatar að hafa hetjur ekki level 30 sko. Já, einhvað það. En QD Medusa, það mest spilaði hetjuna hans í þessu móti. Og hefur gengið óhemju vel hjá honum á henni. Og síðan þessi Pango hjá Cromwell, þetta náttúrulega, hann gjörsamlega sturlaðar á þessari hetju, sko. Og þetta bara eitthvað sem að þeir eru búin að vera að banna alla leikina, banna Pango Timber. Núna banna þeir Timber og Pögna, hleypa þessum Pango svona inn í staðinn. Það þá bara spurning, sko. Eru að fara að fá sýningu? Hvort að þeir sé að fara að sjá eftir því að ég hef alveg séð hann að Pango taka yfir leiki bara frá 10. mínútu sko. Já. 30 seconds to battle. Svo þessi Beastmaster. Þetta hetja sem við hefum ekki mikið séð þar sem að allavega þeir eru svona pínu og rollswitcha fram og tilbaka eitthvað eða. Þeir eru spilin hann Beastmaster fyrir Bleeze í áflöðinu sem er að spila fjarka yfirleitt. Já. Það svona að vera að rótita þessu. Það opnar alltaf að ná að það er svona ferskara draft, þannig að Cromwell og félagar í áhrifunarökunum hafa kannski ekki alveg vitað í hvað stemdi hjá þeim. Búin að preppa kannski fyrir önnur roles. Já. Hörðu, finna hérna Arnius, samt ekki vissum að það sé með nóg til að drepa hann. Já, þeir ætla að reyna það. Með blóðmör, getur kannski barið eitthvað á honum. Þetta... Ok, eitt hann fellur. Nei, hann er með fyrir fær. Ói, segir maður. Gott support duo hana. First blood fyrir kaffiðus. Súsinum.
Já, einmitt, eins og ég segi, hann tekur point í poison attack og hann bara hleypur hann niður. Er þetta nóg? Það er hann ekki bara... Nei, hann sleppir með skrækinn. Hann er svo lágur. Vá, hann er báðir lágur. Já, Axel náttúrulega tók og borðaði svona á towers svona fyrir þetta. Hann hélt að hann væri með hann en hann var með Fairifyer á Pango. Ég held að það sé hárrétt hjá Axel-unum að taka point í poison attack þótt að hann fer örugglega í baðbildið sko. En að eiga 2 point í því fyrir leini, það er bara ógeðslega næs að móti hitju eins og Pango sko. Þetta er svo leiðilegt sko. Einmitt, þú sért bara hvernig þetta er fyrir greið beltistýrið. Ok, næst samt að púlla aggro og creepum til að secure eitthvað smá farm hérna. Biggs þarf eiginlega að breyta nafn í augnablikinu. Nú. Hann er ekki að fara snemma á sofa. Nei, hann stefnir ekkert í það. Þetta er samt svona, gæti breyti í tímanlega að sofa ef þeir taka þetta innan game 4. Þá er hann alltaf búin að vinna seríuna. En ef óhrifðinakkarnir vinna þennan leik, þá þarf hann að breyta nafninu sinni í seint að sofa. Já. Sús, fully out of resources hérna. Kuti eiga góða byrjun á Medúsinu, komið 12 lastið þegar það móti 9 hjá Beast. Já. 6 hjá honum Biggs. Já, alltaf er ekkert sérstaklega sterkur í leini þessi Faceless Void sko. Þeir ætla að reyna það. Gott damage á pollin að búa á blóðmarn hérna en hann hleypur undir turnin. Nei, þeir eru ekki með damage í hann. Gott harass samt sem aður. Hörðu, hann ætlar að reyna. Cromwell er farin að skipta í gýr hérna mittuna en Axel er nesamt level 4 með poison attack sko. Hvað er með 2 point í því? Hann er samt tekur tower hit. Já, Pierre Dole midlane maður. Þetta er búið rosalega midlane í öllum þessum leikjum sko. Samt þú veist, Cromwell er bara jafnunum í farmi. Já. Og með því hvað er búið að vera að hamra á honum hérna. Hann er með 2 í poison attack, 2 í passive. Ok. Það er salva leiðinni. Já, lítið nú að vera að salva líka fyrir Pango. Þetta er ekkert inn í þetta betri stuðu. Hörðu, hann finnur hérna courier á þetta sjá mann. Hörðu, þetta gæti verið... Ætlar hann að... Vá, hvað er þetta yfir? Ok, ég fara svolítið rólega á stað, hérna bæðið sætlindin allavega. Fá sitt bort waterrúni hérna á mittinu, geta haldið frá að berja hvern annan til óbóta. Sjá hvað kemur út úr því, hvort eitthvað degi daginn. Þessi Beast er nú ekki að... Nei, það bara skiptir engu máli hver að leina inn í þess að Jakiro hitju, það bara er alltaf gulag sko. Ógeðslega oppressive laner, securear ógeðslega mikið space á laninu fyrir Medúsina sem er bara að turbo-farma sko. Já, farma mjög vel. Já. Yfir middum báðum. Já, þessi middar er nú búin að vera svolítið uppnýtt fyrir að berja hvern annan, ekki eitthvað viðrinni. Já. Er það komið bað? Bað á middið maður, let's go. Shadow Shaman, hálft HP að hlaupa í... Missar hérna. Svartbaklunu. Svo er spurning þegar Viperinn fyrir 6 hvort hann reynir þá að fara all in bara á hann. Hörru, Shaman ætlar að... Shaman komið mitt hérna. Já, ætlar hann að reyna eitthvað? Já, það er spurning. Það er nú ekki rún fyrir eftir 40 sekundur en hann er að múfa hérna í hliðina á Viperinn. Er þeir að góa hann bara? Þeir eru að góa hann. Hann er í fjöldunum og axaranum og hann er bara búinn að deyja hérna held ég. Þegar er ekki eitt hitt í viðbót. Jú. Segir strákarnir maður.
Já, Cromwell ótrúlega segur í þessu leini með að við erfitt matchup, finnst mér. Hvernig fekk hann ekki stakka á Wondil sinn? Góð spurning. Hörðu, Blísi. Wow. Vá, gauður, þessi creeper svo nálægt að drepa hann maður. Oi, hann að axa hann niður. Oh my god, gauður, þetta var lucky, sko. Luck noob. Hann fekk líka nokkuð buckler charge á creepöfunu sem var að lemja hann. Ég held að það hefði í alvörinni bjargað hann, sko. Ég held að creepinu hann að strepið hann. Cromwell með heist að hlaupa bot og hann komið með ulti. Hann vill rúlla á Faceless-votinn. Hann með þess að freka framilega á Faceless. Og Shackles. Bang! Ok, og þegar hann ná honum áður hann getur kúa út. Nei, þetta var svo tæft. En þetta samt sennilega nóg, hann döður. Ok, Cromwell kemur nokkuð vel út úr þessu fyrsta rotationu sem hann tekur. Og tekur Faceless-votinn niður. Vá, hvað Medusa ekki með líf. Heppilega taste room. Já, það kannski ekki með líf, en hún með farm. Hún með farm. Farm-móti nice. Já, hún svolítið að baka hennan Beast, hann 17 lasið á Beast. Ég heldur það nú aðeins gleymt meddunni í þessu drafti, sko. Þeir banna mjög oft Medusa TSR, en kannski eitthvað... Hann bara... Já. Ég held að hann þurfa að kaupa sér, hann líka að fara í Axe-bildið á Beast. Gamli skólinn. Eða gamli nýju daginn skólinn. Já, það ekki alltaf gert? Nei, það ekki, menn fara í helm núna, meira. Já, ég held að vera alltaf eftir það. Jó, ég gera stundum eftir það, sko, en það verið helm rush overlord. En ég held að hann þurfti að kaupa sér bara raindrops líka, sko. Fyrir snákinn. Það myndi kannski aðstofa hann aðeins á þessu strempna leini sínu. Já. Spurning hvort það vilja þá ekki senda borin í að stakka triangle fyrst að hann ætlar að maxa access, hann getur tekið það nokkuð öðvöldlega. Medusan að vera búin að tvöfalda farmið samt á Beastinu, sko. Já, hörðu, rúll hérna á Axaran. Axaran á samt ulti og fullta mana og supporta og alls konar. Og hann hitt ekki í súsin aftur. Það komast bara út á Pango. Getur tekið súsin með sér. Já. Já, hann degis hann sendur það hérna. Já. Ok. Forsar 2 TP en Arnias kemur líka. Arnias þurfti nú bara að passa sig, sko. Hann getur bara dáið hérna. Hann líka ekki komin í 6. Pollurinn hins vegar. Já, einmitt. Hann getur kannski fengið smá XP hérna mitt á meðan að Cromwell að respawna til að fá level 6. Sitt þessi krónuðu líka. En ætlar í helmdóm á Voidun. Já, einmitt. Það bara lenskan í dag held ég. Eins furðulegt manni vill finna staðan. Já. Ok, komin í 6 á Dawn líka. Það nú verið anskondi fínt að hafa það náðan þegar að vera að drepa Pangoinn. Já. Það ekki alltaf jólinn. Ok, litsulti hérna á túruna og... En þetta ekki nóg. Já, hann fyrir burtu. Hann fór bort. Blessaður Kútía frændi, hvað segirðu gott? Ég held að hann hefði nú bara ekki þurft að gera þetta. Nei, þetta var bara heiðarlega tilraun. Já. Hann kannski held að vera að koma eitthvað væpir að baða sig eða eitthvað. Hoppað út. Samt pínu Balls ég gerði þetta mótið Faceless, hann getur bara að bassa þig, sko, og cancela hoppinu, en hann var opinn með bussinn. Já, það er bara first item Aghanim á Axaran. CEO of Badcare á þessum Viper. Það var fínt að fá level 6 á Shadow Shaman líka til að fá þann stóra niður eitthvað staðar. Ok, Void. Aggro inn. Hefði gett að stunnaði með creepinu að hann komist aðeins nær en
Hann hljópi byrtu. Pango með regen í bottle, styttist í diffusa hljónum. Laukur á Rasta. Og yfirleitt sér maður Beastmaster á þessum tíma hjá hinum turninum sko, ekki sínum eigin eitthvað hrjátt í kottan. Þegar hann fyrir topp, hvað, það er bara allir að mæta? Já, hvað, þeir eru 5 topp. Og Dúsa fær bara DSR. Frið. Það er mitt, Dúsa skellir hlæðið. Hvað? Já, pínu forst eitthvað, ég heldur að það var eitthvað rosalegt að vera að gerast þannig topp einlega. Nú fer Pango bara mitt aftur hlæðið. Það eru stakkar. Já, það eru stakkar í triangulunum hjá orðanakonum. Og mér sýnist hann ætla að stakka aftur. Já. Það eru Sús og... Með Dúsan þurfti að taka það áður en að Axarinn setur stakkan í bak. Ístinn er komin í bak. Já, það gerir ekkert við þess að með Dúsu sko. Nei. Ég á alveg eftir að sjá þess að með Dúsu deyja neitt nema bara þegar að þessi faceless fight er komin online sko. Já. Lich er margt dáinn. Já, það er komið aftur Chrono sko, en hann bara, Chrono það gerir ekkert á þessum tíma til leiksins nema einhversu æla spellum inn í það. Pango rúlar. Pango helvíti djúpur sko, en hann er með double damage og góðan stykk, þannig að hann kemst upp með þetta. Já. Það var ekki svo nálægt. Þetta var ekki eins og tæft maður. Skellir hlæðandi. Diffusalið er alveg að detta inn. Dúsa er ekki langt frá Manta. Nei, mitt. Hann er að fara beint í Axe. Já, hann er að fara í þetta Axis Max build sko. Ok, þeir gætu nú drepið faceless fight hérna. Það var nú gaman. Ok, Sús kemur, hérna sín. Jaro fellur á móti. Hann lifir. Shit, hvað hann er skvist hjá Sús. Láttu stóra drepa lemja Súsinn maður. Já, Pierre Dole. Ok, hú eða? Og spinn. Stun. Ok, og Pollur fellur líka. Lemja. Wow, Túra fucking limit testing triple kill sko. Hann er sigur á Dawnbreakernum, það er ekkert að segja annað. Sést hvað hann er rólegur, hann veit hvað hann er að gera. Já, hann sést líka hverju drekka kristall. Ok, early game er að fara þokkilega vel fyrir óhrifðanakkana, allavega enn sem komið er. Beastin smá í möttinu en hinni 2 korarnir eru að eiga ágætisleik sko. Axarinn er alveg með fínt networth og eitthvað svo líka. Medusan er aðeins meira keppnis en hinnir. Það verður bara að segjast. Hún er búin að eiga gjörsamlega frítt botlane. Alveg uncontested. Já, hexa þetta. Tröllið settur í kjúkling. Ekkert að berita því villisvín. Nú var hann helviti lágirinn á turnin sem Gígrón gæti nú alveg drepið hann með dónunum bara næsta veifi. Hann ætlar í Maelstrom á... Þeir smóka hérna í áttina mitt. Þeir vilja finna Pangoinn á rúll. Þannig að þeir þurfa nú svolítið bara... Já, einmitt, hann getur bara flúið land svona sko. Hann sé Viper. Gír og... Þetta er svo mikið damage sko. Új! Vá maður. Það eru Litsin day líka. Það má ekki leyfa Cromwell að breyta sér kúlu. Þetta hefur vísa hefur verið margoft kveðinn. Já. Ok, turnin toppfallinn. Axe komin á Viper. Ok. Það er alveg timing sko. Hann getur plantað sér á hana mid-turn. Og þeir þurfa þá allavega að eyða mjög miklum resources að bóla honum í burti til að geta tekið hann. Medusa fer beint í Butterfly. Já.
Hann er aðeins og undan hérna á meddunni, hann er 2000 skull yfir Faceless. Það er eiginlega bara skrítið líka, hann er bara algjörlega uncontested. Já, hann er bara ekki búinn að sjá óvinn bara síðan á leini, sko. Heyrðu? Ok, ná túrunni. Þið þurftu að mæta... Komið bara 4 hetjum í það, sko. Ég held að óhriðanakkanir kalla það win. Já, þú veist, gæti alltaf neðri verra. Viljið örgulega drepa hann að turna middinu. Kannski bara að henda stóra niður og vona það besta. Þannig að bóla Væpirinn við burtu. Væpirinn ennú eitthvað að baða sig þarna mitt. Það eru 3 hetjur á honum. Ég held að hann sé... Já, hann er dauður, sko. Ói, æspattir maður! Lord! Er hann... Greiði Biggs, þetta var unlucky. Hann er þessi dauður á Void, sko. Ok, Medusa mætt. Medusa pullur upp. Það er eitthvað, er alltaf blísi. Medusan er ógeðslega lásamt. Gaur, hann þarf að fara að vallega á Medusunni, sko. Er hann ekki stikka? Hann er stikka. Hann á Chrono á Biggs. Hann sér hvað hann er lágur. Hann er að búa út. Stikka á Mango. Gaur, hann er 0 mana á Medusu. Ok, túra. Ói! Wow, ok, Litsteir, Jakiro nærunum. Mango, hann klárar ákveða. Gaur, þetta er svo tæpur fight, sko. Þeir eru allir svo fucking sláir. Medusa er ennþá bara, hún er one shot nánast. Já, eiginlega. Gaur, what the hell? Þetta hefði getið farið svo ógeðslega illa fyrir bæði liðin, en samt einhvern veginn slapp þetta tiltölulega vel fyrir báða. Það er komin einhver púki í óhriðanakkana. Já, þeir náðu middturninu með það. Þú veist, það er eins og þessi Viper, hann fílar ekkert rosalega mikið, svona mikið physical damage, eins og Pango og hérna Stóri. Þegar Stóri fara að lemja hann og Pangona er að spella á hann, þá er hann ekkert svona ógeðslega tanky, sko. Nei. Hann er að fara í Dragonlance, hann er að svona, þú veist, já, hann er að vinna með eitthvað pína hybrid. Já. Hybrid build, þegar maður er nú kannski bara allt til hægi í þessum leik. Gæti verið gott þegar hann kom með Hurricane Pike, geta pæka sér í burtu frá Já, og við líka bara geta lamið inn í Chronoið. Það munar rosa mikið um það ef hann er að standa fyrir utan það og æla inn. Súsan ætlar að fara beinustu leiði Axisinn. Já. Mjög greedy Suspic hérna og ekkert network. Já, Rasta bara að leifa Rasta að deyja hérna, hann tankar eitthvað gang. Til lagi. Hálfnu með Butterflyin. Já. Dire's middle tower is under attack. Ok, þið vilja posta upp hérna á þessum toppturni. Spurning hvort orðinaklega vilja defenda hann. Þeir eru ekki ennþá búin að missa turn. Nei. Þeir eru með Danin er... Þeir eru alveg með gott towerpush með þessum Beastmaster borum og helminum hjá Biggs. Já. Gefa þeim bara hennan turn. Finnst það ekki skipta máli fyrir sig. Dire's bottom tower is under attack. Já, ég samt eins og áðan á middunni, ég sá eiginlega ekkert hvað dreinaði Medusuna svo mikið. Hvort hún bara TP-aði inn low mana eftir að, þú veist, eitthvað eða hvort að, þú veist, einhver náði að gera svona mikið damage við hana. Hún er búin að vera reyndar, hún er alltaf bara svona 50% mana. Já, þannig er að nota bara spellana sína og til að farma og manta þetta púsa út leinum og svoleiðis. Spurning hvort hann að bara TP-aði inn low mana. Pollurinn og hann er ekki góður stöðu á þessum Beastmaster. Hann er bara döðu líka. Ok, Medusan mætt TP-aði hérna srænið. Já, þetta gæti orðið strembin leikur fyrir TSR. Já. Orðunakkarnir bara er að stefni það að jafna metin hérna. Og þeir eru að fára upp í Tormentori núna, þeir ekki taka það bara alveg uncontested. Alveg ókipis. Sjarnar, getur breytið í marga kjúklinga. Þeir sjá... Voidin. Þeir sjá Faceless, eiga þeir smoke eða?
Nei, þeir ætla ekki. Nei, Medusan sér bara farm. Hún er líka að fá Butterfly bara eftir smá. Já, þegar hún er komið með Butter, sko, þá þetta, veit ég nú ekki alveg hvernig hún ætti að deyja, nema bara ef að Holluna einhver godlike ulti á hann á solo með sjartinum eða eitthvað svoleiðis. Já, Kaffihaus náttúrulega með gott damage og sús ef hann fær að kasta út spellum. Þetta er bara rosalega mörg EF í öllum þessum pælingum með þessa Medusu. Hann ætlar í Travels næst á Viper. Já, einmitt. Er hann komið með landsliðin eða? Já. Heyrðu, þeir fara inn. Medusan ulta bara. Þeir vilja drepa Viperinn. Stóri gerir mikið damage við hann. Stóri er að hamra niður, sko. Heyrðu, Medusan er... Já, hún er samt góð, sko. Það er engin nálægt en það vantaði ekkert mikið upp á. En hún er komið með Butterfly. Ok, hún er komið með Butter. Hún var ekki með það þarna, sko. Veistlis er að fá Mjölnir líka. Spurning hvort að Medusan þurfi ekki bara að fara í BKB í þessum leik, sko. Já, BKB Skadi. Já, ég myndi fíla það. Medusan færi bara í BKB. Þá veit ég ekkert. Þá eru öll ráð dýr, sko. Radiant's bottom tower is under attack. Fá nú samt að lemja þessa törna svolítið, þessa tier-1-turna, en það er svo sem engin ástæða að þróa leiknum til að defenda eitthvað 20% HP í tier-1-turn. Ég held að þeir ættu bara að fara að setja upp fyrir Roshan. Það var ógeðslega gaman. Fyrir að... Ekki svona baða creepin hérna. Já, hann ætlar í Skadi næst. Skadi, ok. Bara að vera tanki í mókslega mikið á stats. Það er bara helviti gott á móti öllu sem Magic-sulli. Þeir eru bæðileg smóka. Smóka hérna, einmitt. Spurning hvort ég mætist. Axtarinn er að fara að sjófa mitt núna. Hvort það komið uppeyju árið nokkuna. Þeir vilja finna Voidinn. Axtarinn er nú ekki hetjan sem er vilja jumpa en hann er aðleitn en þeir náttúrulega vita það ekki. Þeir eru að fara að finna túruna samt. Það er eitt fyrir víst. Hörru, Voidinn er fundinn. Voidinn er fundinn. Já, það var eitthvað Shackles. Hann sjaklaði held ég óvart. Ó, já, Pierre Dole, maður. Dawn til bjargar. Vá, þetta hefði nú getað farið nokkuð illa en þetta var bara viljandi að missa Shackle til að beita á alla inn í Dawn-ultíð. Hann stönnaði á 3 í einu Dawn-ultíði. Og svo stóri er í tower range. Den störe. Hann lemur. Hann lemur. Dúsa, beint að farma. Já, hann er ekkert að láta beti því. Nei. Já, betur hann sjaklar. Já, hann sjaklar þorskinn. Já, þú meinar. Ég fann hann. Ég náðu nú, strákar. Hvað? Þvílíkt Dawn-ulti. Vá, hvað er bráðna þarna? Já, bara Dawn-ulti inn í Macropyre. Það er ekkert spaug, sko. Dúsa, hálunum með Skadi. Líka þeir voru allir botset þarna á túrunni. Já. Og síðan náður ekkert allir að TP inn eitthvað. Þetta var pínu sköft, sko. Þú veist, ef þeir hefði bara drepið túruna og reynd síðan kannski að koma inn, hefði verið betra mögulega, ég veit það ekki. Kannski náður hann alltaf að koma með Axe á þessu Dawn og svo fljótur að channel ultíinn út, en það er kannski ekkert náður. Hann trommar, en engin taktur. Hann trommar. Hann er bara í blink, já. Lemja. Blinka, öskra. Hann getur stoppa rullið alveg í dágóða stund með þessu Rory. En ég veit ekki hvort þið sé með damage til að drepa hana með hann, sko. Það var spurningu, vill hann nota Rorið í kúlu? Öskra á kúlu? Já. Já, þú veist, það getur alveg verið gott, sko. Sérstaklega en það vant að hefði samt verið rosa gott að geta lamið hann eitthvað með hann, sko. Já, Pango er að fá Axe núna bara eftir nokkra sekundur. Já, Pango maður. Axe. Finna... Og getur hann börstað, þú veist, já. Þá má Súsin ekki svona horfa í áttina á hann þegar hann er í kúlunni og hann bara one-shotar hann.
Þeir eru hérna... Já, þeir eru svona 5 áriðan okkunum. Setja upp fyrir rósin, smóka sig 4 hérna. Þeir eru að sjóa á mitt. Þeir eru að fara eftir getur fundið Faceless Void aftur. Já. Bara ekki sjakla. Vá maður, hann rétt sleppur við. En Viperinn er mögulega. Já. Ja, býtu, þeir fara aftur. Ok, býtu, nei. Þeir Vá eru maður, alveg... þetta er svo skrítið sko. Þeir eru bara að dansa valsir kringum hvern annan þarna. Það er DD. Þannig að fara bara beint í rós. Þetta er erfitt contest, það er ekkert eitthvað slam að jamma í búið núna eins og áðan. Fer að fá BKB, það mun hjálpa. Bixi kom með Jitty Pollen bak til að stoppa allt health regenið hjá Medúsunni þegar hann klónar hana. Ok, það ætti nú að vera bara free roaster þá. Þeir vilja bara posta upp einn og 42 botta með hann. Þetta er samt ekki hvort þeir hafi neinn töki að pússa niður sko. Tekur hann DD. Eða ekki. Jú, hún sá það. Hundi, getur farmað þar. Axarinn er... Tekur þetta væf hérna og sprengir. Á hættulegum stað. Nei, það er... Shamaninn er ekki nógu nálægt. Hann er að fara í Sivas. Já, einmitt. Það er bara fínt held ég. Þessi tower er nú að falla svolítið hægt. Já, DD Medusa þess að berja í hann. Pollurinn að fýta. Það er alltaf læg maður. Það er alltaf læg. Þeir áttu nú ekkert frábært lane þarna. Nei. Heldur sko. Ok, svo stóri og double damage og bara upp með medduna. Axarinn getur nú já, hann er að hafa reynsa mjög vel. En Towerinn er samt að ætla hann að taka sensin á þessu. Hann er með Aegis. Já, hann virkilega vill fá hann að Tower. Já, hann það healar Medusa ekkert sérstaklega mikið sko. Nei. Hörru, núna er Bix búinn að BKB, þeir voru með hann í baklínunni. Það kemur Krónóður. Ok, ná túrunni sennilega. Ok, geggjað æspað stoppa Bix alveg í sporunum. Hann sennilega fellur fyrir vikið. Geggjað æspað, setur þetta upp. Axar er með hann og annan í baði. Hann er búinn að opna sundlaug hérna á highgroundinu. Medusan deyr, eða ekki? Medusan deyr? Deyr Medusan? Er ekki Axar í boðið eða? Boði! Medusa! Sá sleipi snákur! Ok, Blíkur er ekki... Nei, Regen er hann blokkar hann! Blísi! Guður, what a player! Vá, maður, guður, Kuti var farin að horfa á þetta. Regen er hún bara með slef í munninum. Þetta var... Blísi bara blink bodyblock. Þetta var svolítið fullgróft tower push, sko. Þeir náðu ekki svona klára. Nei, einmitt. Já, þetta var svona pínu disrespect. Ó, vá, oi. Á þessar hetjur, en, já. Djúvöld var það samt tæpur að sleppa með skrekkinu með Medusa. Spáði hann hefði fengið þetta Regen rún. Djúvöld hefði orðið þunglindur ef verið í TSR. Ok, þetta er gott sving fyrir okkar menn hérna í TSR. Þeir eru búin að koma sér ákveðt aftur inn í leikinn. Það er finna Facelessin hérna alveg í baklínunum. Þeir ná honum ekki. Já, það er ótrúlegt að þeir ná ekki. Oh my god, hvað þetta var tæft. Shit, hvað hann var snöggur að BKB-num maður. Hann hefur verið með þetta shift-kjúað upp bara eftir sjaklesið. Voru allt og splittu líka bara. Já, og Pangoinn var líka í króni. Ég sá það ekki einu sinni. Hann var bara í hálóftunum hann að pikk fastur. Axel gerir náttúrulega bara ógeðslega mikið damage að vera til líka þarna. Svo þetta, hann svo sjaklar og stönnar instantly. Já. Það var pínu unlucky. Ég held að þetta hefði ekki einu sinni verið stönd til að stoppa sjakli. Þetta var bara tímasett. Þetta er fucking nett sko. Ef hann hefði bara blink og lamið hann að reyna að drepa hana, þá hefði hann ekki náði og hann hefði fengið regenið. Hann bara blink bodyblock. Skati er komið. Já, Skati er komið. Nú er búið að prófa að fara high ground. Það er alltaf gaman.
Hann er að fara í skati líka núna á Faceless Void. Þeir eru eitthvað á veiðum. Radiant are scanning. Þeir eru búin að spotta þá. Túra er að íta toppöfinu svolítið út. Þeir vita að séðallir en þessi turn er helviti lág. Þeir náttúrulega voru aðeins að berja hann á þann. Hver var úrsta? Beastmaster roar á eitthvað. Það er Arneus, þeir eru með Vision á þessu og þeir eru að Chrono aftur. Það er bæbakka báða supportin á orðinarmanu. Herðu, Cromwell er djúpur sko, hann er ekki, jú, ok, Axel er að klára Blísi en hann er sennilega dauður fyrir vikið, hann hleypur beint inn í þetta Sús. Kemur Shaman, Dúsan lemur. Dúsan, hann þarf að lemja svolítið fast. Ok, Axlarinn, hann setur alla í bað. Viper er döður. Það er shampoo í hárið, en það er samt aðalega bara shampoo í augunum á Axlarnum sem hann deyr hérna. Vá, þetta var samt pínu röff, þeir bæbökkuðu báðum supportunum á orðunokkunum. Það er alveg svolítið vinkon fyrir TSR. Já. Hoppa bói, já, einmitt. Stressið er eitthvað að grípa inn. Já, þetta var samt allt í lagi, þú veist, þeir drepa Axlarinn eftir þetta. Það munaði ekki miklu, þeir hefðu náð Biggs. En, þú veist, ef þeir eru caught out núna í einhverju smá jumpi og deyja báðir, þú veist, þá er ekkert sem að stoppar TSR í, 70 sekundur eða svo. Það er náttúrulega að gera ýmislegt á þeim tíma. Þessi Nimbus líka á Súsa, hann alveg frábærlega vel staðsettur, þar sem að Cromwell endar rúllið akkurat inn í honum og er bara stönnaðir hringju fastur. Þetta komið BKB núna á Beastinn. Þannig að það er svona, þeir eru hægt og rólega að fá þessi item sem þeir þurfa á TSR. Þeir eru komin með þessi BKB sem þeir þurfa á Korana 2 og Hyper er náttúrulega sennilega ekki að fara í BKB, allavega ekki alveg strax. Hann er að fara í Axe. Já, hann hætti við Daedalusin. Já. Ég væri ánægstild að sjá þess að Medusa fara í BKB sko. Já. Það er svo mikið magic juk í boði sko, bara í damage eins og þú veist. Það Chrono og Rory Piersar en þetta geti verið eitthvað ef þeir já, verður menn eitthvað að setja upp fyrir Tormentor eða verður að fara bot. Tormentorinn er top. Búið að smóka. Akkur fóru þeir bot. Einmitt. Kannski bara eitthvað mítið fyrir liðin sem þeir eru að skanna hérna einhvers staðar. Þeir nota Súsvöld í það skáta, þeir vita að þeir eru allir smókaðir. Geta þeir tekið Tormentorinn, það er þeir gæti orðið pínu jæks eða þeir byrja núna, þeir eru ekki nálægt getinu þannig að þeir þurfa bara að drífa sig. Þeir sjá það núna, já þeir taka Tormentorinn, ok. Þeir geta núna geitað í bakið á þeim ef þeir vilja en það er kannski riski, þeir eru pínu lágir. Ég er komnir of langt frá sko. Já. Styttist í skati á Voidinum. Lotus Orb og Beast. Helviti fínt á móti þessum Shadow Shaman. Cancela þessum stönnum hjá honum. Nú ekki komið mikið á hennan Pango. Já, hann er samt, þú veist, hann er alveg, það vantar ekki mikið gull í hennar bassir, hann veit sennilega bara eiga buyback, hugsa ég. Stefnir, þetta er núna, þú veist, þurfa Korarnir pínu að eiga buyback að því að supportarnir eiga það ekki. Ef það kemur í þeirri stöðu að þeir þurfa verða að bæja back, þá gætu við lendið í DSVS-inu eða allir Korarnir eru bara búin að bæja út. Dúsan er ennþá alveg vel yfir öllum í gulli. Já, en maður sér það eins og núna er þetta orðið hnífja bleikur nettvorlega séð. Já. Og þú veist, þessi Faceless Void fer nú að fara að geta gert damage þannig að þessi Medusa deyji í Chronoinu pluss einhverjir smá spellar frá supportunum. Það er ekki langt frá Axe, spurning hvernig ætla að halda í buyback eða ekki.
Jú, samt spurning sko. Það gæti verið svo stór power spike fyrir hana. Rósin er alveg að koma, hann spawnar þetta. Það er early spawn á þessum Rós, hann 30 sek. Spurning hvort þið tjekkja á hann, var réttan tíma núna. Já. Ef þessi Medusa fær Aegis, þá getur hann alveg bæja út hann Axe. Það er kíkja aftur. Það væri helviti sterkt. Sjá hann ekki. Please fara bro, aftur. please bro, starta þetta inn í 10 sek bro. Guður, not again. Þau vita aftur hann. Já. Bakka. Rósjan er spawnaður, þeir vita það ekki. Þeir halda þeir séu nýbúnar að kíkja. Herru, hvað? Keypti Dúsa út bara Axel? Já, það kemur ekkert óvart ef að Dúsan hefði gefið út. Já, mér sýnist það. Ok, þeir eru búin að, við vita að Rósi komin. Þessi Aegis skiptir eiginlega öllu máli, það er svolítið staðan. Já. Þeir eru byrjar á honum. Þeir munu vita þessu. Þeir vita. Ætlaðir að... Þeir geta ekki gefið þetta TSR, þeir verða að kontesta þetta. Beastmaster og Lich eru svolítið langt í burtu. Já, einmitt. Þeir eru eitthvað að hugsa þetta. Þeir eru náttúrulega... Eru þeir að lemja Rósin eða? Held það, þeir eru ekkert fljótir með hann sko, það er... Þeir eru nefnilega ekki fljótir með hann. Allir komnum með nema Beast. Ok, Axlarinn er að fara að face-checka allir. Þetta er... Metan er komin í bað og hann er bara hrædd. Hann er alltaf low sko. Beastin er komin, hann típiðaði um topp og er mættur, þeir eru 5 hérna. Ok, einmitt og prokkar eigjöndiskinn. Hann er svo lág, þeir verða að committa. Það er Chrono. Ok, hann ætti þá að geta secura Aegisinn á Biggs. Hann á honum. Axlarinn bráðnar, Biggs bráðnar, þeir eru allir að deyja. TSR er bara að melta hérna í þessu spellum hjá þeim. Og Medusan er að berja með rosalega skada. Medusa er mjög low. Ok, hann er svona geggjað æsbað og Stóri er að murka feistisvöldin. Guður, þessi fucking Stóri á Shadow Shaman MVP, hann er alltaf að berja Viper og feistisvöld. Vá, ég held að þetta yrði önnur saga þegar Biggs náði þessu Chrono og stal Aegisnum. Úff. Void, já, með bannerinn líka. Beastmaster bæjar. Já. En ætlaði að vera super Medusan er alveg frekar lág, sko. Já, þetta er... En þú veist, hún getur nú verið nokkuð óhult. Þeir eru báðir stóru gæjarnir eru dauðir. Þetta bæja át á Axe, það klárlega borgaði sig. Ég held að þetta hefði nú farið aðeins öðruvísi en ekki verið með Aghanim's í þessu fight. Já. Þeir stundum verður bara risk it for the biscuit, sko. Á. Rax secured. Hvað ætla Dúsa í? Mótastjórn spilið Rax með Birni í dag. Þú hvað er hann að... Rósins banner... Já, hann droppaði... Já, banner sem hann hélt á. Já. Gefið ykkur með öðrum. Hann er að fara í BKB á Viper. Já. Það er mitt. Djöfull bráðnaði þessi Viper áðan maður. Ég held að ég var að horfa á eitthvað creep. Já, þetta kom hann smá óvart. Það er bara þessi fucking Shaman Ward gerir svo ógeðslega mikið physical damage, sko. Þannig samt með hellinga armori á Viper. Það eru Beastmasterinn eftir að... Já, hann vil blinka róra eitthvað. Öskrá einhvern úr leini. Úr felum, já, það er mitt. Þeir eiga alltaf spella nú alveg að fara að klítur og þetta Chrono aftur bráðum. Vilja alltaf hann að playa eitthvað forward með þess að smóka. Dúsa hlýtur að fara í Daedalus núna. Þeir skáta út með súsultíðinu, það komi Chrono. Bakka. Þeir vita af með Dúsinu topp hversu hart vilja þeir góða þetta. Lich hann er búinn að finna Shadow Shamaninn. Samanur. Hann kannski næri að tanka þetta. Þetta er nú ekki að verst í heimi að Shaman tanki þetta gangi á þeim, sko. Nei. Samt döðu er alveg í 80. Já, þeir þeir notuðu Sussul til að skáta þetta gang en þeir eiga alltaf aðra að spella en þá. Pango er eitthvað... Hann náttúrulega ekkert buyback á Shaman. Hann náttúrulega bæjaði á það, hann er sennilega ennþá cooldown. Eða hvort hann ekki gull, ég veit það ekki. Pango er komið Bassir að fara í Linken's. Já, það er fyrir Rorið. Já.
Þannig að hann svolítið búinn að vera að róra hann í rúllinu þegar hann svolítið að skemma fyrir honum. Hann að fara í MKB á Faceless. Já, það eiginlega must. Hann að gera sitt allra besta að fara að snemma svo Túra deyr þarna. Busted. Áhugavert. Pango er að pússa toppið, ætla þeir ekki að... Jú, þeir þurfa nú að laga þetta, það nú ekki að leyfa honum að... Það með 2 seedscreep sko, hann tekur ákveðið stað með þessu turn. Hann ætlar að lemja. Ok, þeir að tepja Voidinum út, já, einmitt. Hann getur nú bara krónað hann. Hann með damage í að drepa hann, það getur nú að vera. Nei, býttu, hann með sjart. Nei, hann ekki sjart. Jú, hann með sjart. Ok. Svolítið skráður á Cromwell, en hann forsar þeim öllum tilbaka, svo sem. Hann orðinn stór á Faceless Void. Hann farin að drepa Korana einn í krónói. Hann þarf ekki mikla aðstoð allan til þess. Þeir eru bara að hlaupa niður mitti. Þeir vilja testa þessi buybacks. Ég veit ekki hvort þið náu samt að pússa þetta niður sko þótt að vanti Cromwell. Þetta er ekkert easy að góða upp á móti Jakiro með dúsu eitthvað spell ógeð. Það er ekki krónu en það er öskur. Já, hún kom hann aftur á túrunni. Ok, Sús ulti bara scouting. Já, ég held ég geti þetta ekki sko. Nei. Pango er komið til 15. Þú veist, það er að koma wave núna en þú veist einmitt, það er ekkert hlaupið að því að labba þarna upp sko. Kristin er að hóta blinköskri. Ég held að bara geti það ekki sko. Það er Donulti og það er alls konar jukk í boði. Já, þeir þurfa bara að bakka. Einmitt. Þeir eru samt að hanga bara eitthvað í beisuna á orðunarkonum sko. Þeir ættu nú að move upp saman og fá út Vision á mappið aftur og... Já, ég held að þessi... Opna þetta mappa aðeins. Þeir eru alveg byrjar að fá smá 8 fyrir þessu krónu. Já, maður er svona sensa að þeir sé ekki jafn öruggir og þeir voru áðan. Hann er komið með diffuse alveg. Já. Það er allir buybacks aftur núna nema hann er á cooldowni á beastinum. Síðan er smá gull eitthvað á okkur eins og portum og Viper. Það ætlar að reyna að finna eitthvað. Ef þeir ná Viper, heyrðu þeir skanna Já, Viper. þeir skanna beint á Viperinn. Ok, en þeir eru 4 þarna. Spurning hvað Voidin er fljótur að mæta. Hann er nú að hlaupa í hináttina. Hann er að hlaupa í basið. Þeir þurfa að laga þetta midwave sem er að sjófa inn í tier 4. Þetta gæti verið akkurat þar sem óhrifðanakkarnir þurfa. Þeir eru með 4 hetjur í siktinu. Axarinn er hérna einn í heiminum. Setur sér bað upp á hægrundið. Ok, en hann er sennilega bara, hann er á BKB. Hann setur sér annað bað, pollar út. Young Potter er með geggjað teggjamanna ulti hérna í bakgrunni. Hann nær hann ekki. Og Pango er bara að deyja af einhverju Viper jukki. Ok, Viper er dauður. Kútja eldir hann niður. Vá, ég held að fengi meir út úr þessu. Viperinn var bara svo ógeðslega lengi að deyja. Og Lich finnur supportana í baklínunni þannig að það er ekkert lockdown á hann. En Viperinn á ekki buyback. Hann er 80 sekundur, engin axari. Ég held sem því smá sér að Cromwell var að fara að deyja bara því að vera til þarna hliðin á Vipernum sko. Það er svo mikið damage. Er Dúsa ekki með, hún er ekki með pæk? Nei. Nei. Það vantaði bara þetta litla reynslu að drepa Viperinn eða bara snemma og þá hefði mögulega geta fært fókusin yfir á... Hann er að fara til Sperserinn sem er ógeðslega sterkt náttúrulega með... Já, það er náttúrulega bara movement speed og hún eftir. Já, og líka með Akanemsinum sko. Það er manna breyka bara alla í heiminum. Það er að styttast í mögulegt Rosebond. Spurning hvort þið vilja bara setja upp fyrir það. Vilja spila þetta safe. Ok, 2 mín.
Segir klukkan góða. Hann er að fara í Lotus á Beast. Já, það vil ég sennilega reyna að cancela eitthvað af þessum shaman-spöllum. Dire's bottom tower is under attack. Spurning hvort ég fatt að vera að checka á rúnum. Það er heistrún á bot. Já, Cromwell með puttan á púlsinum. Kíkir á það. Ennþá með botulið klárt. Getur nú mun að sköpum að vera með gott heistrún upp í erminni eða þú lendir í ykkur vesinni. Hann er alveg að fá disperserinn og buyback. Já. Það gæti orðið svolítið sterkt að vera með. Það er líka svolítið mikill armor, þannig að það er spurning hvort að Voidi ná einu svona að drepa hann. Já, akkurat. Líka þú getur náttúrulega dispellað af þér sko attack speed slowið frá væpurnum. Ef hann er eitthvað nástæf á þig. Það er svo sem líka með mantaði það. Hörðu, hvað? What the hell? Ok. Hann er bara samt að gera þetta. Þetta er hann hafi bara algjörlega óvart blinkað inn í stönnið. Ok, Glimmerið rennur af hérna, þeir finna hann. Já, please, ég döði fyrir vikið. Og Cromwell fer, er hann með litsin í siktinu líka? Já. Okay. Hann er á dæbakki á... Hann er með buyback aftur. Hann er með buyback? Já, komið aftur. Já. Þetta var mjög óheppilegt að blinka hann inn akkurat inn í Starbreakerinn. Ég er nú ekki viss að það skipt máli, en þeir hefðu nú kannski aðeins verið tíma að flýja. Er að koma. Já, please, startu þarna bara maður. Nei! Hættu. Kjur! Ef hann lappar út er einn sekunda, Nei! Hættu! Þannig að... Dölur! Hell yeah! Ég held að þessi verði núna secured og ekkert stress. Þetta er mjög næs og refresherinn líka. Getum fengið 2 rúlla pangóin jafnvel. Eða bara 2 stóra. Ég er mikið áhuga svoleiðis. Já, 2 stóri eru gorgeous sko. Einmitt. Og það er Children on the bot. Hvort þið viljið halda áfram og pussa þessi veifi. Svo er ostur fyrir Medusuna. Já. Einmitt, ég veit nú ekki hvernig... drepa hann með Aegis og síðan setna lífið er með ost. Það þarf eitthvað rúmlega krónosvér fyrir það. Hann tekur satt ekki ostinn. Hver ætlar að taka ostinn? Arnius, ostakall. Hver ætlar að... Ok. Eða sjáttu sem hann bara akkurat heiti hann fyrir ostinn. Það er ekki mikill ostafans þessir. Hann er með refresher á pangónum. Hann ætlar að rúlla á þá 2 svar. Hann er að fara í AC svo. Nei, byrju, eru Dawn og Pango að fara í Easy? Já, þeir báðu með að kjóðu. Já. Það er ekki svolítið... Komstrakar, samskipti. Já. Hann fer að fá MKB svo buyback. Hann er með kjóðu upp refresher orb bara á Shadow Shaman. Hann þarf ekki að tjardin. Nei, þarf maður. Hörru, svo stóri fer niður eftir hann er í boði sko. Spurning hvort þið þurfa hann hérna sko. Já, það væri náttúrulega vissara að gíta hann bara út. Já, ætlaðir Medusa næstan svo ógeðslega untouchable með hann Aegis sko. Hvar er Voidin? Hann er bara laut að fara mitt eitthvað. Laga waves og... Það vill baklínuna frekar. Riffi búið, þeir ætla að reyna að finna það á einmitt í baklínunni. Já, 1, 2 og líkansverið. Hann hitt ekki! Ok, Cromwell hann lappaði samtíða. Dauður, hann buybackar og hann á ennþá refresher og rúlu hann er fallinn. Medusan er að murka þá með hann. Bjekkokur er axlunum að renna út, það er buyback og Biggs, hann er að koma aftur á Voidinum en það er ekki krónosvér. Túra er að sleppa með skrekkin þetta og Cromwell rúlar á þá alla. Medusa ætla bara að halda fram að Axel posta. er svo lár, hann hlýtur að falla hérna. Naunu, þetta er ekki svo tæft. Ætlar hann að rúlla aftur inn. Já, þeir finna shackles á faceless-votin. Þetta getur endist til dýrkeypt ef að Biggs deyr hérna. Medusa lemur, Biggs sem hann gerir, þá er þessi leikur bara flott sem búinn. Öll buyback í heiminum. Mér sýnist óhröðunakandi bara að vera að fara að enda þetta. Þannig að Game 4 á sigri. Opna á möguleikana og reverse svípa þessa sériu. Senda okkur inn í Game 5. Þetta er rosalega framistöðu hérna hjá þeim.
Það bara svona. Þeir ætla bara að klára. Það ekki faceless í 90 sekundur. Þeir ætla ekki að hleypa Biggs heim snemma svo. Shaman í... Geta þeir ekki bara að laga með þessar byggingar eða? Þeir ætla Shaman í alveg að... Nei! Sko það ennþá Aegis sem hann bara posta upp og lemja þessu. Alveg saman. Já. Einmitt, ok, þeir drepa sig heitur. Axarendur. Þeir eru bara statt út af því núna, sko. Það kemur núna, GG. Hörðu, Faceless sem bæði back. Pookie has fled. Hann á ekkert krón með... Já, Axlarinn bæjar. Hann á bað, hann getur sett allir í bað. Hörru, það var sæll. Þetta er svo fucking crazy þetta Viper shit, sko. En hann á ennþá Aegis á Medúsunni. Hafa þeir ekkert... Bang, bang, bang. Hörru, hann ætla bara ekki að takka með neinum hraða. Hvað gengur á hérna? Hann með ekkert manna. Lemdu þetta bara. Hann með ost. Já, okkur fucking svappar hann ekki ostunum inn. Ok, hann ætla bara að lemja Axlarann. Núna hlýtur nú Axlarann að deyja. Setur það í baði hinsta sinn. Nú verður GG kallað, ég ætlaði bara að leiða þess að falla. GG kallað, við erum að fara í Game 5. Biggs ekki að fara að sofa. Nei, við fyrir sent að sofa í kvöld, það bara staðan. Já, akkurat. Þetta var alvöru sýning hjá strákunum og hröðunökunum. Cromwell fær svona signature kúluhetju. Rúllar á þá. Medusa hleypti í gegn líka, hafa smá. Já, einmitt, þeir bönnuðu sko Bloodseeker lifestealer í þessa last pick Medusu. Axan að láta vita hann kemur ekki heim að sofa. Já, sorry, sent að sofa í kvöld. Já, Medusan hefur sendilega aðeins glimst þarna í draftinu. Aðeins dottið á milli lílina hjá þeim. Pollurinn að lesa liðinu sinni stikkið. Þeir eru umulegir, þeir eru bestur. Sjátt á þetta headseti á Blísi síndist mér. Sjátt á þetta veipi hans Blísi. Já, vá! Spurning hvort við eigum eitthvað postgame hérna, screen. Já. Það væri ógeðslega gaman. Pango onni í jörðinni. Já, hann djúpt sokkinn kallinn. Já. Þarna erum við, akkurat. Hver Medusan? Já, hún 12-1-7, hún átti anskoti frían leik. Já. Hann swappaði inn blinkin í lokin. Hann keypti Axe Blessing og bara... Blink. Já. Einmitt. 1000 XPM, 840 GPM, 40 damage, 21 building damage. Ég hugsa að við neðust til að grína Kútía sem MVP-in okkur í þessum leik. Það bara staðan. Hann bakaði það á aðeins. Hann fekk snákin og það var bara búið. Það liðið, hann setur upp ógeðslega frían leik fyrir hann sem Cromwell nær ógeðslega vel á stað. Hann bara jarðar. Samt eftir að hafa leinað inn að Viper sem að þú veist, ætti að vera á helviti strempið lein fyrir. Það var ekki að skemmta sér. Já, það var samt einhvern veginn, þú veist, náði hann alltaf að treyta, dó ekki og treytaði bara farmi. Já. Þú veist, sem að það ekki sem að Pango ætti ekki að gert í þessu leini. Ég held að mistöki voru bara að pæla ekkert í dúsuna, þú veist, hún fekk allt og mikið frið. Já, það var bara, þú veist, þeir voru að búa til svo mikið space fyrir það og supportunum og Pango og Túra að splitta mappin eitthvað starf til að geta últað inn og þeir voru að reyna að finna hann og hann slapp oft út og það var bara ógeðslega vel spilað þeim. Já. En draumurinn rættist og við fáum Game 5. Já, herðu, við erum bara að taka smá auglýsingar og svo seinasta quizið okkar eftir kláran heraldspilari. Spurningi hvað vinningurum verður það sem það er búið að ræna honum. Já, sem Pöppuff er búin að borða alltaf vinningin. Já. Þá þurfum við að gramsa eftir einhverju góðu hérna í stúdíónu. Já. En síðan að því loknu þá skellum við okkur í Game 5. Já. Býttu hann að skipta akrein?
Welcome everyone to the Kia Tilt Booth Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brookie getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt booth challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Já, við erum velkomin aftur. Við erum nú komin í lótu 4 af Ertu klárar en heraldsbyrjar. Þetta verðist vera að draga hérna langt fram á kvöld, fíla þetta. Við erum komin með annan þáttakanda. Minn, við erum bara samnefndir. Nafnar. Já, ég held að þú sést þannig, sko, hinn sanni Snorri, sko. Þetta er besti Snorri, sko. Já, ég held að það sé alveg bókamál, sko. En já, herru. Þú ætlar að taka þáttina í hvort þú sért klárar en heraldsbyrjaði? Ég get alveg svarað því strax, sko. Nei, ég veit auðvitað ekki neitt, sko. Kemur nú í ljós, maður er alveg sumir búin að lina henn á sér. En já, hvernig finnst þér að vera svona í Dota Mechanics? Ertu mikið að stúdera svona í leiknum eitthvað? Hvernig virkar þetta eitthvað? Get ég stönna ekki þetta eitthvað svona? Í hversins maður lendir í ykkur í vitleysu, þá þarf maður auðvitað að prófa það sjálfur, sko. Já, ég veit það. Sem er vikulegt þing, af því að Dota er skrítinn leikur og það er alltaf eitthvað vitleys í gangi. Klálega flóknasta leikur held ég sem ég hef spilað, sko, bara 100%. En ok, viltu ekki bara mynda þér í þetta þá? Endilega. Það byrjuðu nú á spurningu 1. Hvaða unit þarf flest attacks til það eiginlega? Við erum með Will-O-Wisp frá Kotl, Nimbus og Zeus og já, level 3 Tombstone, ekki með talents. Svo level 1 Supernova, engin talents og engin axe. Er það ekki Tombstone? Tombstone, lokasvar? Já. Því miður, sko. Það er mjög tæft. Ég held að level 3 Tombstone sem er 7 og Nimbus sem 8 attacks. Nimbus er 8, fuck. Já, það er alveg lúmst mörg attacks en það er eiginlega það, sko. Ok, herru, við tökum hverju spurningu 2 þá. Hvað spell lætur Rolling Thunder enda undir eins? Þannig að hann bara hætti bara strax að rúlla leið að hann færi hann að galdra á sig. Duel, Krónusfer, Ross að kasta fólki eða Amman að taka hann inn í eðluna sína. Og allt er ekki svarið. Nei. Hættir ekki allt í Krónum? Hættir auðvitað að rúlla, en Það var náttúrulega leikur núna í gangi sem var með bæði Pango og Void móti hvort öðrum. Manstu eftir því hvort að hann var ennþá að rúlla þegar hann var í Krónunni. Var hann ekki hættur að rúlla fyrir? Hann alltaf endaði lengst upp í lofti, sko. Já. En var hann ennþá bolti eða breytist hann strax bara í... Já, það segjum við Krónu. Hann var ekki bolti, sko. Því miður, sko. Er það góðbólofið þá? Nei. Það er rost... Ég er bara í tómum tjóni hérna. Já, þetta byrjar ekki vel, en ég meina að þú getur alveg kompaka, sko, alveg mögulega því. 8 spurningur eftir.
Það er Ross þróið, ef Ross nær að taka hann upp og þá bara endar það var bara búið. Það bara mátti ekki vera bolti lengur. Hann stoppar allt. Herru, spurning 3. Hvað item getur Spirit Bear hjá Lone Druid ekki nota? Ég fíla þessa mynd á Aeon Disk. Já, þetta er vildismynd. Þetta á að vera Aeon Disk, já, ekki Helm of the Dominator. Svo mantastæl. Þetta er líka júl. Já, herru, nöfnin eru alveg rugli kannilega. Þetta voru gem, ekki júls. Þetta voru gem, ekki júls. Herru, já, ekki horfa á nöfn, horfa á item hérna. Nöfnin eru sá sem var að búa til hérna quiz kannilega var eitthvað. Þetta er Manta, Dom og gem sem við erum að tala. Já, við erum að tala. Svo náttúrulega að hann getur bara notað þetta allt. Það er líka möguleiki. Það er ekki eitthvað silly ef hann getur notað Dom. Já. Jó, segjum Dom. Hem Dom. Það er miður villist, sko. Hann getur notað Dom. Getur Berin tekið creepinni? Já, ok. Hann er enda deilið með Lone Druid, sko. En ef hann kaupir bæði Dom á Lone Druid og björninum, þá eðalegst, þú skilur Dom creepið ef að... Já, þú getur ekki verið með 2 creep á... Nei, en björnin getur samt alveg notað itemi, sko. En hann getur notað alla þess aðeima. Það var rétt svari. Það er ok, spurning 4. Hvað virkar ekki að nota refresher orb á? Hvað þessum hlutum minna refreshast ekki með refresher orb? Hvað gerist ef þú refreshar Black Grimmar? Það er XP-tómið. Jú, það byrjar á kúldanni. En það er náttúrulega ólíklegt að Warlocks komið refresher á þannig kúldanni klárast. Ég held að Essenflux sé ekki refreshable. Já, Lókusar? Já. Hanna, sko. Það komið, allavega 1, sko. Eitt þið, sko, það er eitthvað. Þú getur, ennþá jafnað Pupafey. Hún er öllum rétt núna. Ég er allavega komið með eitthvað svo ég fer ekki burtu með allt vitlaust. Þú búið að gjóra þér eina dós af Pringles. Ákveðin sigur út af fyrir sig, sko. Já, einmitt. Herra, ok, spurning 5. Hvað galdur getur dodsa glimpse? Bollætning. Lókusar? Já. Þetta er nefnilega lúmst, sko. Ég held að margir halda það virki. En það gera raun og veru ekki. En ef ég glimpsi eitthvað og hann er í sipinu? Ef hann er í sipinu, þá hættir sipið og hann glimpsir tilbaka. En það er sérst live break sem virkar ekki. Og ég sem spila Disruptor. Já. Nú fer ég bara í gúlagið, sko. Ég finnst nefnilega að þetta er áhugavert, sko. Því ég var með bara, wow. Því ég var að prófa þetta, sko. Ég vissi þetta nefnilega ekki því ég gerði hann áður en gerði quiz, sko. Ok, spurning 6. Hvaða galdur getur Earthspirit ekki sparka vini sínum út úr með Boulder Smash? Sérst, ef hann er að sparka í vin sinn. Hvað þessum galdur sérst bara gerist ekki neitt ef hann sparkar í það? Er það ekki Króna, það er það Black Hole. Alltaf gott að gíska Króna, sko. Já. Það fer ekkert út úr Króna. Er það Lókusar, Króna? Já. Það er miður, sko. Það er Pulveres. Já, ok. Já, ég veit. Black Hole og Krónusfér, sko, þetta er, ég held að Moisa er mikill, sko, Earthspirit enjoyer að vera að sparka fólki úr Black Hole og Krónusfér. Hann hafði mögulega að vita þetta. Ef hann er í chatinu einhvers þar. Okay. Spilar auðvitað engin Earthspirit á mínu rangi, sko. Það er eitthvað fyrir eitthvað herra rangaða menn, sko. Já, einmitt. Spurning 7. Hvað hetjaði með hægasta projectile speed af þessum? Hver er með slökustu byssuna? Hver er með slökustu byssuna? Nú, ég held ég að aldrei spila Muertu, svo ég veit ekkert hennar speed. En ef þú ser þetta svona fyrir þér, hvað þú ert að fá þessar kúlur í þig, þú ert support, hvað projectile viðst vera svona bara fara strax í þig? Sniper er helvíti hraður, sko. Kannski, þú getur útilega hann kannski, mögulega? Já. Ég er að pæla hvort Gyro, það er ekkert alltaf að vera með eitthvað. Já. Sem Gyro. Gyro Lókusvar? Já.
Ég held þú sért að ruggla nefnilega við flatkanni, sko. Þá náttúrulega ferða fárlega hægt, en sjálft autoattackið hans bara mjög hratt. Held ég bara mjög hratt og snæpur og merta. Það snappinn sem að hægt. Það er gamla konar, sjálfsögðu maður að segja gamla. Já, gamla, sko. Spurning á það, byrju hvað, þú ert með 1 og 7. Hvað, þú getur toppað þarna, núna allir búin að gleyma hverju búin að taka þátt. Já, hann Aron, já. Ég held að hann náði 3. Já, ok, let's go. Þannig að þú ert að berjast inn 3. sæti. Það er spurning á það, hvað illusion tekur mest auka skaða? Við erum ekki að tala Nei, bara bonus damage basically. Já, 0% bonus damage. Þetta er kannski ekki mikið. Þú spilar eitthvað Grimstroke, ekki? Eitthvað? Nei, ég spila á Naga. Það? Ok. Svona í gamla dag þegar maður mátti spila hvaða pósa maður vildi. Já, ég skilji. Þú veit ekki mikið að hendi í Naga support núna. Það ekki svo erfiður, sko. Það má ekki gera neitt gaman, sko. Ja. En já, hvað heldurðu? Disruption. Lokasvar? Já. Í miður. Það er Dark Portrait. Hvað tekur hún double damage? Man ekki alveg nákvæmlega. Ég held hún tekur eitthvað rosa hátt % damage en hún er með eitthvað 95% magic resistance. Já. Þannig að þetta upp með því. Já, einmitt. Það er rosa erfitt að drepa hana með göldurum. Herru, þetta þýðir þá getur jafnað síðasta sæti. Þannig að þú berjast fyrir því að lenda ekki. Það verður alltaf ykkur að tapa, sko. Já, kannski tekur það bara á þig. Mikilvægt að ykkur gerir það. En þú hefur allan séð svona í loka 2 spurningum. Við skulum sjá hvað gerist. Spurning 9. Hvaða varanlegi eiginleiki hækkar þegar hetja drepur Spirit Bear? Allt þetta gefur svona stakk. Já. Hvað er vú þegar maður á að halda það? Já. Mér líður svo Reaper-sæð ætti að gefa þér stakk fyrir að drepa Spirit Bear. Já. Ok. Já, segjum bara Reaper-sæð. Ófni. Það er Fleshheap. Ég veit ekki hvað er ástæðan á baku því. Ég held að það var bara eitthvað, þetta er bara spagetti góðinn, sko, hjá Valve. Ég bara remnant á Warcraft. Já, eitthvað þannig. Ég veit ekki eins og hvort Dota 1 var með svona permanent stacks. Nei, ég hef ekki hugmynd. Já, ok, þetta þýðir þá komin í síðast þetta, en ég meina, núna getur allan að mögulega, fyrir loka spurninguna, ef þú svarar þessari rétt, ég skal gefa það, þá máttu taka restina Pringles, dósinu, á borðinu. Annars færi bara eina. Herru, hendum einhver síðast spurningu. Þessi er skemmtilega hérna. Hvaða unit eðlegst ekki þegar hann kemst í snertingu við Chronosphere? Við erum með raketuna frá Gyro, við erum með ekkjuna frá Grimstroke, pattan hjá Weaver og Tekkis kúðans, bomban hans. Já. Hefur þú séð eitthvað af þessu eðlegast? Nei. Þetta er bara 25%, hvað var að giska á, sko? Það er þrendað þessi greinilega eðlegst, sko. Það er bara eitt sem helst. Helst ekki Phantom inn í flestu, segjum Phantom. Segðu Phantom? Já. Já, hanna. Náðurinn að loka sprettinum að secura 3 dósir af Pringles. Þannig að núna ertu búinn að tryggja þér góð snacks. Orku inn í síðasta leik. Já, inn í síðasta Game 5. Þannig að ég segi bara takk fyrir þáttökuna. Já, bara takk fyrir mig. Og vonandi lærðu fleiri en ég af þessu. Já, vonandi, kemur ljós. En herru, þá ætla að segja þetta gott með ertu snjallari eða klárari en herðspili og ég held að draftið sé byrjað, þannig að ég ætla að bara senda yfir á panelið, ef ekki þá kannski bara kemur smá pása. Takk fyrir okkur. Takk fyrir mig.
Jæja, mitt ástkæra Dota samfélag. Velkomin að skjánum aftur þar sem að drafti fyrir Game 5 er byrjað hjá óhröðunokkurum móti TSR. Þetta sannkölluð veisla sem að þið strákarnir eru að bjóða okkur upp og núna eftir að TSR hafa farið 2-0 í fyrstu 2 leikjunum þá eru þau búin að krafsa tilbaka 2 leiki yfir í jafna séri hjá óhröðunokkunum. Draftið komið þetta langt á veg, það búið að pikka hérna Eldertatan Tusk Dragonite á TSR og Jakiro Pögna á óhröðunokkana og þriðja pikkið er að fara detta inn. Spurning hvað það verður, þannig búið að banna mikið af hetjuna sem þeir eru búin að vera að spila hérna eins og Pang og einn sem þeir prófuð að hleypa í gegn á þann. Þá bönnuðu þess að Pögnu í staðinn sko. Sem voru mikil mistök. Það beitaði aðeins í rassinn að prófa að hleypa krómvel á kúlu. Þeir eru ekki búin að banna Medúsu. Nei, sko Eldertatan er mjög gott svar fyrir Medúsuna. Það spurning hvort óhröðunokkarnir myndu samt vilja spila dúsuna inn í hann sko. Þeir eru það góðir að spila í kringum þessa hetju. Já. En það samt mjög næst að geta svæft hana bara í 5 sekundur í senn í alltaf. Já. Þeir eru að taka sem tíma hérna í reservið óhröðunokkunum fyrir þessa þriðju hetju. Það alltaf mjög mikil pressa núna. Já, mjög, nú allt í línunni sko. Þetta leit ekki vel út eftir fyrstu 2 leikina og núna þetta kick-in, þetta gæti verið að gerast. Og taka Centaur. Ætlaðu að hendi ykkur í kerru? Það góð spurning, hvort þau vilja setja ykkur í vagnin. Já. Þeir eiga hérna eitt pikk inni sem þeir að sína áður en að TSR fær að svara fyrir sig. Þú eru að taka hérna annað kóról spurning hvort þið pikki eitthvað á Cromwell eða hvort þið taki Karri hérna. Já. Ég væri bara eiginlega frekar til að sjá ykkur að næs hetju á Kvop bönnuð sko. Þeir hafa svolítið verið að gefa hann lastpikkið nema ef hann með kúluhetjuna sínar. Já. Og nú surftíminn alveg að tikka niður, þeir þurfa að fara að ákveða sig hvað þeir vilja gera. Taka Necro aftur, það virkaði vel á hann. Já, ég veit ekki alveg hvað mér finnst það. Þeir eiga núna alveg 2 pikk til að svara þessari hetju og þetta svona... Já. Mér finnst Necro geta átt mjög röff leiki í ekki Necro-leik. Þeir dela með dúsunni. Óhugavert. Banna EM. Já, ég held að óhröðunokkarnir hafi ekki verið að búa til þessu. Nei. TSR hafa ekki verið að spila þessi hetju sjálfur sko. Það var spurning hvernig ætla að svara þessu, hvort Já, þá eiga þær eftir að pikka sko. Hvort taka Gyro aftur. Já, ég veit nú ekki hversu frábær hann inn í dúsuna sko. Nei. Það ennþá sko, þú veist, það líka Jug og Ursa ennþá inni bara. Já, Jug gæti náttúrulega virkað. Það eiginlega ekki búið að banna neinar karrihetjur fyrir þeir henda EM-innum út eftir að Medúsan pikkuð. Já. Troll kannski. Troll gæti mögulega verið eitthvað pikk hérna. Banna Beastmasterinn. Já, ég veit nú ekki hvort þeir þurft að gera það. Nei. Þetta klárlega blísi að spila hann að Tusk sko. Ég veit ekki hvort að Big sé mikill Zoo enjoyer. Hann gæti alveg verið að hann spili flottan Beast sko. Já. Tætfarinn. Gæti kannski bara pikkað eitthvað Mars eða eitthvað svoleiðis, gæti verið næs. Axe líka bannaður, Dawnbreaker bönnuð, Tide bannaður, Beast bannaður. Sand King líka bannaður. Mikið offline-hetjum sem eru komnir undir rútuna núna. Já. Underlord, Mars eitthvað sem ég gæti alveg sé fyrir mér virka hérna. Á þeir verið að pikka Mars eitthvað? Ég hef ekki séð það, nei, ég heldur, en þú veist, Mars samt svona hetja sem að, þú veist, ég hugsa Big Sight alveg geta spilað. Já. Þú veist, það alveg fínt eins og mótið Centaur, þú veist, það ekkert að disengage út úr arína nema að vera með eitthvað BKB-dót, þú veist, þótt hann stampítið að hlaupaði bara á vegginn, það nú...
Ekki mikið eftir að tímunum, það er... Nei, það er þurfa að fara að pikka. Taka Underlordinn. Einmitt. Það er nú fínt líka, þú veist, hann getur nú svona initiatað blinkinn eitthvað á DK-num. Þá er auðveldra fyrir Underlordinn að koma spellunum sínum vel niður, þannig að þeir creatið svolítið chaos í fætunum. Geta, já, einmitt með gott kants líka, og hann fer náttúrulega Atos líka og hérna Poll á þessum E.T. Rýpið. Taka Örsu bara. Taka Örsu. Já, einmitt, ég held að það sé bara fínt. Já. Það er, þú veist, Örsa getur alveg drepið Medusu, sko. Já, já. Bara, þetta er heitja bara sem gerir það mikið damage að það þarf ekki eitthvað mana break gimmick neitt til að murkan. Já. Og þeir eru líka með alveg anskoti pirrandi draftsand. Já, TSR. Já, mér finnst TSR vera með anskoti gott draft núna. Þeir eru samt með, þú veist, þeir eru eiginlega með 4 svona stóra klöngi í kalla inn í Necro. Já. En þú veist, þetta er góður Necro-leikur, sko. Þeir svara að þessi Medusa er alveg góð á móti Necro. En Underlord er ekkert að PC sig að spila inn í Necro. Við sáum það áðan að Cromwell er ekkert hræddur við að kaupa BKB á þessu hetju. Þegar hann komið með BKB þá vorum við alveg sama með eitthvað Pit of Malice á gólfinu og eitthvað svona drast. Svo er bara spurning hvort að þessi eldri Titan gera það sama og seinast og hann er bara að halda þeim sofandi hálfa leikinn. Já, það er spurning hvort að ná út sama performance og hann gerði í Game 2 á sem eldri Titan. Það var bara stór partur af þessum sigri, sko. Það var Young stöðuvatt sýning, sko. En það var líka Cromwell náði að taka Game 3 alveg bara og hlaupa með midgameinn á þessu Necro og það er spurning hvort hann geti gert það aftur. Hann er með gott lane inn í hann DK. DK er samt svona, hann er meira, hann getur kannski farmað betur á mótunum og svona en hann er ekkert að fara að pressura Necro en eitt. Nei. Necro hann er með frýtt lane á mótunum, það er klárt. Það er eitthvað að vera að flexa með þessum DK-skjöld. 13-7 in last 20 matches as Pugna, Doritos level 3. Ok, sýning á Medusu, 16-4 en last 20. Hvað er þessi gæri alltaf að gera í pub sem við erum ekki að gera? Nákvæmlega. Nú byrjar þetta. Seinasti leikur litlu krafturdeildarinnar 2025. Allir að pissi í sig í chatinu, þeir eru svo spenntir. Good luck, Half. Ætla hann sé að tala við liðsfélaga sinn Young Poll. Young Half. Hann er að predikta að Young Poll sé að fara að pop off og verða Young Half, þannig að Volvo úr pollinum. Bæði liðin posta bara upp á sínu highgroundi hérna í Woods. Það er ekki neinir sens að tekni núna. Nei, ég hugsa að menn spila þennan leik nokkuð varlega, allavega svona til að byrja með. Ég held samt að klálega þetta svona, þú veist, 12-14 mínúta tæmingið þegar að Centaurin ætti að vera komið blink, Necron komið Radiance eitthvað, þá gætu við farið að keyra svolítið áhrifun okkur. Sama svo sem með TSR, þeir fá blinka á hann DK, geta alltaf mætt í gateinu og Underlord, DK spila með supportunum eitthvað, spila með þetta global presence sem þeir hafa. Spurning hvernig midlaneið fer líka. Það var alveg, semi-jant að byrja með næsta leik. Já, það var það. En það 3 runes fyrir TSR, það er ákveðin sigur. Þannig þetta er enn og aftur, þetta er ágætast lane fyrir Necroin hjá Cromwell. Hann ætti ekki að verða mikið contestaður á þessu DK, hann ætti allan ekki geta pressað hann neitt, sko. High five hérna félagarnir. Persónulega high five ég bara minn eigin Pookie, ekki anstæðinginn. As you should, sko. Cromwell strax búinn að þurfa að tangoa brandsið sitt. Ég held að búinn að kasta úr kostar með að segja hann eigi frýtt leginn. Og hann mistir innskripi líka. Það er pressa. End fast. Túra er nú platinum level á þessum Centaur, sko. Þóttum maður hefur ekki séð hann mikið, til þess að ég er búinn að pikka hann tvisvar eða eitthvað svoleiðis.
Þetta er pínu boring heti að spila sko, hversu bara nennir hann ekki að spila hann. En svo náttúrulega pæling, er þetta leikur sem hann vill fara í vagnin því hann er eiginlega ekki mennit sem getur að takka og hann getur bjargað. Það er gott að bjarga, ekkert annað sko. Bjarga kannski úr einhverju DK, gói, eitthvað bla, en það er kannski eftir lagi að fara í hann sem 4.5. þetta með eitthvað svo leiðis. DK augrar. Hann er ekki að spila mótinu Axe eða Legion eða einhverju svona þannig dóti sko sem vilt endilega bjarga úr einhverjum ákveðnum spell. Þannig að það er engin ekkert geðveikt value úr honum að hafa. Þetta er líka alveg nice Ursa pick fyrir þetta lane, þannig að það er á móti tveimur einhverjum melee strength köllum. Pugna er bara með honum hann að getur búlíað á endalaust á laneinu. Og ef það er steppa eitthvað upp fyrir eitthvað lastið, þá getur Ursan refsaði frekar hart. Jafnvel dreigið út kill. Hann er strax ágætlega yfir í lastiftum á Necronum, það er eins og já, þetta er erfitt lane fyrir DK held ég. Já. Axarinn er búinn að þurfa að spila svolítið erfið matchup hérna bara í öllum leikjum nema game 1 og 2 sko. Já, Cromwell er klálega láta hann finna fyrir því og já. ætla ekki að falla sko. Herru, gott damage á pollin hérna, en hann getur nú bara fallið hérna. Hann fellur. Það er double spint í ennið á honum. First blood fyrir óhrifðun okkarna. Það er samt ótrúlegt hvað hann Higgs er að sjúga upp farma á þessu leini. Ég myndi halda þetta að vera alveg ógeðslega erfitt lane fyrir Underlordinn. Hann er kannski bara að ná að secura svona vel með Firestorminu. Er það ekki málið, þú veist? Firestorm er ekkert smá góður spell til að farma og jú, hann er það sko. Það er samt, getur líka alveg verið auðvelt að denæja creepunum í honum fyrir Ursuna sko. En það er heldur ekkert, þú þarf alltaf að stíga inn í Firestorm til að gera það. Ursuna alltaf vill ekkert vera fara inn í þetta sko. Heyrðu, þeir bara vera góða Ursuna, en það er samt hættulegt, hún gerir helviti mikinn skaða ef hún fær að lemja svona stóra kalla sko. Og gefa honum tango, ætlar hann að svissa. Já, valjú. Hann ætlar ekki að láta gjöfuna fara til spillis. Hoppa á Underlordinn, hann getur nú fallið hérna ef hann passar sig ekki. Já, hann er svo lágur á Ursunni sko. Annars hefði hann alveg getað náð 2 hittum í hann. Hann er með lauk og 10 stykk. Hann er að passa að taka ekki ómikla sensa. Já. Hörðu, Necron. Pollur, secura kill. Dobla, Young Half. GG Half. Mitt, bara sá er á floti. Medusan var ekki sem nálægt sko, hann draf bara 2. Það er bara eitthvað crazy. Já, núna það Biggs að fara að fá eitthvað salvo með því sko. Anskoti tæpur. Necron er eins og er að dominita þetta. Já, hann er að baka hann í farmi eins og við mátti búast held ég bara. Það er að taka stöðun á turnunum hana. Samt, með allt þetta áreiti, þá var nú bara Underlordinn nokkuð nálægt Ursunni í farmi sko. En eins og við giskuðum á það byrjar þetta svona frekar rólega. Þetta er bara ógeðslega high stakes leikur og menn er að passa sig að mistiga sig ekki. Nú er engir auka sénsar. Þeir ætla Hero kemur hérna, þeir vilja kannski bara reyna að ganga Axaran. Scythinn gæti verið nót að drepa hann þetta. En Pollurinn kemur í geggjar og þeir 3 manna slípi. Vá, það munaði engu að Axaran fengi eitt Scythe í sig þarna.
Pollurinn bara rétt skeinur honum. Thrice is nice, segir Necroinn. Bara sammála því. Svo er spurning hvort að Orianna hvernig gerir sömu mistök og TSR gerði á hann að við erum ekki að böggast í með dúsunni. Hún má ekki fá svona Nei, það þarf að pressa á hana. Það er ekki hægt að gefa henni alveg fríðanleik. Það er að koma hérna Wisdom Runes. Það er nú spurning hvort að Túran tæki það ekki bara sjálfur. Hann er ekkert að drukna í XP kallinn. Já, ok, Arneus er að tölta aftur hérna upp. Nei, Resident standinn á jakkanum. Arneus er að pögnunni núna. Þeir eru búin að skipta þessum jakka á milli sín bróðulega félagarnir. Cromwell að fara upp í sama bilda og hann ætla bara beint í Naked Brown Boots reitið hans. Heyrðu, hann... Já, þetta er damage, hann er samt með Ghost Throatið, sko, hann getur ekkert lamið hann eitt. Það er bara þessi Fire Breath og það búið. Sætlinarnir eru nú bráðum að fara að fá level 6 hérna. Það getur nú fæst hitt í leikinn. Já. Hann er að búið að stakka. Já, einmitt. Já, hann getur stakka náttúrulega. Við með kömpum í einu á sem ET eða ekki. Í líkur. Nei, Aggro var ekki spiritinn. Það þarf hann ekki vera, hann þarf að vera nær mögulega. Ég held að Aggro er bara ekki. Ok, hann er með Venomous Volley hérna, getur stöðvað húninn. Ok, þeir vilja stampíta eitthvað hérna á topp, finna poppin, já, Cromwell er mættur með þeim, topside. Með dúsan þarf að últa og laupa í burtu. Það er náttúrulega þurfa örugglega einhvern annan en Cromwell til að drepa með dúsuna, sko. Hann gerir ekkert sérstaklega mikið damage við hana. Nei. Herru, Ursan gæti nú fallið hérna. Hann er ekki með level 6, hann er með Fairyfire og lauk. Nú verðum við að lauka hann sko til lengi. Já. Ekkert að stressa þess að nota hann. Hann er saving it for a rainy day hérna á botinu. Radiant's middle tower is under attack. Ok, samt að meðan að Cromwell er hérna að gúna topp, þá er Dragoniteinn að hamra á turnin hans. Hann fer baka. Hann er komið með hálfan turn, sko. Já. Það er einmitt með hann að græna DK, það má ekkert skilja hann mikið eftir á middinu, það bara hverfa byggingarna hennar. Hílaðar. Þeir eru nú okkur hlaupa á hvern annan þetta mitt eitthvað. Hann er low. Er það hann að... Nei. Voðalega eru menn passífir, maður. Já. Þeir farma. Ok, Biggs getur nú dáið hérna, sko. Hann er komið með ulti á orsina, hann getur committað aðeins dýpra. Einmitt. Hann mátti ekki einu sinni steppa upp í Firestormið, þá var hann bara látin. Þetta er gott boost fyrir orsina, fá þetta gull þarna. Flýtið fyrir Battlefury-tæminginu. Ætlar hann að fara í... Hann fer í Cornucopia fyrst, sýnist mér. Já, ætlar að fá þetta regen bara. $800 gull í radiansið. Þessi turn geti... Heyrðu, hann... Biggs hérna í hefndarhug drepur Arneus. Já, heyrðu, hvað... Hann er komið með point í pittinum. Hann tekur ekki point þá í gate eða hvað. Jú, hann hefur tekið level 4 í pittin. Alright. Dire's top tower has fallen. Já, akkurat, það er bara að kasta þarna spellum í pögnuna og hún deyr. Það er ekki flóknir að það.
Sigur. Jæja. Fyrir ekkert að fara að koma að blinka á hana Centaur eða eitthvað skemmtilegt, þannig að það sé að bara drepa hetjur. Púli upp í einhverja vitleysu. $1100 radians. Þá fyrst getur hann að byrja að farma. Hann er að fara í Blade Mail fyrst á Centaur. Ok, já, hann er með... Já, hann fer náttúrulega í Vanguard en vill fara í Crimson á móti Medúsunni. Það er ógeðslega gott á móti Medúsu. Sennilega alveg rétt hjá honum að bilda þetta svona. Já. Þeir smóka, þeir vilja ná... Já, þeir ná ekki þessum Formúla 1 Necrophos, sko. Ég get að lofa því. Já, góður. Hann stoppaði mér svo fyrir utan. Já, þetta var ekki aura-check að stoppa þarna. Ætlaði að... Nei. Já, hann var eitthvað að reyna að beita þá þarna að prjóna yfir sig. Bytti ekki vagnið. Hann er líka að vera að koma með radians. Ekki jafn hratt á áðan, en... Nei, samt helviti fínt timing, sko. Já. Styttist í Battlefury á Ursa líka. Já, einmitt. Þetta sé ekki bara að fara í Manta þá með Medúsunni líka, bara allir í El Clasico items. Já, ég held að það gæti alveg verið pingu damage issues hjá TSR svona fyrst sko. Sérstaklega þú veist þegar það er komið eins og líka midgame, það kemur Crimson og svona. Það hægir alveg svolítið á þessum skaða frá þessum lemjurum. Þeir eru að reyna. Já, þetta er á Centaur, hann er helviti... Það var bara hreyfðist ekki lífið hans. Einmitt. Þeir disengage bara með ultinu, Pugna kemur topp og Sigurinn, hann er orðinn full hoppi aftur. Það er bara spurning hvort að þessi hægi farmleikur, hvoru liðun þetta sé í hag, sko. Medúsan er að fíla þetta, Necron er að fíla þetta, en hann náttúrulega kemur online aðeins fyrr en Medúsan. Bara spurning hvort þið getur nýtt timingið sitt nú og vel áður en að Medúsan kemur fulli online. Við erum búin að halda líka middturninum lifandi á móti DK sko, eftir að hann gengaði hérna topp. Nú er líka, hann er búinn að kaupa Radiansi, það er að detta inn bara courier. Þeir vilja reyna eitthvað. Pollurinn mætir, hann er mjög djúpur á Cromwell, en hann slípar Dekiroinn. Hann er að koma hérna í Biggs í bak, hann getur náður úti á hann. Hann er fallinn. Þeir ná að drepa. Þetta var ansi stór mæting. Já, þetta var það, hann var ekki komið. Radiansi var enda bara courier, þannig að þeir náðu hann akkurat á réttum tíma. Ekki vissum að ég hjálpa hann mikið samt. Ok, og taka middturninn á móti, ég gæti náð Dekiroinn líka, hann er steindur á jakka. Ok, þetta var mjög gott rotation hjá þeim í TSR, hann stóð bara hann hliðin á turninum á Necro, svona frekar ástæðulausu sko. Hann hefði bara getað staðið max range. Þetta ætti að hafa satt honum núna, hann má ekki alveg prjóna Nei, ég meina og líka að þú veist þótt hann sé með mikið nettur þá er hann ekki með þinn item sko, hann er bara eitthvað Brown Boots relic. Hann lemur en hvað svo? Já, þetta er bara einmitt þetta er svona pínuð þetta riski dót við þetta build sko, þú ert ekki með þinn að starta, þú ert ekki með þinn neitt sko. Þannig þá ætla hann að koma með itemi núna, það var ekki komið eins náðan, hann var bara með relicin. Ok, það er alveg að koma Blink á hana Centaur. Blink Vanguard Blade Mail, það er ekki skemmtilegt að fá þennan óvæðan á sig, getið sagt ykkur. Ég veit samt ekki alveg með þetta Blade Mail sko, ég held að sé svona lúmst öllum hetjunum í TSR sama það item sko. Á Centaur? Já. Ég kaupi eiginlega aldrei Blade Mail á Centaur, en kannski er ég bara dog.
Nei, þú ert flottastur. Takk. Hann ætti það bara að fara að klára þetta blink og fara síðan og klára Crimsonin. Þeir þeir vilja. Já. Þeir sjá. Þetta er gott play. Hvað þeir að gera? Þeir sjá ekki, þeir sjá ekki, hann upp á hæggroundinu. Ok, þeir sjá núna. Já. En það næri samt að últa á Medusinni. En það mæting, heyrðu hann að fara út. Og það kannstilega þeim í sæðinum, vel gert Cromwell. En hann samt að fá smá manni tilbaka, hann með stikk og hann með snák og þeir að mæti gegnum gateið, þeir standa allir í pittinum. Þeir eru rútaðir. Underlordin kemur bara með allt liðið inn í gangið. Necron getur bara verið Já, og QT mættur á örsunni, þeir deyja hérna allir. Tusk deyr. Vá, Cromwell ultra kill. Hvar er DK? Hvar er Rampage? Þetta var, þetta var svona svo töff, ég elska þetta gateplayið sem kom allir með. En það lukkaðist bara ekki alveg, en þetta var alveg stránghegileg tilraun samt sem aður. Við vorum næstu búin að bjarga Medusinni, það vantaði ekki mikið upp á, sko. Við nota sæðin líka til að cancela TP-inu, bara á seinustu stundu. Helvíti gott. Versa þeir að fá blink, það verður stórt líka. Já, og líka Centaurinn var ekki komið blink þarna, komið shard, einmitt. En þetta er eins og, hann er ógeðslega squishy samt. Hann er alltaf bara með enga statta Radiant Shard, en hann gerir ógeðslega mikið damage og hann er alveg með sustain. Við farum nú ekkert að reyna þarna. Nei, hann er örugglega að fara bara í pipe, myndi ég halda núna beint á Biggs, já. Þeir eru hann að fá hann á couriernum kannski, hann er komið með pipe, ok. Það er frekar stór. Já. Mjög early pipe timing. Er búið að vera að stakka fyrir Frængu? Já, það er búið að stakka fyrir Medusina. Þetta er stórt fyrir hann. Einmitt. Ok, sendar út í hérna, það er í kringum Roshan, þeir eru svolítið lágir. Já. Það er Scythe komin aftur. Necro ef þeir vilja góa full ham upp á triangulinn. Medusa heldur áfram að forma. Ég er komið blink á Centaurinn, ég sé hann er með geðveikis glampan í augunum. Já. Komið blink á Ursu líka. En liðið hann stoppar hann af. Ég er alveg viss hún er langað að blinka þetta. Taka towerinn frekar bara. Já, það er bara fínt. Þeir eru farin. Go in, hann er með shield rune samt á Necronum. Hann er ekki á start gaming núna. Ok, hann er í Hann lifir. Tuskin bjargar hann allavega núna. Þetta, hvað líf fekk hann tilbaka? Það er verið að sjúa hann. Það er ekki nóg, hann er að stoppa sjúguna. Lísi lifir af. Kuti er að koma inn. Kuti er samtilega fallinn, hann á samt ultið inni. Hann getur lagað með Biggsinn. Æsbandið hittir ekki target. Tjapto er á hættulegum stað núna. King Chris ultrakill, þetta er svartasta ultrakillum með það. Þetta var hrikalegt IT-ulti samt líka, sko. Já, Jesus maður. Úff, líka þessi pípa hjá Underlordunum er að gera ógeðslega mikið í þessu fætum. Svona snemma á móti þessum svona slow burn damage Necro eitthvað því hann gerir bara ekki neitt í pípunni, sko. Ógeðslega mikið sull á jörðin, einhverju IT, ulti, Underlord spellar, ógeðslega erfitt fyrir Ursu að manúvera þessa fæta líka. Einhverju æsjartar frá Tusk. Ok, ekki búin nema 20 mínútur og strax kominn 1 ultrakill á mann per lið, segi ég, ekki á mann, það væri svolítið klikkað. Já, styttist í það hvað sem er. Aldrei veikja mig Tusk ultrakill, sko. Þetta eru stálinn stinn að mæta sinni í Game 5, þetta er alveg bara, þetta er hnífjant. 1000 gull í Crimson hérna fyrir Centaurinn. Ég held að það gerir helling fyrir liðið. Já. Stoppa aðeins, Medusan fekk alveg svolítið að lemja þarna. Trikklar þá hægt niður, það gerir náttúrulega voða lítið á móti Crimson. Nú er Medusan líka í þægilegri stöðu. Hann er að fá að stinga þess af hérna í Networth lítið. Já, hún ætla að farma rosa hratt, sko. Cromwell gerir það líka en hann er kannski aðeins meira að reyna að make a move með liðinu sínu. Það er hérna Tormentor, það er bara að taka hann. Þeir eru nálægt, þeir vita að Holdun er að senda inn Astralinn. En þeir eru sennilega bara aðeins of hægir. Nú fáði Shard hérna pögnuna, hann Begli sendi mér skilabóð eftir pögnuleikin á hann og segja mér ég vissi ekki hvernig Shardin virkar, ég man ekki eins og hvað ég var að segja. En Biggs geitar hérna inn, setur það á með góðan pitt, hann er búinn að aflæsa fættin alveg.
Og hann últar Young Pot og drepur hann ekki einu sinni. Cromwell pínu á molna hérna. Arneus á mjög slæmum stað. Underlordin náði alveg að skipta þessu fight upp. Þeir stóðu bara sikkur með við pittin og gátu ekkert spila saman. 3 hetjur falla í óreiðunökkunum. Vel spilað það Biggs þarna að geita inn og ná að skipta fightnum svona auðvitað. Hann að koma með alvöru play hérna á Underlord. Já, þetta var bara ógeðslega vel gert. Ég fatta þetta play. Cromwell líka lifir af sko en hann hefði vel að verið til að ná henni killi með Reaper-sættinum að það. Komið Shrine seg, Wisdom. Já, þessi 4 manna go hjá TSR alveg að standa svolítið í óhriðanökkunum. Já. Samt eru þeir að spila late game hypercarryinn. Radiant's bottom tower is under attack. Ok, komið Crimson sýndist mér. Ég held að muni alveg það. Þeir ætla að taka bot HR. Þeir ættu nú að gera það léttilega. Það enginn að fara að kontesta þetta. Radiant structures are fortified. Já, þeir gera lítið í þessu. Radiant's bottom tower. Maður sér það, þetta endur hnífja bleikur samt. Það minna en 1000 gull í networth á milli liðana. Og mikið af gullinu liggur í Medúsunni. Þannig að ef það er að kötta hana út á myndin einhvern veginn, þá eru fætarnir klárlega óhriðanökkunum í hag. Þeir eru að pósta hérna upp á tier 2-turninum bot. Þeir eru að smóka hérna í áttina þeim. Að reyna að beita eitthvað. Já, einmitt. Þeir sjá DK-in, eru smóka að finna gott jump, en það er drinking buddy frá töskunum og snjóbolti. Blísi ég með hann bara í ól. Ógeðslega vel spilið á töskunum. Þeir ættu bara að bakka núna. Out, sko. Vá, Blísi minn, hann... Af hverju er Axel ekki búinn að tippa Blísi? Hann lítur búinn að taka hendina á hann bara inn í herbyggi. Þeir eru náttúrulega að sitja hlið við hlið, sko. Vá, DK-n er lár. Örsa er aðeins að fljóna yfir sig. X-inu, sko. Nei. Það fellur, Necroinn. Hann er að, hvað er hann að sæða? Já, þetta er ekki alveg... Nei, þetta er molnun hjá óhriðunökkunum. Þeir áttu klárlega bara að hlaupa út þarna eftir að þeir missa sentorinn og það er búið að bjarga DK, þá er bara get out. Pressan er aðeins að fara með... Já, menn eru stressaðir. Þeir eru svolítið að missa þetta early game lead sem þeir voru með frá sér. Þeir komið upp í 6k lead eftir þennan fight. Medúsan 17.000 net worth á 24 mín. Það er ekkert til að hlæja, sko. Líka komið með Butterfly-in. Já. Fer í Pikeinn. Hann fer í Pike, já. Annað en hann á hann. Það er náttúrulega leiðilega vörsa áður en hann er meira þess að koma upp í EKB að það er mjög auðvelt að kæta. Það er allt of létt að kæta. Já. Sérstaklega þeir eru með þetta, Pollur er með Atos, Sleep, það er Underlord-dótið, það er mjög erfitt fyrir Örsuna að manúvera eitthvað í áttina þessari Medúsu, þótt hann sé með blink, hann er bara með Pike, getur bara hendur út og segja hann er bara hendur öllu jukkun á hann og hann finnur hann aldrei eftir. Hann er að fara í skat í núna dúsinni, hann vill bara byggja upp svolítið á skoðum stöttum. Ætlaður að... Ég vil sannlega fara að smóka hérna út bara eitthvað í báðum liðum, sko. Örsan er satt aðeins pallitni heiminum hérna topp. Þeir ætla að taka rósan. Þeir er hann að fara að sjóa á þessu veifi. Hann ætlar að gera það, þeir sjá það. Þeir sjá Örsuna sem topp. Spurning hvort þeir vilja gera eitthvað í því eða bara committa full á rósjaninn.
Sýnist orðina hvernig bara vilja gefa hennar rós. Ég held að Sigvart sem er bara ekkert segir geta gert í þessu sko. Nei, það er samt alltaf erfitt að gefa Aegis á svona hetju eins og Medusu sem er svona stór. Ok. Þeir virðast ætla bara að reyna að runni down mögulega. Þeir vilja sennilega secura þessa tier 2 turna sem eru á toppleiðinu og midleiðinu. Geti gert það með þessum Aegis. Síðan það er nú helviti gaman eða myndi púla þessu upp á hægrándi og þróa þess. Gerur þetta even Steven aftur. Svona fyrir fólki heima. Maður verður nú að sjá 1-2 giga þró. Axar reyna að lemja turnina meðan að Medusa með Aegisinn er að farma BKB á leiðin á Axar svo. Já, er Axar hann að fá BKB fljúandi til sín? Ja, þetta er smá. Já. Þá er þetta orðið helviti erfitt sko. Kúti þurft að ulta hérna TP-ar út. Smá brekka. Hann er að fara í BKB á Ursunni, það mun hjálpa. Já, þá gæti hann actually spilað fætana sko. Hann er eiginlega ekki búinn að geta þennan, hann er bara að kæta þér bara að eilífu. Sko, þeir ætla ábygglega bara að reyna að pústa hennar tárin, ég veit ekki hvað þeir eru að gera á móti þessu sko. Nei, þeir eru ekki með þetta Uber Damage Burst sem að liðin eru búin að vera með. Já, einmitt, þetta bara er ekki málið sko. Nei, þetta... Ok, Pugna getur haldið honum lifandi. Hann átti ekki einu sinni últ. Nei, hann bara... með BKB, þetta var ískallt góð hjá honum. Komið 7k. Hann setti bara allt sitt traust í Pugnuna sína. Þú ræddar með gamli. Þarna er hann mögulega. Hann þurfti að eyða últíðinu. Þeir fara inn á sentornum. Cromwell sjartar inn á eftir á BKB-ar. Hann þarfti ná að finna eitthvað kill með þessum sjartar en BKB rennur út. Hann er bara dauður. Hann næri enginn að kasta Reapernum út. Hann á buyback en... Já, þeir eru bara pínu að molna hérna á óhröðunökkunum. Þetta er Rax. Þetta er meira þess að hann er ennþá með Aegis en þeir geta pústað meira sko. Já. Bara taka top tower. Geta tekið top towerinn sko, allavega. Sérðu networthið á dúsunni maður. Hún er að jarða þetta sko. 22k og síðan er bara einhver Underlord í öðru sæti 13k. Stela XP-in er að þeir fá ekkert. Það er bara... Já. Þeir eru svolítið að missa hann að leik frá sér á hröðunökkunum. Já. Þeir eru ekki með svör við Medusunni. Sem er að fá Skadi líklega stilsí bara eftir smá. Já, hann er að fá Skadi bara núna sko. Hann er komið með gull fyrir hann. Og það er ennþá slatt eftir þessum Aegis sko. Hann er hálft mana. Það þarf ekki að stressa sig við neinu. Þetta eru, þeir taka þessa Rax og... Já, hann er komið með ulti aftur á Medusu. Þeir eiga alltaf að spella á óhröðunökkunum, ég er bara ekki viss að það er nóg sko. Hvað ætlar það að gera? Necron er komin inn. Necron er komin inn aftur BKB. Vilja töskinn, ná honum bara ekki. Dodgar hann, er eitthvað sætt einhvers stað. Ok, fer í eitthvað bóttbjúið tösk. Hann er lifandi. Young Pollur næri að últa hérna eitthvað. Hann bæjar bakka á töskinum. Ok, hvað það er? Hann er lágur á Medusun, hann er samt með Aegis sko. Strákarnir með ekki gleyma því. Þeir með ekki láta hann að beita sig inn. Það hefur verið svæfðir og drefnir. Já, ok, Pugnan aðeins til sarmarana. Hvað er mikið eftir þessum? King Chris er bara ekkert HP, ekkert mana. Það er alveg spartið eftir sko. Spurning hvort hann vil ekki bara fara... Hann vill deyja. Já, hann vill deyja. Hann er bara líka við, hann drepur supportana, hann drepur Jakiro fyrir vikið og Aegis sem poppar. Þeir ætla... Þetta er ekki næs, þeir eru bara að sjá að taka megakríp frá 31 mínútu. Þessi leikur var jafnt fyrir 5 mínútum sko. Þeir bara Medusan klárar bara itemið sín og bara strákar, standið bara baka mig.
King Chris að já, hann bara sína eitthvað ræður sko. Já, þetta er bara því miður held ég orðið óyfirstíganlegt fyrir áhrifunarkana. Þeir eru bara að keyra á sig tæningi sem hafa á Medúsinni. Þeir með eiga það, þeir tóku 2 leiki. En býttu þeir bakka. Bakka sko, þeir eru ásett á móti Mega Creeps og 31, það er ekki frábært. Þeir bakka núna út. Þetta loka mappinu alveg, stoppa allt farm sem þið fá. Hvað er þetta með dúsan að fara í næst? Hann er kritt, hann er eitilus bara, kaupi Kristalis. Þessi IT er líka bara þessar æfingar sko. Hann er að spila mjög vel á þessum IT. Sér það líka í Game 2. Young Sjórin. Young Haf, GG Haf. Atlantshafið. Dauðahafið. Já. Ok, bakka aðeins. Það er 2 mínútur í næsta Aegis. Spurning hvort þið vilja bara hingra eftir því til að vera alveg on the safe side. Farma. Einu sem stendur út á mappinu er Ursan. Eru samt eitthvað aðeins að grúpa upp. Spurning hvort þið komið með Aganims eða eitthvað svolítið svo Underlord. Þið viljið bara keyra og bíða eftir hann fylgir DK-num eða eitthvað þannig. Hann er komið með Axe, Lotus. Lotus hérna. Ekki Lotus Atoseg, Jules. Úrið enn og aftur að spyrja hvort þið sé stressaður. Já, ég væri alltaf helviti stressaður ef ég væri í herbúðum áhrifunarkana. Já. En þeir eru rólegir. Þeir eru slækir sko. Þeir eru búin að smóka hérna á TSR, smóka supportana og Medúsuna. Medúsan er farin í Assassination Mission hérna. Já, Medusa solo smokegang, let's go, hann getur örgulega drepið á alla, honest. Komið Daedalus. Já, flott. Hann fer næst bara í hvað, Shard Axe. Hann er 6-doltaður á 34 mínútum og Ursan er með eitthvað 3-ADM eða eitthvað. Já. Ursan er bara júlstaður aðalega. Já, hann er að cancela öllu dótinu, Ursan getur ekki komið. Vá, þetta Fixti bara með hann í vasanum sko. Þeir ættu nú bara að fara langt með að klára hérna leik og Ursan þarf að hlaupa tilbaka eftir að Underlordin stoppaði TP-ið hennar. Centaurinn bæbakkar. Já, flott Underlord. Hvað er Biggs pirrandi núna? Kuti er örgulega brjálaður úti, hann er júlstaður líka. Þetta er bara ljótt sko. Þetta er svo toxic og síðan deyr hann, hleypur hann hægrand og deyr. Er það að fara að gerast það? Hann er í samt í alveg að komast burt. Nei, hann dó bara. Ekki með buyback. Hvað troll var þetta hjá Biggs sko? Þetta er bara búið. Já. Herru, það er bara staðan. Já. TSR taka bara á gjörsamlega að valta Game 5. TSR eru Íslandsmeistarar. TSR fyrir að vera Íslandsmeistarar í Dota 2 Bumbudeildinni. Já. Það er nú ekki til að snýta sig yfir. Heyrðu, hann er með banana. Já, auðvitað. Og Biggs tvöfaldur, sko, Íslandsmeistari, hann alltaf vann með Kuta í fyrra, kallinn. Það er rétt. Þetta er alveg geðveik serja. Þótt að Game 5 fari eins og hann fór, þá voru óhriðunarkarnir alveg með þvílíka mætingu í þetta mót og stóðu feitt í TSR-mennum sem hefði ekki droppað leik áður en þeir töpuðu í Game 3 núna áðan. Maður má alltaf vera ánægð með það að komast í Game 5 er eftir fyrstu 2 og taka svo 2 í röð af þeim. Já, minna, þú veist, þessi séri hefði getað farið bara í báðar áttir og bara hnífi upp lið að mæta sér það. Já. Það er bara svoleiðis. Þetta var gorgeous. Já, leikur 5 var eiginlega bara fullkomlega spilaður hjá TSR, það var ekki hægt að segja annað. King Chris bara, ég veit ekki hvernig maður á að lýsa þessu. Já, hann bara
þekkti sín timing bara leið og hann var klár með sína item sem að honum fannst hann þurfa til að geta staðið í óvinnum, þá bara, jæja strákar, get behind me, við ætlum að taka allar axana þeirra. Sem var ekki einu svona mikið, hann kom með Manta og Dragonlance og hann bara mættur í fæta og... Já, síðan fekk hann einhver 2 item viðbútt, hann tóku Aegis og þá gáttu við svolítið byrjað að valda upp high groundið svolítið snemma. Þannig eru vinnirarnir láta vita. Snánaðir. Ég að koma heim bráðum. Ringi mömmu. Fyrirgefðu. Mamma, ég vann. Þeir eiga þetta fyllilega skilið, strákarnir, þetta var klárlega besta liðið í þessari deild, þeir droppuðu ekki leik í group stage, þeir droppuðu ekki leik í playoffs fyrir en bara áðan. Já. Og bara til lukku með þennan sigur, TSR. Við leifum að fagna eins. Axarinn klárlega grátandi. Svo ætlum við bara að taka hérna smá auglýsingar og síðan ætlum við að reyna að ná á strákuna hvort þið nenni ekki að ræða þess við okkur. Já. Býttu hann að skipta akrein? Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brookie getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Karma may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltproof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Jæja, verið velkomin aftur. Þá þessari kraftalegdeild formulega að ljúka hérna hjá okkur. Við erum búin með æsspennandi Grand Finals. TSR taka þetta 3-2, geggjuð rimma að lokum. Þá bara eitt eftir sem að veita verðlaun. Því miður var smá mix-up í postinum og verðlaunagripinir skilu sér vist ekki í stúdíóið, en við erum með hérna góða gjafir frá okkar kæru styrktaraðalum sem við ætlum að vita svona auk auðvitað þeirra peningaverðlauna sem í boði, 150.000 price pool hérna fyrir eftir þrjúfarsæðin. En fyrst ætla ég að fá liðið sem var í öðru sæti sem eru óreiðunakanir. Gjörðu svo vel. Jæja, drengir, þetta eru fyrstu úrslitin ykkar í kraftalegdeildinni. Hvernig svona, þú veist, hvernig stemningin eftir að vera búin að vera í, hvað átti 6 tíma að spila? Smá þreytt. Já, en ég meina að markmiðið var að taka allavega 1 leik, sko, þannig að við bara hörkum sáttum við hvernig þetta fór, sko. Sannlega svo liðið blæðir. Já, nákvæmlega. Fóru taplausir í gegnum alla keppnina nánast. Já, ég veit. Já, þið tóku þvílíkan snúning í þessari seríu. Það leit nú ekki vel út svona eftir fyrstu 2 leikina. Hvað, þú veist, hvað gerðu þið svona til að hérna, já, ná moralinum upp og taka beygju þarna í 3. leik? Góð spurning, ég veit það ekki. Meira á að vinna lanes, kannski? Ég veit að meina, mórallin hafi bara verið góður allan tímann, sko. Já, ég held að. Back to basics líka, bara picka komfort og það sem við leiðum vel á. Góðum sem fá lane sem okkur leist vel í og bara, já. Hvað var á pizzunni í matarinn? Ég fór bara í pepperoni, sko, bara basics, sko. Keep it simple, sko. Stick to the basics. Þetta fengum ekkert að drekka, við vorum mjög eitthvað þurrir þarna. Kannski að það sem við þurftum, sko. Já, þið eru nú búin að spila saman lengi sem lið, er það ekki? Hvað, þú veist, hversu langt fer þessi Dota vinátta og kannski, já, real life vinátta kannski langt að, ég veit að þið náttúrulega eru bræður þannig, en hvað, þú veist, hvar byrjaði svona þetta story? Ég meina, Dota-sagan byrjaði í, Mentó, býst ég við, sko. Bara í Warcraft 3 Days, sko. Þetta er alveg 15-20 ár. Já. Ég meina, þetta lið hefur spilað einhverju mynd síðan, sko. Þú kendi mér að Dota 1 eða ekki? Jú, vissulega. Leina Sand King eitthvað í Power Threads. Fyrsta etin sem pikkaði var Sand King. Vissulega, og hérna erum við konir, sko. Alltaf bannaðir. Löng vegferð, það ekki spilin lengur. Nei, mitt. Þið náttúrulega eru með Varma núna. Eru þið með einhver góð orð til Killini sem misti á úrslitunum í kvöld? Bara Rikin. Bara vona að fá einhvern svefn með nýja krakkan, sko. Það var unfortunate tímasending, sko. Já, til að útskýra kannski fyrir áhorfendum þá, já, var hann fyrir þeirri lukku að eignast barn bara í senast helgi, eða ekki? Já, ég tók út fyrir 6 vikum, sko, þannig að við erum búin að eignast 2 börn í deildinni. Já, ég veit, já. Það var einhald, sko. Já, heldur góð result svona með önnur störf til hliðar, já. Þetta er alltaf eitthvað level 1 í öllum þessum minigames þarna sem safna levelum, sko. Við náum ekkert að spila, sko. Skera sig á það alla level 15 og eitthvað. Eina æfingin okkar eru leikinnir í deildinni, sko. Einmitt. Kannski forveitin Valdi, hvernig að koma inn svona bara, nú ekki einu leikinnir sem þú spilaðir í mótinu bara undan úrslitin og úrslitin? Jú, ég var enda búinn að ákveða þá sögu við hennan hóp að ég ákveða bara að spila undan úrslitin og svo úrslitaleikin og ætla mér að vinna og líka bara svona til að grína þeim að ég ætla að taka vinners interview og svona eigna mig sigurinn. Hann er ekki alveg svo langt en allavega var þetta mjög gaman og ég sagði reynda við strákan að með leið nú reynda smá kjánarlega að vera mættur í úrslitaleikin eftir að hafa ekki verið að spila neina leiki í allt haust eða vetur, þannig að þetta var smá furðulegt en mjög skemmtilegt samt sem aður. Smá Thompson eða? Já. Bara mæta það. Íslenski Thompson. Kemur á bekknum, sterkur. Já, ég held allavega að það getur verið mjög ánægð með þessa niðurstöðu. Þetta var eins og var rætt áðan í kastinu, þá voru TSR sannlega ekki búin að tapa leik í mótinu fyrir 2 leikjum eða 3 leikjum síðan. Þannig að bara til hamingju með þetta annan áfanga. Þá bara ég fá alla til að veita þessi honorary heiðursverðlaun. Það eru Pringles Þér að velja. Já, ok, ég tek hann. Þú tekur þennan. Hot and spicy. Cromwell Hot and Spicy. Þú fær að velja líka. Já, ég skal taka hennar bara.
Þessi dag, þá var hann að tala um mig, sko. Og þið fóða að rífa með þennan. Kúti nægisamur, tekur litla stökin. Herru, þá ætla ég bara að þakka ykkur enn og aftur, óraunhakkar. Ég vonast til að sjá ykkur hress og gotta í kraftöldildinni eftir áramót. Og já, bara til hamingju með annarsettið. Takk fyrir. Og þá ætla ég að fá sigurvegara litlu kraftöldildinni 2 sem eru TSR Reserves. Gefum þeim smá klapp hérna. Blessaðir og velkomnir. Takk fyrir. Hvernig, þið eru 4 hér í kvöld. Til að byrja með, hérna, ég held að áhorfendur voru mjög forvitnir hvað var að gerast í varamannamálum. Svona þessi svissring sem var að gerast á milli leikja, getið þið eins farið yfir það? Já, sem sagt, King Chris var í aðgerð, hann var í hálskirtlatöku og læknir sagði sko og læknir sagði að blóðþrýstingurinn mætti ekki fara upp fyrir eitthvað X og hérna hann hefði algjörlega chilla, þannig við vorum búin að afskrifa hann sko og fengum kaffið til að koma inn og hann alltaf var maður hjá okkur. En svo var Chrissi fór gegn læknisræði og sagði bara vilja spila og þá voru búin að kalla kaffið sinn, hann var búin að gera klár, gera pláss í sketsjúlunni sko. Þannig að þá ákvaðum við bara að þeim myndi splitt þessu. Getur nú rætt hvort það hafi verið toxic eða ekki sko. En hérna, hann sendi okkur Ákveði jafnræði allavega. Já, og þú veist, hann sendi okkur það Chrissi sko, þú veist, þannig að hann fekk púlsmæli heim sko til að fylgjast með þessu og hann sendi okkur mynd sko, hann fór upp í 186 þannig að hann var tens á því og hérna, en hann var alltaf ekki ælandi blóði, þannig að við bara heldum þetta hafi bara verið flott sko. Já. En sáttir með varamannin sem að hoppa inn þannig á þessum stundu? Já, ég meina bara risa sjátt á þig, Kaffehaus, bara geggjað að fá hann til að koma á stiginn, bara hérna, risa sjátt á það Múlaþing, það geðveikt að hafa fengið hann inn og hann bara líka ógeðslega léttur gaur og auðvelt að vinna með honum og spila með honum og spjalla með hann bara fjallilega bara strax mjög vel í hópinn sko. Já, hann er mjög þakkláttur. Já, hann er svona frekar nýlegur í þessum hópikar eða hvað? Já, ég veit reynda ekkert alveg hvernig hann kom inn sko. Nei, við þekktum hann ekki fyrir mótið sko, en hérna Hrannar benti okkur bara á hann og okkur fannst bara fínt að taka hann inn. Þú veist, við vorum ekkert endilega í besta formi þegar við byrjuðum mótið, þannig að við bara svona, vorum kannski svona hálfur út, vildum bara hafa auka mann og bara geggja að hafa hann, þú veist, ótrúlega næs. Já, þetta er mjög fína leiki með ykkur. Hérna, eins og glöggir áhorfendur taka eftir, þá var þetta ykkar annað appearance í finals hérna hjá okkur. Og þið náttúrulega voru 4 allir að spila í finals í fyrra en Byggi náttúrulega ekki í öðru liði þá. Hvernig svona, þú veist, munurinn á bara hvernig eru þessi finals búin að vera fyrir ykkur með við hinn einhvern veginn, hvernig er upplifunin, þú veist, eru þið búið að reynslunni svona núna? Já, örugglega sko, ég meina fallan kannski fyrir mig persónulega, þú veist, maður var ekki jafn stressaður þegar maður kom inn í seríuna. Þú veist, það er aðalega bara svona familiarity, þú veist, að þekkja, þú veist, að geta að vera á lani og þú veist, það er bara drullu erfitt að vera á lani og vera vitandi að það er krát og það er hérna útsending og veist, allt þetta dæmi, þetta er svolítið mikið umstangi kringum þetta. Voru 60 manns að horfa hérna á semstaleikinn? Já, vá, ok, þú veist, þannig það er bara geðveikt sko og hérna, en þannig ég held að alveg fyrir mína parta, þú veist, það var minna stress, svona sem hafði áhrif á kannski leikinn mann sko. Já, maður vissi bara meira hvað maður var að fara út í sko, þú veist, koma hérna og þú veist, allt setupið og svona, þú veist, allt þetta umstang, maður var að kynnast í öllu, þannig að þú veist, það var bara minna pæli sko. Já. Þú veist, já, ég er bara sammálaðum, þú veist, það er bara að þekkja þetta, þú veist, í fyrra heldum við kannski að leikindi myndi vera miklu jafnari, þú veist, svona fyrirfram að því okkur búið að ganga vel, þannig að ég var svona frekar afslappaður allavega núna. Þú veist, það fór alveg vel mig þegar við töpuðum 4. leiknum, ég get alveg viðurkennt það. Það fann ég alveg pressun að stíga á mig, skilurðu. En, þú veist, já, maður var svona aðeins pressuleysist til að byrja með kannski. En svo er þetta bara alltaf gaman, skilurðu. Já, getum við aðeins farið yfir hennan 4. leika. Þetta var heljarinnar viðsnúningur. Þetta var mjög tvísýnt þarna bara með seríuna á tímabundi. Hvað svona, þú veist, þið náðu ykkur algjörlega aftur í form þarna bara alveg í lokin. Seinustu bara korterið í Game 5. Lukkuði bara svona eins og þetta byrjaði sko, þú veist,
hvað var eiginlega gangi í búðinu, þú veist, var einhver choice words svona, kom Hannes í andaformi og bless ykkur innblástur? Hannes var ekkert, hann sendi ykkur 2-3 skilabóð. Nei, ég held að þetta sé bara eins og nefndir á hann, þú veist, við byrjum vel af því kannski við þekktum aðstæðunar og þú veist, það gekk náttúrulega mjög vel í leik 1 og 2, svo vorum við kannski orðnir svolítið þægilegir og þú veist, þó svo við töpum við leik 3, þá vorum við held ég ennþá frekar þægilegir, heldum bara snúa við strax. En þú veist, sýnir bara að maður á kannski ekkert endilega að slaka á. Þú veist, ég held að ég hef alveg gert það persónulega. Og þú veist, það er bara frábært að þeim að nýta tækifæri þegar meðan við einhvern veginn slökum á. Það er örugglega erfitt fyrir þá einhvern veginn að fara að gíra sig aftur í gang. Og það er fínt að fara í leik 5 bara 0 til sig. Þú veist, þetta er bara 1 leikur eftir. Þú veist, það eigi ekki hann auka leik eins og leik 4. Þú veist, maður vissi alltaf, maður tapar, þá er 2-2, auka leik inni. Þú veist, það var næs. Að mínum mati. Mér fannst líka bara þeir gera helviti vel með drafti sko, þú veist að þeir byrja að fókusa, eins og þeir sögðu, byrja að fókusa á leinin og við höfum svona gegnum tíðina verið þannig lið, þú veist að við vinnum lein og við keyrum upp tempóið og við bara förum hratt 5 saman og við bara tökum turn eftir turn og við svolítið bara svona steamrollum andstæðingarna sko og við erum alltaf búin að spila allir saman, þú veist, alltaf ekki Biggs og ekki Kaffehaus, en við erum búin að spila saman í, þú veist, örugglega 20 ára og þetta er alveg hræðileg tala að segja sko. en þú veist, við erum bara drullu synkaðir og þú veist, okkur líður vel og svona, þú veist, bara að vera 5 saman og bara keyra og teamfæta vel þannig þú veist, þegar við byrjum að tapa lanes og við missa tempóið þá svolítið vorum við svolítið svona bara svolítið viltir sko og svolítið ráðlausir sko, eins og sást örugglega bara á spilumennskunni sko þannig að þú veist, það var bara fárlega gert að þeim að snúa svolítið draftinu við, ég ætla að þar hafið það svolítið svona lent í vandræðum sem að við náðum síðan svolítið svona núlstilla og identify í leik 5 hvað var það sem klikkaði í leik 3 og 4 þú veist það var draftið, það voru leinin þú veist lögum það og það er svolítið svona svoleið sem að þetta gerist sko. Já, þetta var vel gert að þarf að tekur alveg á að hafa svona rólan haus og ná að þú veist greina vandamáli og vinna í því actually þegar það ert í miðri seríu. Það er náttúrulega bara, ég var með tempo núna, það var alltaf bara 5 mínúna pásu, ég gaf ykkur þannig að auka 5 mínútur fyrir lokaleikin. Þannig að það er bara props til leikar að ná því og góð reynsla. Ég smá forritin byggi svona, þú veist, nú ertu búin að vera báðu megin í þessu innvíi sko, í þessum finals, hvað svona, þú veist, var þetta meira tense núna? Þið áttu nú rosalega comeback-leikan á seinasta seasoni í lokaleiknum. Nei, sko í seinasta leiknum það var rosalega comeback-leikur, það var alveg bara hvað svona, þú veist helstu munninir á Kraftlöld 1 finals og Kraftlöld 2 fyrir þig? Ég held svona að alltaf þessi finals núna kom mér aðeins meira á óvart hversu góðir þeir voru í þessu 2 leikjum sem við töpuðum og já, ég held allavega í þessum finals þá vorum farnir svolítið að flækja þetta í þessum 2 leikjum sem við töpum og í Game 5 fórum við meira svona back to the basics en í fyrra þá var þetta meira svona straight forward til okkur við vorum alltaf tókum þetta comeback á móti þessum Spectre Axe held ég leika móti ykkur erfitt að breyka hæggrátið okkar og svo já, gott að enda á þessari silfurskotti tvisvar báðum finals. Endalord, last game. Já. Geggjuð hetja. Já, geggjuð hetja, ég heyrði það hér. Mjög toxic undirlótandi í lokin sko. Þetta var alveg, maður fann til. Er eitthvað sem ykkur langar að spyrja það? Nei, ég var eiginlega búinn að svara þessu, ég var mest áhuga á bara hvernig mórallin var eftir þú veist setna lossið, skildu þeir eru búin að vinna í hvaða marga leiki röð, þetta droppuðu bara fyrsta leiknum í öllum mótinu í Game 3 á mótið. Þú veist, hvernig að þú veist, fara úr þessu stóra hægi og vera orðin ógeðslega þægilegur og segja bara smekk. Þú veist, en þið eru svona eiginlega búin að svara því bara hvernig þið fóruð að því og bara tek hattinn ofan að eitthvað fyrir að halda haus og ná að resetta svona. Takk fyrir. Það var ekkert, þú veist, það er ekkert auðvelt sko að resetta. Það er erfiðasti parturinn við þetta held ég er að einmitt halda hausi svona aðstæðum. Já, það er rosa erfitt að resetta sko og þú veist, það er meira en að segja það og bara ég get tala fyrir mína parta, þú veist, ég og þeir djóka mikið með það, ég tilta sko en þú veist, ég held bara það verður líka bara svona þannig að þú veist, þegar verður svona við byrjum að tapa, það myndast smá til spil, þú veist, það verður aðeins þyngri stemming, þú veist, að hætta menn að tala saman og svona planið einhvern veginn fer út um gluggann sko, þannig að það var mjög kærkomið að fá aðeins lengri pásu til að geta bara svona aðeins staðið upp, þú veist, kasta þessu frá okkur
og bara svona aðeins bara, þú veist, eins og Big segir, sko, þú veist, hann sagði til dæmis bara heyri strákar, þú veist, þetta er á flókið, sko, þú veist, bara burt með þessi hetju, höldum þessu áfram, þetta er alveg að virka, þú veist, við þurfum bara aðeins að gera það betur og þú veist, eins og bara með leinin skilur, þú veist, bara, þú veist, ég sagði til dæmis, ok, þú veist, það sem ég finna mér vantar bara hetju sem að getur farið með mér og drepið einhvern, skilur, þú veist, Zeus var ain't it, sko, þú veist, ekkert á kaffu, það er bara hetjan, skilur, þú veist, mér vantar bara eitthvað hetju sem að ég get farið með og þú veist, þetta er bara svona, og þá byrjuðu bara að rulla, skilur, og bara, ok, heyrðu, ytti klikkar á tösk, tökum töskin, skilur, ok, hvernig viljum við höfum stönn, tökum deka og það er bara einhvern veginn svona, þú veist, þá þegar við föttum svona og byrjar að sjá, þú veist, þá getur actually farið bara og drepið eitthvað og þá verður bara leikurinn miklu einfaldari og það var bara miklu þægilegra og maður fann það bara líka í leiknum að þú veist, maður vissi bara alltaf að Krissi var ekstra að farma og við gætum verið að drepa og þá var allir rólegir, sko, þá leið manni betur. Já, þetta var einmitt líka bara ógeðslega high pressure game 5, veist, ég held að þetta sé bara, þú veist, allavega besti leikur sem þið hafið spilað þessu móti sem ég hef allavega séð, mitt persónulega mat, þetta bara, þú veist, þið tóku bara spilið upp á þessu tæmingi sem að Krista fannst hann þurfa til að hann væri ódreipandi og síðan bara hópuðu ykkur bak við hann og síðan var bara allt fallið. Já. Það var ótrúlega fagmannlega gert. Já, þetta þið kannski trúi ekki, en þetta er ekki æft. Þú veist, þetta er bara, þú veist, eins og ég segi, við höfum bara spilað svo marga pubs saman, þú veist, þannig að eins og þetta E.T., þú veist, Medusa, þú veist, það henda bara spirit upp á og segja bara já, þú veist, komið í hann, þú veist, hvað ætla að gera, og hann bara lemur. Þannig að, þú veist, eins og Arnar sagði líka bara, þú veist, leið og við fengum Medusa-pikkið, við gátum banna anti-mates, þá voru við svona frekar rólegir, sko, þú veist, þá fann maður bara að þetta væri, allan að það er eitthvað verulega mikið að klikka í leiknum, sko. En svo líka, þú veist, þeir voru búin að taka 2 leiki þar sem þeir voru að spila mjög hátt tempó, þú veist, þeir voru að ganga, þeir voru að taka Tormi og við vorum svona að reyna að spila, við erum meira sem náðum ekki að stela Torminu að þau, þó þeir voru búin að spila, þú veist, hugsa það, þeir voru það snöggir, sko. Þannig að, þú veist, það klikkaði alveg fullt í leiknum, en og þeir spila þetta sjúklega vel, sko, en þú veist, mér fannst bara einhvern veginn við vera svona, þú veist, þótt eitthvað klikkaði, það var engin slæmi mórall. Nei, bara spilaði á væpi. Já, það var bara good vibe, sko. Ekki svolítið bæta við það. Nei, það var miklu meira svona comfort zone, þú veist, hetjur sem vorum að spila. Þú veist, við vorum ekkert að fara eitthvað út fyrir, þú veist, þægindarminni, svo við vorum ekkert, þú veist, í öllum mótinu, við höfum ekki pickað Void einu sinni, við höfum ekki pickað Beastmaster einu sinni, Zeus aldrei heldur, sko, þú veist, þetta var eitthvað meltdown að það virðist vera í draftinu, sko. Maður spyr sig hvað gerðist þar, sko, en þú veist, sem bara klikkar þetta, þú veist, í raun og veru er Medusa-pikkið sem að, þú veist, siglir þessu heim fannst mér, eða sko fannst okkur þeirra. Já, saman. Þú veist, það var einhvern veginn fullkomin hetja í þessar aðstæður. Þannig að, já. Fullkomin hetja bara fyrir líka gameplanið, þú veist. Þetta gerði okkur kleift að spila á þessu tempói sem við vildum, skiljur. Þannig að það var bara svona svolítið næs, sko. Já, og svolítið hetja seríuna svona, eða þú veist, hún var mjög dominant í öllum með leiki sem hún var spiluð einhvern veginn. Þannig að, en já, sjúklega vel spilatrákar. Ég Alli ætlar að fá að færa ykkur kassa af Red Bull sykurlausum sem svona ákveðin substitút verðlaun fyrir gripinn sem á. En já, bara til hamingju innilega TSR Reserves, fyrsta sæti, litla kraftdeildin 2. Hlökkum mjög mikið til að sjá okkur í stóra kraftdeildinni eftir áramót. Einhver lokaorð til áhorfenda og áhanganda. Þessi bara þakka, þú veist, ykkur fyrir allt þetta setup, sko, þetta er búið að vera geðvægt hjá okkur. Streaminn og það tekur ógeðslega mikið tíma og síðan, þú veist, einhver tæknimaður hérna hlaupað sko, reddandi, ég veit ekki hverju, sko, leikur við hann sé elda onni mann líka, sko. Þannig að, bara, eiginlega þakka ykkur, sko. Já, sammála því. Kekja, þá förum við að segja þetta gott hérna í kvöld í Arena. Ég ætla að þakka ykkur áhorfendum sérstaklega fyrir samfylgdina í kvöld og í haust. Og við sjáumst hress og kátt eftir áramót í stóru kraftdeildinni. Takk í kvöld. Adiós. Adiós.